I le ava malwhaalo al tele mātou te toe whatalo whatua ia maofo alo whatufo e sio tato atunu o ile malifua mai fo il nei tai au fo ma lo le folau manuia o le tautua ni al siufonga lau mua ia o toi amatalia fo ilan tautua i le nei tai au o le aso lulu aso sfululu a perila lua afe lua tolu ia o le a tato mua i le atua alo mai al tato sauninga lotu nei tai au tatala i fo ia tato fasalaunga ma tato tautua le tato alotu le sauninga lotu sa saunia matapina ina i le sunga alfaife autoi ina ia Reverend Malaki Moi Ava mai le e kalesia fa potpotonga Kerisiano Amerika Samoa i Wainuiomata usi mai fa fonga. Dato ko ya tu ile tua. Dato peste torselau. Ole faitauina o te spaia. Asina mai foi. Is faitau o le nei tā au le
luka I lona mta upe sfuma lima. Au te paita wina mai le sfuma lima. Whaangata mai fa upe ua sfuma pa. Pa fomea e fiong pa ia ar tātou tua. Waluia wanofo ele tasi tangata o le anu. Wea au ina fo ia. Iona whanua e whawhanga i pua. Ma tupu lona manao ia tini mea. E aina e pua. Ina ia maa o nai o ia. E lei lava se tasi wa vane sina mea ai a te ia. Nā tamai ai leo ia. Papeani. E le tō te le ea. O au auna alu tuma. O whao lai la tō wa reto. Ua tō e a o au. O te mate lai. La o tu lai malu I lo tama, o te paiati a te ia lo tamai, o wangsala I leo I le langi a toa maulu. O le toe au ngā o na tā ua o lo watari, e ave au, e pei o satasi o on. Nam tu lai leo ia, o alu lo tama, I lo mamau atu foi o ia e lo tama. Moke vale leo o lona rofa. Mo e atu o ia, fosi mai a te ia, ma songi atu ia. Ua fai mai le atali I a te ia, o lauta mai, o le au ngā, o wangsala I le o I le langi, a toa maulu. O le toi au ngā, o na tā ua u loa atali. Ua fai atu te maa, ia na uauna, au mai ia, loa le ofu tātu vai. E au pito le lei ma wha ofu ia te ia. Ma ia tu se mama I lona lima, ma wha se I ona vai. Au mai a foi le tamai poli peti. Ua tas, ua fasi tātou te aia, ma ori ori. Ua olo wata li le nei, no, to e ola mai. Lei lofo, na ua mau. Ona lato ori ori ai lea. Amani mai le tua I tuspa ia, nga fionga vi ona, pa fonga mtatu pa longlongo iai. Ole, fai upo e lua tolu, ma le lua wha, ma wai fo se, nga fau fonga wha le nganga, ole nei kai au, wha pelon fai tawina. Au mai a fo I le tamai poi peti, ma fasi. Tātou te, ai ma ori ori a wā. Ro wata li le nei nau, ua toi ola mai. Na lei lo foi o ia, a ua mau. Na lato ori ori e lea. O leo tu, o lo whape mai. Ainga o fianga. O teimi o fianga, party time. Tala masani le wi wha mo oa, lau vilu, lau wha fonga, ma lau wha longo. E tai e fau pea le whaari mai o le atua. Ia la ai, ona le fiu, lau wha fonga, ma le tā wha longo, I lona whetalai mai. Le whata oto, na whamatali I su le winga, o le alofa o le atua, I le tangata. O le atua fo I lana whanau. O le alofa whatama, o le alofa whamatua. Manatu ina ua toe sauni le wi e fou lona sae toe fo I lai. La au fiasa ma mao ai sona langona. E fai e lon tama, te tau sa minga tele mo ia. Ai sea. Le anga foi. E le anga lana mena fai. Ai mai se ai. Mo tu sia. Le ngafai le ainga. A wa uma o na toa. Lana vaenga. O le oa e pe ona. Tui na nau I ai o ia. Tau fi foi sa manatu. Le wi ale nei. Po o. Le fale ta avale o. Ronda ma. O se fale foi. Te waiana mea fai ngā ruenga. Wa siri lea. Na I lo le fale o poa.
se poto ia reto foi masina me tumu titi wa sili lea na I lo le tingi me ai e kua. Ne ia manat foi tau lava o se tūlanga wha au au. E koe maua atu ai se fisa te inga. Ua lava matutoe lea na I lo le polonga. Te tai. Ua le wha pēnā le ata ua ta otu mai. O ala ai o le tangata e le oala I o le tua. Mana tune tunga foi o le tangata I le o sina ngalo lea o le. Pai mai lai loa atu e le tamalo na talii o na muti vale lea o lo nalo. Mo e atu I fafu. O fosi mai lo na talii o soni. Vala au foi ana u ona. Fa ofu o ia I ofu tata vai mate mufu. Fa mauru iai le mama I lona limba. Mo fa se e ona vai. Fa si mai sta mai pote. A tauti ai ma ori ori. Lo uata li ina oti. O toe ola mai. Na lei loa. Ua toe maua. O le alofa fa te maa. E nofo I lo loto. Ai la ngona I toto. O le lofa e muti vale. O le lofa e whamangau. O le taui ai le leanga I le leanga. A o le leanga I le lei. O le whauri uri tō ai se ita. A o fola atu ao. E talia ma le anganga fifia. Le ase fe au momori mai. Na se wha manatu o le tala le lei. I le nei tala whaafata oto le li. O le whaata oto e winga. I ai le alofa o le atua I le tangata ana sala. Nau pēr o ia. Le e tātou I loa le ala. Le ala e tasi fo I atuai I atia. Salamo. Wa peo na salamo le wii. Ma toe fo I le a inga. Mai le utu o le neita e au. Ainga o whawhiwhianga. Ainga whiawhia o pausaminga whiawhia. Le asonga fua. Ainga wha manatu wha iuteia. Malanga atuai. Mai le tu, ma le tu. Tangata iuteia e wha manatu. Le alofa. Ala ese mai o le tua molo na nuku. Le so nafi o le whainga ai fia. Sa unia e pele sara. Le tupo nu wha pau. E fia ai mo na tangata. Se whainga ai. E tua leanga. Ona o le tofo I le tu. E se foi le nganga o le whainga ai o le nita. O le whainga ai. Po se tau sa minga o le leinga. O le ainga fia. Ina ua fesota I le lau ma le lave lau ona o le alofa whamakalo le. O le ainga fia ina ua mao popo le mawhitanga sa mane pelepe. Le so o tanga fo I sa mo sia. O toi whapsia. A whai o vale fo ngā waa. Ona oni fe ese inga. Ia tātou mawhitanga I so se tuai. Mana I fo. Te a tā pena. Tā pena oe le nāe se ainga o se whale linga. Tā pena whapewhea. Se la mō. Whamau lai. Whapeo na ori le tama ina ua fōi mai, ma fōi atu, lo nā tali I o salamo. Whapeo na fōi ona ori le langi. Il tangata. Ai fōi atu I le atua. Te u tātou kitaro. Ia eo manuia. I lo lofa malo wang le lei. Mātou wara whai mai ai. I le nganga o le whiwhi. Ma le nganga o le whaktai. Ona o lo lofa whasoa I lo mātou.
a matu ta o tu lava i le pongi sa o le aia se pa mo ai fa stai i lo lofa fa wau e fango mai ai matou pa no dia ele fainga ta o pongi sa mai le silinga foi na a se ai nisi o lau fa nau i le lalolang a le nganga langa o le fa stai o te mia silina lata ai pa stai to mai le ampoa o ma toi fai tapo inga i foi malo i nei tai au fai ai ona matu atu fatasi le nganga ta mori atu le fa stai ma le fa malo i lo wa lofa la vale le ma fa pa stai au fa mianga mo i matou tino e ale le malosi ma fau e ala foi putu mala mai e fa pe foi le malosi fa le nganga wau me alofa wai mai e ma fai e pea o na matu savalia le ala fa malosi e pea lo matu wola pat le titi le nganga fa stai le ala leo wai tape na ina fai ai o na matu so tai i le tu le la fa dai se o manga mo ne tama o ainga ka pinai na le mo lo matu wola astai mo matu fasin manga na yo matu lu le ele du on swafa na no ina e lo ai i matu o matu lava o te ngata sam o le nganga lava le fa dai o fiong ia le fiu o matu te linga e falo wa o upore ola o suli o matu vai o vai puna foi puna pea i o matu o vai nganga po ia o matu so si vina mai ina ia au lava ne o matu se ma matu vai i le nganga o le tiapo sili la matu fa stai na ta ulanga na isa unia yala ya i superiso le li male faola pa mangalo samoa pa mangalo tengate wale ya si e sao pea se a mio se ngana se tautua matu falalo lalo le li anga le mai wa fo yo matu tiute e tofia i matu o fatata e lunga na fai pa vai teimi o na taupu pa mangalo le tangata i toto le sala pa manuia mai le neia e nganga lava lea o matu tapo inga tae au matu te watu ai e fa teia le aso utia maripo wa mai se o talo sia o le aso mo na fe au mo na ngā e pui so i fu mo le ola na i matu ngata pai ngā ruenga e fo ai atu le malosi ya i la tu wa o la tu lava o lo tua ia inga ai mai se o la o talisia matu talo i familia i famuli na i matu mai se fo i va venga i te faia i lo la tu so i tua matu wa fia i mai u mau pa manuia le nei ala leo patalalau wala tuai tomatu o nanga le tala le lei ya mai se tau longo ina tomatu kalo tama ya wai lavo mafti oi o alanga i le fiaola fia ai fia inu apatu au faola i le leia matu kalo lea ai alat ia i su le li mal faola ole me kalo amen
Ia mori le anga whawhitai e vea i fo ia o mwhai masui ia o le tato au whafunga le ngatai lea ia o le sui wheo le tato au whasalau nei ma le tato au fisa whasalau ti funga lau mua mo le atoi fo i le anga whawhitai ia i lau sunga whewhea toa ina Reverend Malaki Moai Ava ia mo le tapina ina fo i o le tato sauni ngā lotu nei tai au ia fo i pele atua ia le maalosi ia whapea fo ia whafua loa lo soifua ia wafo i le whianga i fo i ma le tawa suino le pai o le ola, ia ai mai se le atua malona fina ngalo. Ia lea ua 20 minute te eli tu lai fitu, o tato atu i vi inga o le atua ua tapina ina ele e whakasau luloloa, masi usenga a matalia fo i tato tautua nei aso.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the banveao. Sufong lo mua. Atau le tayao. Io e ata mai la i lunga ia e toi whamalo atu tato o whafonga ia fifi foi whailo atu. Le ua manga lue atu malituanga ne a Mari Whaivalu ia wafoi tatu ai non malu atu non ne aso a whatalo whatu Mari. Malo le usu. Malo le sei foi atu ele. To fini ana le foi tai au malo foi la lo sumai fifi au manga lue. Nga tale tau tawina o le tātou tinuan. Moni leia e amale ni tai au whatimutimu. Whatimutimu, sina malulu. Ia o tātou ia le tau malulu te mini. Moni. Wa matana. Ia. Peo whatutunga tātangata. Ia e whinga tā e tau ano mai nganu. Moni leia e lo o mana ian moe ale tamaitia onga. Ia. Wala i la toi tuanga. Malo, mane le tau amale tau. Io e manuia la whaftai a mane e fo i le usumai o e lau fia mai foi. Ai mana ia le foi wa mafuta mai foi tatu atu no te matalia foi tatu por kalame ia ai mana ia le tatu foi ai foi tatu fatalo fa wal tatu atu no ni tai au ia le tu fatalo fa tu le ni tai au ma tu folo fa tu le ia mali malu su tatu tu lo foi ona mafuta mai lunga tatu tu tua ia ma tatu o nanga ni su fongo lo mo Wellington le Samo Capital Radio tasi ono tesi ma tasi fa mo ia ile la mo Wellington nei ve leva no le tai fatalo fa tu ile o fenga lo pa ia le tua so ngai fa fenga mo la tu fa le tu lo fa le malu le fa te fai taulanga ma le fa te fai taulanga vitai tunga wale tau suina le vai leola wala so fo fa le nga o tatu tangata fa talo fa tu sunga toi ina mo la tu fa tu so ngai se mo la tu fa tu pa tele ya ai me se lava la fenga luang pa ya le tu ma lord ta po ma lo fo no talo ya wa sho tatu tu fa talo fa tu ta po inga ne tatu tu a sina ta mam tina ma tu ia o lo po ina fala ma ula le mulila ia wanta po inga ia o favorite tatu tunu ifi au manga luenga i le aso ia ele sili ale ta ilo le ta puai a talo fatu foi i le nei tau ia lo fa nau tu polanga talvo de malo si o le tatu tunu ia lo fai foi silato malo longa nei tau ia fa talo fatu ia tu to manatu ia lo tatu to fai tu se le lofa malanga leo le tua ele fa kalu ina foi la to lo o mafuta mai tono mo tanga ngase me se foi moto lo tau se tatu tangata ma tu fa talo fatu me se la to lo mafuta mai to ese ia mfale pui ia fai no mafuta mai fa talo fatu si fongo lo mua i Wellington e nei tau me se foi la to i lungo apio folinga lungo tatu YouTube channel lungo tatu app me se foi lungo tatu ala leo e le vanga no foi la to le ua alo sumai foi fi au manga luenga le yaso me se la to le wala sumai fa no noanga foi maloi mata malingi i ono le wala ia le tua
ia ole nganga lava yo por kala mi fa mai sele nganga ole tu ya tu ya por kala men ne ole ato tau ma nga lu tu lu tu fo mali tu fini ana ia ni talo fa la Ioe, ia malo lava mari ia te lo fo ia lewa te fo ila to le walo singa ringa malo lava mana ia te le fa filo ai fo sta to no ia la to fo ile wa mana va mai le la fa se malo longa ne aso ioe malo nga lu el pon po ia mar tu la to ia wa finga lu el pon po Moni. la mo mai la me la to fo i wa ma tu le la va mo mi se malo lo ia tu fo mai fo ila ia se la fa wi pu por si yo pio vai ngana chauna ma te tu me se fa na foi lai foi galuga mamma daddy po ya le wo shuma chao ya cho mai cho fa o fe go ya fa cho foi lungo Ioe, o le no le tamatine a onga e tango i si full tato wipu a fulu wipu full ma ulo ia se tulo ia ai awale o maul malo longa le ole pe o soanga umile o kwata ele I masani ai I kwata taitasi mari ai le tau ai le tuanga umi o Christmas. e wa vai si so o mai aso malolo e se tele wala exactly wa nga I mai Moni le. wal fa mana tu no la tu fu na tau le tau Moni. me ala le tu ma ho fa o ta fu le wo shuma ta mam tina wo mai anga lu ngol po ya e fa lo tu pa o tu pa o fai pa o mai fu le ai sia ya on no le tanga tele sa no fu fa le o mo moi ya sa te tau na ma ho fa tanga tele tu e su me ngalu Mana I o tamaiti nei mari look forward up if you fear tele o le holidays tato Samoa. Ma toa le look forward asisi holiday wala ina mai fe au. Mai to ina tu ola la onga vai va sasa vai momanga I vele vai le. Ia ai ke te lim fento mo se sia wa sasa ia. e sasa na tu o na le na e ola I lo la I Samoa ma tu ai ta wa ta wana Moni ta fa te ngana ta wana ye mo ta tu fa na ia tu plan telvo ia tato fe au fai. si me au na le ia se va talo fa tu ta tu Moni le ala vai foi to e tali mai ia tato foi le talo tau ia manisio vai nga tau ai tau na long pui ali e tato no. Samoana la mai si silifua
le au o le malo loto mau Samoana la mai si fua fatu e tanga mai ule matumua sila ile au fautua ole au ole malo loto mau Samoana la mai Ia, te whaatala whantua nei, tai au le whapoponga neo tātou tala i tau, ma tala i tai, mo le rea solulu e peona riputia mai e lo ofiso al vaa i tau. Mo Wellington e le soe au fiaim por rua, ma le Hat Valley o lo o valo i ai. O le a wha malu malu nei aso au o le telo teimi, te ulu fo ina iwanga, i le au uli nei, e o antu le poa na nei. Se fulma le iwa tika rile fua o le ea vevela, se fulma le wha le fua o le ea malulu, mo le nei aso. I le aso a tae au le stofi leo lo riputia mai o le atu ulu wanga, mai le tae au se i o antu i la fiafi, lo nuinga o le ati munga le aso a tae au, ia i le fua o le ea vevela, se fulma le iwa, se fulma le wha le fua o le ea malulu, mo le aso a tae au le stofi lea. I se o tātou tofi sa mo le nei aso lo valo i mai ai o le a sulu mātou o fia le la, ia luinga ma nei le tau i se o tātou tinu i le nei aso, lua se fulma leono tika rile fua o le ea ma whanawhana. I le tala o le tai, i le nei aso mo Wellington mo i la tau o le anga i atu mo whainga whaiva o nei aso, ia manatua lava le saunga le mu i lunga o ngā sami ma lunga o vai le nei aso. Mo Wellington o lo pe tai le teimi nei, toe sua i le toe se fulu minute i le se fulu i le tae au nei. Lo nuinga o lo pe le tai i Wellington i le teimi nei, toe sua i le toe se fulu minute i le se fulu tae au nei, toe pela i le toe tolu minute i le whai le afiafi nei. Fato ato e sua i le sefulu tasi minute e te ai le sefulu il poana nei. Mo porirua mamana o loo pele tai le teimi nei, lo nuinga o loo pele tai le teimi nei, na pe i le to e sefulu tolu minute i le fitu tau nei, o le ato e sua i le fasu fa minute te litu lai tasi le auru nei, e ato e pe i le afol fitu i le poana nei. O le tala na o le tau, mo le tala o le tai, mo le tatu tinu le nei aso lulu faaftai. Ia, ua tato mai le tala o tato tupe, ia pot swing o tupe nei aso, ia mo i la tofo i olo o aita malele atu nei New Zealand, ia wana i tato a inga i Samoa. Tasi le tala New Zealand, maua le tupe fiti e tala tolu sfurulua sene. Tala New Zealand, maua le iwa sfurulua sene Australia, o le tupe Amerika e ono tasi sene, ia mal tato tupe Samoa, tasi le tala New Zealand, maua le tupe Samoa e tala 5 sene, manuela fongo tau tupe nei aso, ia fa manuela atua. Moi la tau fa manatuina o la tau aswhanau nei aso, awane ngalo le tato emaili na, pe awina mai sau fa manuianga o le aso whanau @samoacapitalradio.co.nz. Ia, a o le tuswhai tau mo o tau nei aso, e maua mai le tusi o salamo, lona mta upo e 2.5, a lona whai upo e 10 Ia e liuliu alo mai a te au, ma alofa mai a te au, awa o au o te toatasi ma puapua ngā ina. Salamo e 2.5, lona whai upo e 10 ia e liuliu alo mai a te au, ma alofa mai a te au, awa o au o te toatasi ma puapua ngā ina. Ia whamanuia te le lavele atua i le whamanatuino tau aswhanau nei aso, ia whaupopo pele atua nisi tau sanga se tele mo o tau soifua o le pese nei mo o tau.
Toi se fuma lo minuto to ne tale li tu live valu to to ne su fonga lo mo Wellington e mal pol climb a to taiao i le nei taiao fia la vola foi ma futi mai ngol tatu apio folinga longol tatu YouTube channel longol tatu app e po longol tatu ala leo tasi ono tesi matasi fa mo ma to te to follow fatu fa talo fatu nei taiao Io e malo lava soifua. Ia Maria o te loa o le po malunu tatou i nei a. Ia o te loa foi wa mata foi ona pisi si vaenga foi le au ngā sese. A wale ngā sese ina ia o le malu taia o te mamtina. o le te mita ua le le taiao man tu fe me fo mai o te mita ua le taiao o le malu taiao ia ai me se fo i tu langa o me o tau mafa a e sili ar taiao a war taiao a le le ia la mata no taiao ia e se ki fo la so ato e le se me fori a misi la malu taiao at mambo tina ia por fa na fu ia ina e te lo ga tolo le so wa mata ona fai mai Ale nga ta foi lea, e a mata foi e vai foi le tino. Ia, moni. E le lavan malo sia wale, le fatino ino nga luenga. Ia ai ta ue le tiu ato ina malo matua i asoa, Ia. e fai mai. Ino le ti o ai. Awa e tele o tangata foi e nei. E tele na pisi e nga luenga. Ia. Pisi mo lingo whanau ia onga, te Moni. mia ea. E o atu nga luenga, wale se taimi foi lea Ai e se tau ti. mawhai le malu tai au. Ai ia whanau ngatu piti ngā le ulu. ia Tele vai nga foi e tau au na whaatau ai le malu o tai au. ta ua yo le malu taiao ne tala no mai no Moni. e tala no mai fu ila lo i lo mana fatu lo ia ma fa ilo atu atu le sa sa tau na fai sa malu taiao o le malu taiao ia tu sa pa no ti ia po se fasi falao on the toast Voka. mo la to ia fe ngai manga lu ka fu ia va ve fu ni au ta mam tina matu ta ua fai fa le o se la tu malu taiao o la se malu taiao lo fe me la voka Avoka. Ia, ia na me fu fu ma ta se la Wale avoka. la voka le Pe te vele wa au le leia ia ro wange tiu te tona fio I. tau si avoka. ia Ai o vanga foi le mari o nei le o ma fai ona fai le vai salo. ia Wale mo te le la to wo ia o tonga ta le niu. Ia ai e ia i la to ia e tau si pe ana yo tato matua matua. E fai le niu foi le ai fai le masini foi le vili ia blender. ia mon E fai le vai salo na ia tato matua matua. Ia mai ngana nai tu o le leia wai tu fia tau sami fo ile staimi. Ia o tato e ai le o malusi o e ai le tau sami te falawa. ia Ai tu o leia le vai salo mama papa wai tangwa tale niu. e tau ta niu a we foi fango niu foi ko kana water le we timidi Sa o le o tamana atu fai le vai sa pe ia le le tau mafale le niu mo ia mai sa Moni. ai ma nei le ni ta ta o ia vai fala au na yo ta tu a e vai fa le me se ta o le manu ta e la to le e la to vai fa tu la ina le aso mo le Ia. me so ta o o le fiafi ia ma ta tu foi ta to yo lo va ia tu la kana o fa tu ka ma sa ni ta tu o na sa ka le mu ne e no fo avele fo la o la o li ia ai mis ino tai se sa vai o le. O nei vai ngata wa wana. na ta ma sik tu Tau on mana tua ia. Malo fo i la to lo fe Io ni e, wenga o malo tau si fa matua. taia. I le fai ngō fia mari ia o wha manuianga fo i le maua e na ia fo i tangata. ma ne lu o la tala le mele o fa mo yanga fa mo yanga wai o wona i ma sa lo tanga tai e le se tau i o ngalu ka le tau si matua te lo tatu tanga te sa mo o tanga tai tau si matua e le ia se sa mo o ma tu te mini ia lawa e te talo tu sa pe te la tu si pu vai fa mo ia le tu Moni ni va le. tu fa fa la la va se mete Ia e ngā. ia fa mo yanga matua me se ata tu asili sin Ia ngai. o tatu tanga Ia ngā tu planta la le fa fonga mai a. Wa leo maua, leo ta maua le le ana i ta Maua le wo le ia. tai. E le masa ni ona mafuta mi la Ia. sarai. Ia le lai leo te le la awa lom toma to ina. Tu sa pole apa vai e te alo e ave le to ina. ia Fa mai ato ina ia fa manuia le atua. E ile si e li mātou mari aso ia. ia It's o si o te la le leisa, ile leisa na onga, na nofo ala e tau si to ina. ia Ia, o lana, pawana o lana ngadwenga e whai, o le lau o me ai o to ina. Awa so umala e whai atala to ina, ia wha manuia ale atua ia oe, ia maua sau tene pālangi. Pe e wha aula fo i le whai ngol tala ia e whai maulalo e atame ia te neti fo ia so ia me ole. E taimi nei lawa nofo te mana o Australia manan ten pālangi. E te ula ia whai atu. E le se ale tala to ina nin whati a o ea. Ai, o nei mea laitina e atala le alipe a whatu to ina. Ia maua sau tene pālangi.
Ia. We vai la ye fa muri kale a. Ia e bala so te paradi ia. Aten panan. Fai e wete ba salu fa bulianga va malo ia la tau leo fe kai malianga lu ia fa malo ia te utou ia wa fo tau singo ne tatu tamam tina ma tu ile nei vai tau e malo lu tu 5 minutos ile tu levan ia tatu telefone tatu tara mai Samoa ile tatu no li tu levan town ni Moni le. ana wa fa wa le weekend na tu wa tani ia tu ai tu no Facebook soli e fe o lolo tau fa ngo meu Easter eggs fo ia afana witi. Ia. Tau whahonga mai fu e tagata matua la tau ie. Me ona tō tālonga wile le whio le mea wile O su engao. E su engao le mea le e wha mua fu ie. E lafi la a. Choli. Mea tuot whio lolo fu. Tau mo whaiga wile le whanau. E re si tagata matua i choli. Wale e hango a tamaititire. Tau fo le. E re tu tamaitire ta alo ia. E sa awe, a tele fo i tatou vaenga ia whai la lot pulenga anu o tatou puiponua. Te ilo fo i le whaina whai isi pulenga anu a ai. O le whai le inga nafua mo fo ia e watu tangata. O le mana ia vaenga lea marimo nei tamaiti fo ia lea ele o ngā whatia ele tamama tina ia na whaatau le fua moa po le Easter egg. Ia. Lena maua le manoa e tapena i pulenga anu ia le fo Easter egg hunter. Mane. Awa wa lima ta la nga ilunga ta wa fua moa ma Easter bunny e le ta ngofi. Mahalo. Ia ai au la tato atu, Mari es tato tala pasorpito foi. Ia me foi na tutupu nei aso. Ia tapena ina i le sunga atu foi. Tala whātu le tunu si mai el whaafonga le whawai fwoi le i tātou tala mena tupu laulangi ne yaso i le aso sifurulua o aperila e tausanga umawai. O le sol tausanga e tasi ono o ono na whailoa i le malo peletania le fua leo le Union Flag o whai nei matanga vai le malo peletania. Na whaonga ina e whaonga e waa o Engelani maskoti lani. Tiri fwoi waa o atunu ua tatau wali fua le malo le atunu e analwa. Sa whaonga ina lai le so e waa Whiwa i le malo Engelani ma le malo Scotilani, le Union Flag, ia mata wha o ngai loa, le lawa ia le temine, le fu ole na wha o ngai ina peletani e tele. O le solta usanga e tasi valu, fitu, ia na pu e vai lua ai e le nuu lea o peletania le ai o Transvaal, i to tonu Afrika i saute, ia wa whai ma lato, ia pu a vea fai malato pulenga pule peletania o le sol tausanga e tasiiva whalima na filifili ai Harry Truman e fai ma Palestine lo na tolu o le malo Amerika ina ua tu malo le na o le Palestine ia o Franklin Roosevelt i le aso fo ili nei tausanga e tasiiva fas fulma le lima. O le solta usanga e lua whemaleiva na lafo ina i le tupe le nuule o Zimbabwe wale aiso na valley, wale aiso na tāua, wale aiso na onga. Oka ni whapatunga tupe a wale aia ma se valley o iai, wale aiso na tāua, wale aiso na tāua. Na lafo ina le solta usanga lua whemaleiva. I ni usila nei o le so i le tausanga e tasiiva o lua na ise whaalawelawe na tupu i Afrika i saute. Na malili weni fita se fulu ono ni usila sa ngā lulu ai. I le so, i tausanga umalawa, ia e whaamanatu ai, le aso le tau e Uris Night. Pei e whaamanatu ai e tangata umalawa laulangi manatua i lato, na tūlau ele mua i se pānetai ese mai le laulangi. Na amata whaamamaluina i le lua afe maletasi. Ia o tātou tala nā toi maua le whapoponga tai masani whaafitai lava. Fa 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 le ya o
Talofa lava, alo mai e se isi whaopoponga le neo tātou talafou mai Samoa, o se mai al whaafonga. Ua toe se fulma le lua nei tu māloi o loo tutoe, ele io o iele se lau limas fulwafe tā la, o le whaaso le se lenio le tasi le miliona tā la maupolo kete i tu māloi limas fulma le tasi. O le whao i tu māloi na seidi le se fulma limpa sene leo le se lau limas fulwafe tā la. LFA ano a maa numero lua, fale la taima samtau, o vai monga numero mua, masafata numero mua. O le whai tu maa lo lea na wha iloa le fionga le minista o tina matamai tai, a tina nuu maanga fiso tai, le fionga leota la ki la mostele. O i lantou ia wa whaamali eina le ilo ilongo reporti o suitusi le whaonga ina o le lantou lua se la wafe tā la. Le na fausi ai o lantou ofisa i tu maa lo maisi. Ma ua pāsia aloa ia i al komiti whaafoe, wāanga wa aloa i le whaasainina leo le malienga tautupe, o le miliona tāla ma whaamatu ulo ia i le vaenga leo le se lau limas fuluafe tāla, e whaongaina e ofisa o fono whaavaya i Tumalo. O le wha leo i Tumalo, e atoa i ele tolu se fulmaleiva o i Tumalo, wa whaasopolia i le se fulmale 5% lea, po le se lau limas fuluafe tāla. Whātasi ai, ma le iwa hoi Tumalo whonu whaavae, ua maea o na ilo ina ele matanga ruenga, ma ua lautongia e whaamatu atu iei ngā tupe, o le whase lau luas fulima awhe tā la, mo ati na e Tumalo pe a maea whaatalitanonga, a le komiti a iei Tumalo, ma le komiti o ngā ruenga le poloketi. O i Tumalo iwa e au fiei palauli numero mua, ano a maa numero lua, sa lenga mua, va o fonti, vai maunga numero tolu, a le pata i tupa i lalo, nganga i fo maunga numero lua, o ano a maa numero mua, fale la tai masama tau. E tolu se fulmale 5 fono whaavae, ai Tumalo o mai o na pāsia el komiti whaafoe, ia ta iala o ati nae me whaamatuui na iei vae ngā tupe mua, o le whase lau luas fulima fe tā la, mo le whaatino ina o ati na e mopolo keti a iei Tumalo. Whaai loa le tamaitai minista o tupe, e 5 aso whainga luenga e whaanga i oi e alato siaki umanei wapāsia, whaato a mawhai o no lato tauli maina siaki, e whaatino i alato polo keti o mai e whaataatia. O i Tumalo e se fulmale lue le i o i ele whaasoa o le se lenio le tasi le miliona tā lao le polo keti, e whai Tumalo i savai, ma le valu i Tumalo i upolo nei. O le lua ile nei o tausanga talo na avea masui o le moana Pasifika, le alo le atunuu o lo lani visinia, taudu se fulu tausanga o le soifua mai le afio anga o afenga malufilufi masafa toa, na ia wha ailoa lo na nganga fia tele, wa maua le ava noe malanga mai ai ile awa le moana Samoa, ma ta alo ai iluma olo na lava atunuu. Na whai ula na whaatala noanga ilo na whaamano si au i tupulanga talavau o Samoa, a whaia fi au sia la tu sini le lumanai ta leni ta longa, e te tau na fi nau ma whaamaoni, ma ave ese le ulaula te paa ma le inu ava ma losi, a e whaamua le tūlanga tau ia o onga ma le wha kerisiano, a o ta alonga, o se vaenga wha au popo leo langa, a wao ta alonga, e alu mamuta i leo langa, ai wha awau pēr le lumana e wha o ngai nai le to mai a o ina. O le talavau i alo lani, wa tolu tausanga o ta alo le kalapo le Hawke's Bay. Ai o le lua ile nei o tausanga, talu o na filifilia i le awa le moana Pasifika. O le tausanga talu ai sa ta alo i mo le manu Samoa mo le ulua i taimi, mai o lo ta alo ai o le fulpeki ma le tūlanga o le wingi. Wa te talo mai foili uni la kapia le antunuu, e na ia la e ina le tātua tunu le ofo le lanu moana, ma ni fua whaailo o le moana Pasifika, e whaailo ai le langolango sua i le taalonga i le asa whareile nei. Whaailo e lo lani a mai al taalonga i le asa whareile nei,
O le ato e taliu I New Zealand e whaatali ai le vai aso fau e wheilua iai ma le au malo se le rebels. O le tae au le asonga fuana ripotia e le matanga luenga o leo leo, le maliwa I leo se tamai fastful whātau sanga le matua mai manona tai, e luma o le hola le ka le se e whakasai muli nuu sa api ai, se au malanga mai le ainga le tai. Wa whaamalia ina su esu enga le matanga luenga o leo leo e whaatase ma le report e le fo mai, o le tama ua maliu, e iai o na ngase tu mau. Mai o le afuanga lea o le umolona soifua, a o tō wha I luma o le whapaolonga o le whale. Ai mai lava le matanga luenga o leo leo I le nei vai aso ma le e seta, wa whaalia ai e le aini whaalawe lave mātu ia na ripotia, ai mai se lava I whaalawe lave tau ta avale, ai na o le whaamawina o le tō telo I lantou na tui nā tu iei pepa whaasala, a le o le lei pāsi o ta avale sa a whaafoina, ai o le tō telo I lantou sa a whaafoina ta avale, e le haini lai sene. Wa toi whaamanatu mai le fionga komsena o na tanga luenga o leo leo o pa aulongo I tino Filipo I le antunuu ai mai se leo ave ta avale. O le tāua o le tauli maina o le laisene ma pāsia le ta avale. E whaamaunia ai le lei o le ta avale wha wau na whaarua I lungo ala tele. Ma le tāua o le mai au na whia le laisene o leo lo whaafoina. E whailua ai ma whaamaunia le ato o tōna malamalama. E tūla whono le whaafoina o le ta'wale I lungo al te tele, ma alo fia I whaalawalawe te tupo, ma mao mawaiso I fua. O tātou talafowia mai sa mua mōle nei fo I aso, manuia lo tātou atunuu, I fo whanga matiuto nei aso, whaaso I foia. Tala flaval pa poponga mo tala pong malisi ufonga le lang mo le nei tayo le so sepul malilua a perila lua pelua tolo. E tolu sepulu lua nisi tu ainga ngalwenga pa popo mo le tau singa le soifo maloloina o le ao pia I tutono lisi o ngalwenga I mawhaia le ofisa pe malanga inga New Zealand o na whaana tinati le tu atu ia yo avano e pisoso ne whaatu mo I ngalwenga ia ua mo miaina ia ini tangata pa ngalwenga I tutono le atunu o pe o na whaasila sila e le malo e langolango ina po ia le national le fofanga pe tai no lato whaalia wa lewa na tatau na whaatino le angayo inga o Yesu inga o le ava veo na mau le ava no mo niso tangata pa ngalwenga mai whafo e whaasolo atu ai I ava no e mawai pe pano pa mau tutono New Zealand le o whaingo ino le green list po le lisi lano mea mata na ta wale min staff e malanga inga Michael Ward o lo o awhia I fo I mani ka peteni o waa ina ia mautino e lava lau whai ngalwenga mo wa aina ia whaatu mawina lele lei o whiawa inga o itu ainga ngalwenga mo soifo malolo ina e tolu sepululua e au pia I tau si soifua o fo mai whaapea ni fo mai nifo o ila tau I eito mai le tekonolosia whaonga ina ile whai ngofa ata o fo mai mata o fo mai I whaapitomo vai la au mawhala au motonga fitinga mai sila wangalwenga wha soifua malolo ina. Wa ato ai nei I eile whaase puluwalu o itu ainga ngalwenga po au nanga ese wha soifua malolo ina o lo o au pia I tutono le alisi. O le tau sanga talua I la tel to aiba se lau tau si soifua mai whafo sa talu sanga I kia restala ina ia mawhaiona ngalului I tutono New Zealand. O mai ase pai ungal kabineta ma le a wha wawa I pele wha amalo si o le fito aso e wha anofo e se aili tangata e wha maoni ele COVID-19 fluiva mo le taiminei wha atase ma le wha onganga o talipopuni o poponga inofo ngai wha apito mo au nanga wha asoifua maloloina na sauno albalimia Chris Hipkins e yelo na talitonunga o le ai se taimi le toi wha amalo si ele wha anonofo e se o tangata pe a wha maoni ele COVID-19 fluiva peitai ele o le taiminei na wha alia fo ele minstau soifua maloloina. Dr. Aisha Verrill, o le whaanofo e sea mo le COVID-19 fluiva, o le awala pito sili le ona tala pianga I tau fia le pepesi o le wha mai, le ato ilo le kabineta ni pautuanga I tutono le isi lua masina o lumanai.
E se pululua pe se lau lua sepuluiva le awha inga o tangata pauna pa maonia. Ile COVID sepuluiva pe ona lipoti i te tono New Zealand ile vai aso talwai. O pa maumaunga ia mai le aso ngapua, tolo aperila, e o mai le aso saa le aso iwa. E o mai le vai luanga lupo le aso saa. O to alua se lau sepuluiva tangata o tau fia i pale mai ma le vai rusi. E to o pito tangata na tau fia i poto mo ngasa ngasa tinga ina. To o tolo sepuluis tangata na maali liu a o a fia le vai rusi. Mai le to tolu se pulu. E to olueta i pā se pulu mo na tupu tau sanga le mātutua. E to tasi pe ama le 5 se pulu tau sanga. To o 5 i le vao le ta iono se pulu ma le 7 se pulu. To o 2 i le vao le ta i 7 se pulu ma le ta i 8 se pulu. To o 7 ma le ta i 8 se pulu anga i le ta i 2 se pulu. Ma le to ono e lunga to le ta i 2 se pulu tau sanga le mātutua. E to o se pulu 7 tina ama ta mai tai. E to o se pulu tolu le i tu pāo li i. Ele au siele ta o tonga i whaapa uai pauna. Le tuutuunga pita maa walunga o whaaputonga tupe o Kiwi Saver. E mawhai o na tala e tutonga ia ta o tonga. O i unga yu su enga le la lai whaatou ai i ei whaasea mo au nanga tau tupe. Le anata uai whaapea. E taulu ni whaasea na whaao o hatu taluai nei. Mai ni tangata na talu sanga ina ia wawe tala lato Kiwi Saver. E whaatupe ai o lato tonga fitinga. Na ta ue Susan Taylor. O le sui pilipili e su eina whaasea tangata ta ito tasi. E whaasanga i se company po o se whaalapo potonga e paula la to matafa yoi o le una inga leo fa la potonga ina ia to ilo se talo sanga pe afai e yeni mafo anga tatawe ao ayo na talia ina o mata upwe lua safina waitanga tatalo sanga e mo o miele tala o la Kiwi Saver. E tutonga i o la ta otonga i whaapa uai pauna, ma ale whai o la ta otonga, o le apu upu o la soifua, pe o le a fia fo i le malosi, e ma whai o na whai ngā luenga. I lalo le to la whono, e na o ngase po ni manu anga ua matua atu ngā. Mai le ma whai ele tangata whai saofanga o na toi ngā lue, pe o se tūlanga i matua la matielo na soifua, e ma whai o na anga wa ai wawitala le saofanga, mai le Kiwi Saver. O le pautuanga le au nanga lo ave i ei whaasea. E le lei i tangata whai saofanga i Kiwi Saver o na tala noi lana paltupe pol pa la potongo lo te wina le saufanga e pa atatau ni tulanga pa ingatalo ufianga yeli tangata mana mata uptau tupe pe afai aile au sia tu unga mpena va vitala le pa aputunga tupe morninga se ngase onga Ile saile linga na paya talwai nei le tu tau ya o onga mo pisinisi le University of Massey. Na paalia ai o le iwa pa pasene o tangata Maori, ma le iwa ono pasene o tangata Pasifika, sa o la tau paalia le fia ngai mawhainga whailonga lanu, i te tono la tau whale whainga alwenga. I New Zealand, e to o 5.5 tangata whainga alwenga Maori in Pasifika, ma i tu ainga alwenga ise te tono le tono o, na whaatu moina le saile linga, na ta o alpolo fesa ta iulu iso enga Massey, o Jared Ha, o itu ainga whailonga lanu e ta atele i te tono whalawhainga alwenga, o tala sua po ni tala ula whailonga lanu, e paasanga i Maori in Pasifika, e isi tala sua e pei o le whaio se fisili tangata Pasifika, pei loa whaonga le komi piuta, o itu ainga whailonga lanu i te tono whalawhainga alwenga, e a whaio na mawalunga le tolanga popole, ma le ato le loto, pe ona ta ue Ha, e matua atele i lava fianga le mawhau, mai le isi tangata i pialwe whainga alwenga, pe popole fo i tupu ya ila tau i tu ainga o amionga na sanoa Ha e maasani na tu ua ila vale to tele e le tala noa e winga i whainga whailonga lanu o lo o tutupu ya ila tau o na ya atili whaatino ila vai nisi tangata ya ila tau ni whainga whailonga lanu pe ao la tau tala i tete e atu i e tu ainga o amionga e mo ni eile li i whai atiti whanga o tai ka Waititi o lo o matua tele la vale whailonga lanu i tutono New Zealand pe ona sanoa Ha mai mo o mia fo ile whaia iai o se fuanga o nei te le lawal ngā luenga e fia whaia iai. Na sauno le palimia Chris Hipkins, ele i whaia lava sana whai unga pet tawana a wai le fono le neito ina ua mau maiso na wala aulia e a wai ai lea whaata singa. Isa na sauno angai lea waulia na nafi ina ua mai elfon tangal kāpene tana ia ta wai. E isa taimi toi whailua sana whai unga, moana whai ngā malanga i atono o i whafo, e tō maupele tō tō tasio New Zealand i ana polisi mo le vai whafo. Sa pia ngai le malo mani vai taimi sa si iti ai, le tō langa tau i te ese a inga le vao nisio malo, ai maiso le vao malo isi sifo, ma le malo saina o lana ba anga mō whaatawa inga, wa whaapopole ina po i whai ngā malo le Pasifika, o nolso o tanga wha militeli o le AUKUS,
leo lo ye Britania o le United States Britania ma Australia ona yese mali lianga whaatawa i Australia ni wa a maulu ni ukilia e whaselau biliona tala le tau wala pata ina e saina e whaapea o ye tu ainga ngā yoinga matautia tele ma o ni whainga i le sao taluai wale a wha ama i teile wawi le whaingoni au upenga fōu ma le matautia. E lua aso le fono le neito le olo Filipili pe e Hipkins le pale mio New Zealand pe awa yai e tosai ma le vala au lia. A whaila vai wha a wawa mea ngā tangata ye whai e ala tautu ngā ta vale ma wha i ngā pa au ilungo au wala titele o le ātili wha au popo i nai fo i le tōlanga la matia i soifua o tangata pe ona ta ue se taso pina wina le saunga le mō i lunga o awala. Na avele pale ma isa tangata i Palmerston North i le whai unga le vai aso i na ua vea i se ta vale a o wha i pa au ilungo le awala tele o a mionga ia umutohale fie i fo i tangata i nono foi Bromley i kalai estete o leo ato topulanga wha aso ma wha i pa ua lato taavale malamalo a i le pisa o susono i se taavale o na ole i se isi no fuanga e ini wha aseana ave i pule ngā nu upeitai e le isa ngā yoinga ua whaia iai e wha apia fo ini a mionga na whaia i he matangi e latai Palmerston North le na a fia mamanu ai sanga talwha i ungo le vai aso. E musul kampania le Latitude e totongi se tupepe o na whaatonu ina i e tangata po nisi o lato ngau ina mai lunga pso ta inga i upenga tapa ilangi le paitau miliona o wha momongo tangata e le ngate Australia wha pia ma New Zealand o le masina talwaina wha iloa i le Latitude. Le silia ma le 10 miliona o wha momongo la isene a vita avale tangata Australia ma New Zealand. Whaapea po i matus po lau ma isi wha maumonga patino na ngā o ia leo spa inga psota inga wha atia konolosi. Ele i wha iloina leo wha ingo le tupe ua maana nao. Le au ngā o ia tutongi ato le company e tu sai ma se wha amatalanga le Australian Stock Exchange. Na ta uel pulisili Bob Bellin ele ai se wha maoninga a tutongi ato le tupe o na wha leanga pe la fwa ilea ele au ngā oi o wha maumonga patino tangata ia walato avea. Ma le wha a wawai foi o na whaia pēa la tau mawhainga ngā oi e wha maumonga mai pisenisi i Australia ma New Zealand o la tau mtawhai oi o awe le wha maumua o le wha apsota inga leo tangata te itasi wa apio la tau wha maumonga mo koi nā tu iai se pesoa soane. Wali potela nga i tupe ni usila i wha awau o na whiwha au ia i tupe. I awala wha ateko nolosi i wha i unga wa yaso. Ma le amwhai i tangata ni usila o na wawe maua la tau tupe. E lapo atu mai isi tupe i tutono le tunu o. I aso ta itasi. Ai le na o aso whai ngā luenga o le wa yaso. Pio na wha atulanga li taiminei. O le suinga po o le amata wha o ngā ina mai le aso lua spuluono me. E maasina ato ana tolopo i le amatanga o le apuapuanga. Wa wha amauni ele Kiwi Bank, ANC, BNZ male Westpac le awai umai le Apollo Kalame ma o se awa noe mwhai e tangata i te o ngā tupe o na whai ngō whiale whiwhau i inga male wawe maua o tupe i whai unga o vai aso na ta wale Payments New Zealand ua maua lunga lam sota inga lalangi ta wilinga male whiwhau i inga o tupe ma e te tauana muli atu i aimani usila ina e mawhai ona maua i awa noa luas fulfai tu la i aso i fitu o le vai aso. Wa amataina e tangata painga luenga i wha amamaina whale po cleaners sa lato tau mawhainga ina isi iti ai o lato tutongi ma ia wha apopoina ni awanoa monia o onga o le a amata ile yunia le eto le atau mawhainga mo tangata painga luenga wha amama whale to afe o lo ilmitanga luenga o pisenisi wha apotunga o maema e fo mga luenga piona i le asoa na nafi na amata wha amamaluina le tulafono le Fair Pay Agreements Act ile masino o kitopa mana ta uale eto na mua leo po security cards pito i eitanga tapai ngā luenga i wha mamai na whale po cleaners e a mata i tau konga po tau mawhainga e mo o mia i eitanga tapai ngā luenga le si iti au tutongi i wha mautu ni ala tau i tū la i saunga le mu mamalolo ina le whale whai ngā luenga manisia o onga o le to tele lawa i lato e mana na o ia tutongi i le living wage po le tutongi wha atulanga ina e mwhena tau sia i le ainga leo le asi iti e le luono tala le masina o se tema o le to tele lava o lo tutongi le tutongi amata po le minimum wage. I taalonga, o le awhia le taalonga le Harry Gaines ma le Jeeves i le awa uli o le aso to o nai o na uni whaapitau li mo li o le malai taalo le Sky Stadium i Wellington
Na puapuina e amatal ta'alonga ile 5 minute te ile fitu la fiafi pitai le amataina ile toilus 15 minute le tulai tolu le awauli na ile whaanaunonga le Sky Stadium ia mai angaluenga whaalile ile vai asu taluai pitai ona ole popolenga le saunga le muta luai le malolosi o sabili na le mawhena whaatino ile ngaluenga iniso taimi safua puaina o le ta'alonga ile vao awelu o lo tulanga mawalunga le ta'mirsanga o le lakapi supa. Tala pauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Sila mafaatatau ia ui mai ia mafaingata api o nga e mamala ai ngatawana se e maia ai faatapatapa o le aufia o la utamalena la uita paipa Mafailoa o te lefa tufua o se tana aia ona na whamala malama tangata masi o na paasino manga o le ai ngataua ana le matua moepo malona ai ngatoa fitu o tama awhio mai la ia o ngā whaia ua so o tino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o tawhaifa ala mai la ia I matau a e sila sila mawhaatatau ia ui mai ia mawhaingata a whionga e mamala ainga tawana Vivi inga o le awhio anga o whale la tai I wa luas fultonu minute te ai leitu la e valu, ma he ato I fo I e whapoponga mo mua tatu talafou. Mari mana ia fo ia mai ngata ua leana mai talafou o le usea Savilina, ni tae au? Ia, moni le te leo vai ngata ua ia le ua folosia mai fo I le tae au e longono pui le I fo le tatu tunu I mea lo tutupu, o mea fo I le a tutupu. I te tono le tatu tunu nei lo tatu no fo mau mau e. Me se fo I tatu tala lo mai Samoa. I mea lo tutupu I so tatu tofi I Samoa. Ia le tae au, tu fina ana mana ia yo le si tala le na o mai mua. I tūlanga fo leo le se fisui inga fo le mo nei o tatu takata ia o lo o whiangai mangaluanga fo I o le kirini, cleaners. Mana ia. O nō vainga tāua lea ia le tato te vava o lava mari I siva I aso tutongi o whai a onga, tutongi o fō mai. Ai waranga tau fo wai le tu mamaina fo I le tāua o le nganuenga fo I nei o tato tangata le whiangai ma le nganuenga le lau kilini ia po lau tangata I whamaina ia whawhainganuenga ia maisi mtanganuenga malo. Ta ui o lato ngaluenga man lato fu isao. O le uni fu le al e tu le ua lato tu lai mai le vahanga le. Le lau uta mo fai lato e fai se le uta mo fai lato le e tu.
ia e future nga i male matanga luenga leo le business innovation and employment ia matanga luenga le malo ia wa ia e afe mo tupu ia kelina ia le la tuma fai e fa tulanga mai yese fa tulanga ina fo ia po se agreement fo ia wani si tanga la tu tongi ma vai fa le fu la to mana ia vaenga le e sa o le ia o pe o le aso ia manto o le to tele le mai lipo tini na mai savelina to tele le o va o tangata ia kilini pe fa mine ia le mana na o ia si ile la to tongi ile living wage ia po le tongi le fua le tongi ile tau se fuanga ne le asitia ne ia se te mala i luas fulono tala ia awa iso ila to le o ila lo pe ile tongi a mata o le minimum wage le o ia te mili mantola na si tia ile so mo Aparila le ale we le luas fulo tala fitus fusene au le living wage la to ia le fo la so mo se te mo filo to sanga ni luas fulo no tala ile tula ia o fit la fo la na ni tangata ni ia me se na yo tatu tangata to tele tatu tangata o i ni ngalu ale fo la to ia o fesili la i tula ngo ngalu ngani ta o fo le sao na yo tatu tangata lo fela ngalu ngani le o fe mai le tu o le ngalu ngani la kinini e lo no lua mai e lo no winga o lo fai fo ise fiu tanga ina fo ia le vao skulati la to ia le la to fe ngalu ngani skulati to te fo tatu tangata lo i o lo fai fo le la to fo fiu tanga ina male Ministry of Business Innovation and Employment. A wa fo le si tanga la tu to. Moni leile si vainga ta wa le na me Savelina Mario vainga fo ile ta wa o le fai o onga po trainings. A wa fo le fa nga o chemicals ia po vai la au fo ie e fa nga la to e fai la tonga winga. Todos fu lim silia mal todos fu lima afe ia kilini ia le au kilini to no ni sila to ia le lo em fai on fa mania ina pe fa pe ai mo foi fa mo le vai nga tam fai ai wa ia tongi ona ia tangata o le gata la o si tanga o le e le gata o si tanga o tongi ia ale ufe so de foi le pe saole tu lang fitonga ina ia lo ia temili moni ava no e wa o foi ma fa tu put ia foi to mai male i tu lang o le foi ngalu e ta o tele e sa o le wa tele vai la au o va nga foi ia e o atu la to ia fa ngai no officer name o ma ma lo tu la to lo fe ngai fo ia le nga luenga ia wa le fa mai na ma te wina ia tele yo fali tele fali fali ma lo official ma lo ia ma i fo i fa tele ia pe o malls fa do lot tele ia e tele wa tu lava la ia lava ia ese uma fa company e fa akon karateina fo ia na ia tangata fanga ngai to tele fa nei tatu tangata sa oi Maria me se fale mai ia tele na ta fia vai ese vai se tu planga tala vo ferngan wenga lea tele la mana tatu ta mama tina matua a tata pitu si fo lian tele tupi ai e telo lu ba le lu mai le tu langa le la fa ile tu ma lo fo ile fo ia wona le tu ia tu ma lo si mon le tatu tangata si ti ola tu stong e pe sa o le ala ta o te mini a wa pasi a o fa ia o ma tu nei foi fa ia o kala tu ia ai o bo se la tu si taka ia o nei tangata nei ia ma le lu wanga ia tu la tu o te mian nei a mesia tu tongi tatu tangata i le tu tongi te tau tongi mo le ngalu ngala tu tongi ma le la tala le futa ma ni ta lo sia ia tu langa futa inga ia lo fe ngai nei mai la tu ma le tu moni lei tele ni si vainga ta wa Mario lam fa ta no ai mo le aba tu tato fa si langa ta wa nei silanga ta ua e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio o lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga po le Broadcasting Standards Authority bsa.gov.nz a inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga o lo au fia i vaenga nei o le ale te me mawhaiona whaise whaasea o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai o ai e whao o iai la o whaasea mo le taimi mua whaftai.
E loa sfulu afe tala le tupi wa tapena ele Digicel mo whailonga o le satina I New Zealand ma Australia mo le nei tausanga. Na o le lafo lava sau tapap lua sfulu tala pe sile atu I Numera Digicel I Samoa. Ma isi atunu o le Pasifika mo sau avanoa I le sei I asforai le taitasi. E tanga vaafo I le sei pia e whaongaina tautua le ClickX Pacific e lafo ai se leni telefoni Digicel I Samoa. E tolu whailonga tailima se lau tala cash e sei ina mo New Zealand. E tolu foi whailonga tailima se lau tala cash e sei ina mo Australia. La fonei loa so top up loa sfuta la pesile atu. Mo sau avanoa e te manu malo ai. E seki lava le Digicel. Malo fa tai nisi na tatu fa sisilanga nei te mo tau. Le fa sisilanga nei mai le tatu fa inga le 685 ono valu lima so food le wat talaina nei I Cannons Creek Porirua. E le latu fa pitolo o fa alu na te nei na o aso lulu ma so tofi. Aso lulu ma so tofi o le o fa ilo mai. Ia o le ile avanoa lea. Mo nei o tātou tangata. Ia mo le tātou whalainga. O le lātou special o ieri teimi nei. Ia o le tātou pipi. Ia tasi le pipi vela. Mo le tāla. Ia mo le tāla. Ia le whātūranga ina na o le whā pipi e mwhai o na ave nere tangata. Ia i le tāla. Lono winga a ave le whā o whā tāla. O lo mo le tātou talo. Walu tāla I vaiva le kilo. O lo ieri tātou talo lo whātau i nai le. Ono walu lima so food. Le ngata foi leo lo I tātou pepa masi, the FMF crackers, ia tai tā la, ia il pepa masi na, ia whā fōne li miti, mo tātou tangata pia fia whātau. O lo I voi tātou pisupo, lima tā la, se fulua au nese. Ia lo winga, ia mo tātou apa, pisupo na, tamai apa pat na, tai lima tā la ile apa. Ia lo whai lo mai foi, I le leitai au, ia na o le aso lulua, ma le aso tofi. Ia o lo mo I wha toa na, ma le napa u. Ia tātou mea tau mawhan na whailofo I le tātou whalainga sa e mawar whaasala launga lungo le Samoa Capital Radio ia polisi ufonga lau mua. Mana ia, malo mari. Ia awani ngalo ia ona whaailoa. Baenga tāwan na e pito I lalo whaailoa. Whaailoa o I tautua si ufonga lau mua. Ia, o si ufonga lau mua na I loa tua. Ia, tā lai le I le pipi e tasi. Ia, whaare li miti. Awani ngalo a tau mawhale pipi ia. Atoi sina lau lau mea mata whinga e whaamana I ai. Ia, teu le plate. Malo. Mana ia vale tātou programa spese tu vina ana. Ioe, moni lei. Tala tātou leina pēr tu taliu mai. Mana ia vini mata apuia la tātou whaasoe whani tāo.
Se va tala fatu tātou tunu le vai ngau le tai au le ua toi losu lolo minuta toi neno tale lu tula iva. Tale tula iva wina tu fa popongo le lua tātou telefon. Ma tātou tala mai sa moi le nei fo ia so lulu. Se fa tala fatu la tātou le mafuta mai lunga le tātou apio fo linga. Ia mai la tātou uma lunga le tātou YouTube channel ma lunga le tātou. Le tō tasi ono tesi ma tasi fa moi le nei tai au fa malo atu lon sai fa tala fatu i la tātou lo mafuta mai la ua pasi. Moni taxi fa ta lofa tia te utopia fa yo lete mafuta mai ia fa ma lola vai fi au manga luengo le yaso ai le to fina ana lo o ma ne le tala le o mai le ta ma ne fo tala to fo tanto le telefoni fa so mai fo tanto tinu ile suinga fo le la ta mo faia tanto fa tu pe tele e ile ESP ia o le Kiwi Bank ele ngata le ANC ile tu langa fo le o le fe fa au ia inga tanto tu pe tolu se la uono su lima aso o le tausanga. No winga o aso uma. Mana tolu te min leo lo o yele tapu la afu ilele. Si wanga na o lesi bank wa tata inga o Kiwi Bank. A o ele te Kiwi Bank fu. A la fatura la tatupe ia te o ele te mo le weekend. Ila stona i malasa e mawai o le tupe. A fa ele la e fesu ia i fe fa u ia i tu la ngola tupe mail bank ar Kiwi Bank. Ilesi bank pe o le ASP. Ile weekend. Fatu a o tu la o county la so fu. Ile te min nei. Ya ma ne su nga fo le wa fa ilo mai. Ya. O la ma fa yo na fa. U ya i tatu tupe. Fitu aso va yaso. Tu se la wo so ni ma so tu sa. Ana ia tere vaenga le pe amata tu ile aso los fu no me. Ile na mai ni telefon savilina. Ia ona amata ona fa yo na fa fainga le. O te lo foi. To telefo ia tatu no fia ai mari. Staimi tala tatu laina. Fa ali so fina ngalo mta upu ia. La so fina ngalo i to tongi ona yo tatu tangata ie nafa foi male fa mai no o fale ia po tanga luengan malo. Ia le ngata ile ia. La so fina ngalo ile fainga fole la fainga nei la so los fulo no me. O le am faiona a ANC da wa Kiwi Bank mari a la foto ia wila sto nai. E maua I lava e mari taimi lea. Ele tu la. Ele tu la. Ele peila o whatalinga le whatalia. Mari le na umi nei tu le. Ia le aso malolo e seta. Papera le na lafo atu lau tupe. Lafo mai lau tupe langa ilesa utupe. Lafo mai lau tupe ia ula asfaraile. Whata o maua ila so lua. Wanena so wharalia asfaraile stona ia sa so nga fua las malolo. Fa aso e whatalia. Le me fu na ta wol to fa mana tu ta tu tu te biala ni le ma fa fa la la fuina la tu pe mai lesi fa tu ia e fa ta na what fa ta si va gana mo to aso pisini si fa per ta le business thing mi go la so la fa nga lu ga ta tu pek ni ia ma ne le wa a fa tu pe te lo le si ta ta wo fiu e fa ta li na tu pe na wa la tu ma tola tire pe ma ho fo wai la o le tu pe lu ko e no fo lu wai fa tua so la account ila so le wa ya fa so ita fo so ore be e fa tu misa e le la fo mai fi na mai le la fo mai la wala fo mai na ngalo la ia ele ma faina la fo mai si va na o le bank e tu sa lu bank tu sa lu fa tu pe ave or Kiwi Bank la fa tu Kiwi Bank e ma wai te miana ia ma nei le aga ile wa ia tatu fartupi ma nei e au nga mo tatu au nga mo tsire au nga uma mo tata uma ai pidi mai tolu va lima lo ofa tasil tatu no mera ia fa so mai mata upuna o le ili si mata upu tu fina ma nei tatu fa so ai ma nei mai fo ise ma tatu tatu tinu ile va nga le lo mai tatu telefone ile fa lo ngalangu o lo itono nga lu ngama ele facilita si e te lo fa ngase computer do you know how to use a computer pe facilita le e tu puele le atu tu vale o popolo tatu tangata me se tangata e le lo fa ngatu na technology le pe lo ele fa lo ngalangu na ile te mili tu la ngalu e pe facilita na mai nea e falling mai o se facilita fa lo ngalano ai o se tasi lo facilita le wa mai moni mau so sai linga e tele na fasilingi ai pe tala sua o tala sua so lai joke kai na yo tato tangata Pacifica Maori ia pe te lo fa ngari computer e ta ua i o le mata pule
ele o nga nu uma e tama ho fau ia a fai o le tupuni tūlanga wapea ma le fai loa mai po le ani tūlanga fu e ni mea le e te ilo tono lau ngā luenga pe fai le ngā lau noi le ngā luenga ia tu e me se tangata fu ile ia tatu tangata Pasifika me se tatu tangata Pasifika maru moni o te loa e telefoni tatanoa uma fai fa soa ai ono o ta upule le o tupu pea la pea ele o fa pea ele o tupu le foi ala na mai tatu telefoni o lo fa tupu la ia pea wale la va lo fa ia sa ili linga vaenga le ia moni no lanu vaenga na ton fa ia fa so mai tatu tatanoa foi ia e o nga te le lo fina nga lo fa alia e nga mo tato a me sema o mari le tatanoa atu tai Malo. e la vai foi fa tali tatu val out ton val lima lo o fatas Usile fa fofonga ai se io utala o ina leo langa o le tama tamua iso se aina ua te leo la mama ona o lele amana ia ina zio na si uleo taule langona ufitia ifa au so Fofola nelo fala tala uma fauna e mala mai ala uma mole savalina o ala mani fai na tape taya vo I o ele matangi maua alo fa atua alu e male fa amau for ilunga sauni mai taule taua fa ale ma fa le tino male fa ale anga o se usomoni mana tua o itaimi uma ui inava ivasa e felo a italo sana Savali male tautala e fa ali aio inga tau sa afia mata sulu lo titi pale lo ulu ma esa asa e ole Samoa e te tiu ai le Pasifika awe tama Samoa Tato amo fata silota pao ole folo ngai le faia to atasi awa ole tua la valeta utai alola ia yo faiva to fili maleta utua ina o ai nga maekale sia uane ifa angalo usaya tama samo Se fulmul fitu minuto tone ona tale lui tu live tone vo lima lua fantasi tatu numero pe fia fa so mai nisho matampu le wo folosia tu le tai out for si early matampu mo le tatu tata noi tu langole
o le si tanga leo lo o tomo whai le iunia le e tū. Ia e tomo whai fo i e mo mai mo nei o tātou tangata lo o whengai mga alunga fo i o le wha mamai no whale o ofisa o le ato kirini. Le si wanga lona lua o le se fa we inga yo tātou tupe le ua wha ilo mai o le a sui e nei o tātou wha tupe tele ia. Ia so le vai aso. E la mawhai ona la fola o tupe mai lisi wha tupe, lisi wha tupe. Ia e au fia i me le aso tō nai me le aso sa. Me se fo ia so malolo ia i public holidays. Mar tola tu ure le o le tupe ane o ma. O le tupe. Au te iloa i a taua e au ngā te le wa wha pe o le so tupe e ma o se painga foi le mana o mia vave. Ia ele ma whaina o whaatali se i ia a wha pete la wha mai lo wha mai mari. Le la fo atu le tupe whaatawa i le pemo wha bea pen kola. Ia ai le wa la wha me la stona. Ai aso malo lola songa fua. Tata mau la solua le si. Tata mau la solua ai faso mai o le si vaenga muli o tatum ta upu o le vaenga foi le failonga lanu tono o company mga luenga e pe silina e pe fatala sua pe te ilo fa nga le computer. Ia au fa opunga fa pena ia e tupo i fo ile ia ola tu fal fa yo le te e fa mai te fa matala fa peni pe la to e ia le la fa i ne tanga le fa i tu na tala ni a me se fo ila to e vai atu e la e fa inga tai tanga le an fa i kalu e le ale fiso so ni e no futu ila ole mana ia ole o tala le e to e fa manatu e ta to o wete manatu ma mai lista o a nga me o le stoina o nga me tu sa a ve fo ile malu i tau mo tato mo na yo tato tangata ia e o tangata te le to mai e na yo tato tangata ia a vaenga i pe fa inunga lan le se vaenga le Mari nena mai niusa i tala fo Savelina ia le vaenga fo ile fa ipa oi so le wai lava na avele si tangata i Palmerston North le wa avele fale mai wa fa ina o lai faia fainga na fa ipa tato po wale tele lava tamale la me la fa mai mau i pau le tau mata o le tau o fiele le tau o pau te mini pau ta vale ia le wa ia fa tai fo a avele mai ia o ina ina na tangata a wote faira na tula ia wai e tupo foi fa lave fa ta vale vode foi la par pa ua ia o tula wa pena ia to ia lo to tokila pa moni leia awa ia ai sei Mari ta watu mo mua ta vala au fa ta lo fai fo ta vala au le wenunga leina ta lo fa malol sei fu Morning Mari and Anna malol sei fo Rachel a mai wel leita au nya mangu ia fa feta malo a mai le tau ina au kilan Olela. Malo. Fi fa so merita to ta pu neta ha. Ola kau I familia ai le malulu ke le avela. Malo fa tai. Fi fa so merita to ta pu neta ha rich. Ola fa so I le menga ole computer. Ya wa o aso o whainga luenga. Ngai aile e whaima koa o ngā lila e ako i ka i o le kampangi. E o akua lama me o computer. O ngā whaila i o makoa o ngā. A ngai aila le computer services. Sa o waluai e whila I asoia a lau te whaingaluenga e whila I le university le I Ottawa MIT o waluai lai le I pewho I kosnga na whaatingo mai loa le whaingo computer Malaya. Ia wa e apo I ole kaminga o pasi. Kusa o pasi e sa umele city. O ke whangawanga city. Ai a makale kos I le lima. Le lima I le fiafi. Ai o ke maa wala I le apolfa. Ia e po e mai ala le pasi ngai sau saua mai I le Auckland City.
Sau awa I o tawa I le MIT. Oh. Ia o walwal. Ia wa e a fo I nga le luai kula e whai ai e uma. Lima le fiku. Mana ia. Nga o lo ai whai le kampiula. Ia. Nga e lala o kampiula ai nga mga umaila o san isa mo e avaku. Langa avila iai. Mana ia, me siri nai te ilo wha ngat computer, Rachel. Mana ia fo ina e waia o ngai. E mawhai ia o tangata ia le fia ngai mga luang. O tangata le e pe e tau sua tangata wile e te le ilo wha ngat computer. I o kamlangi a whai le tax refund. Ia? Ia e yeile o nephew e officer. E yeila langa kampiula I le lako whal. Io ke ala ave yeia o wha mau maunga. Ma ave yeile tiki. Mana ia. O nga apalaila ia nga yeile tax refund. Anga I le England Revenue. E apoi. Kusala kampiula nga lenga ave ile osan. Ia lapa nga I meo le loko. Malo. Mana ia whaftai Rachel. Iwe, malo la whaftai Rachel, malo fo ili songa fo I ia me le. Iwe, ia. E o fo lan me le o sustu enga laisengi. Laisengi o ave kabale. Ia ngo focus sa o ke alu e suel laisengi. Ia mawa ilolele na license. Talo fai malo lava tina Rachel whaftai lava mo lo wha soa mai. Ia e au hafi mo. Encourage nga for everyone to be focused to carry on the assignments or teaching or learning everything in New Zealand. Malo whaftai Rachel ia lo whatele atu mo oil tina nei aso. Ia lo whahatu mo lua manguia lenga luenga. Whaftai. Mana ia Mari, mana ia te. Mai le wa sortina ia Rachel. Na o ngai le computer no winga la ile la vela tina ia Rachel tulanga le ivesili ia. Do you know how to use the computer? E te lo fa ngat computer. O talia Rachel ia o te lo Mana ia le sa mai sa mo sau toe alu toe sa ili le MIT o Kilani. Ave uma menga toe sa toe alu lua tu la. Le vai. Ole ta ole ta pule ia a wonder ia ole me tu la vole no ma mental health. Moni. Ia o fa ia le tu la i me timini a fe ia ma fo tanto tangat. Ia o sanga sol ma fo. Ia pe ona fa longo tu tu fa matalanga ni e te lo fa ngal computer o me vole pe la ngal ta pule. Ia tu fa longo la no fo ile tu la upu matalam fa matalanga tangat ia fa tino. Fole le tu mama ina lista ngata pe fai le lo la va te ngala le lo fa ngal computer ma si va ga pende. Te leo vai ngana ta ua ia fa so mai ia le wato valu minute tali tu la eiva o lo matala peta to laina to lo lima lo fatasi tali tu la eiva ia to awina tu fa poponga o tato telefo tato atu fa fifianga mai le ma tu lua. Whaunga o lohua nganga o oio mawhatianga kua puna o mai o me o langa oro sa e mawhaatutua tatalo I le atua ia mame toe whaafona usai fua Wapona le nei o lana o senea e whaata mama e a whai e te tali o lana a ola taga a vea le na mamai fofo I a lana matino o le amate hai ona e
moe moe I le atua Ma fonso soi fua Ai alo iti Ma pea fo'i matua Iu so uma oi mo totua Ma pale mai Uu I tua Ia tali mai le tatalo fa'a tua tua O pua pua le nei o langa Ma o se mea e fata maa E a whai e te tali o lana O la tanga A vele na ma mai fofo Ia nganga matino Ole ama me hai ona e mamono E o ngā senga sei aina Ole ale whangaroina O tauma I le nei ngā singa singa Tu atu pea I le matai Pea uma e te roto I ai Ana mai o le tino o mai O puapura le nei o lana O se mea e whata maa Pea whai e te tali o lana O la tanga Velena mai fofo ia ngana matino ole amave ai ona e mamono o puapura le nei o langa ma o se mea e patawaa te awhai e te tali alana a ola tanga A velena ma mai fofo Ia ngana matino Ole amave ai ona e mamono Whawhiwhianga nā ia mai le au whai pese fo I se tasi pia au whai pese wa longa fo ia na whātunga ia ale maatu lua mga lua tau lua tupea maltuanga ni a mari le wato e tonu minu te tali tu la iwa Tali tu reiva. Au ina tu tatu telefoni tatu tala me samu. Olo e pe tatu whanau tu fine ana I tūlanga o maro longa nei teimi. Ia au te iloa. Ia. E voi whanau. Na o lai. Tu se le se me lea ngai le tūlanga o foi o fe au ma tūlanga pena. Ma ne foi le se wano nei whanau. Ia sina maro longa foi le peo il paka. E tele ia au naka ma tūlanga pokalame o lo whaatunu le teimi ni. Ia vei whanau. Moni le, a me se lava nai tato whana witi le lalo me risfulu tau sanga tele o waengai. Ia tato lava I po rua, tele pot kalami o tato pulenga nuu, e ia ile tato whale tusi, library, e mwhaiona e alwatu e nofu ma inu lau kofe. Ia ai whaile po kalami e ia lava tangata e whaia le whaitau ngā tusi. Ia pe whaini tusi ngā ata fo ile, ia e alua ile isi ai tū la, po le isi lua ai tū la. Le tato museum, Pātaka, na vai tatala e te aruatu ola ni tele. Na olo nofo ai whai ala tau. E ap ese mai man fale. Baru tua a ume voina nofo li fale. Ia ona lo ai TV, ai le wall, vai Ia e manel fai se vai nga fole. Mano e amel paka. Ia fai te a whanau te mini saunga le mui lunga ala te tele. Me se futi ulango saunga le mui o ka sami moka. Eu te rovo ele se la fialo de sami te mini maruru. Ia la tu fia tu se pe maruru e o. Ia me se futi ono so mi puma. Ia vai te tu ulango saunga le mui ele te mini. Nei to e tu la o. Ia. Ai mama ina yo tato fan. Ma nei foi vanga foi le mari o le museum leo. Ia tea. Na e tatala, ma na ia vanga na e la valta vale leo iluma I fole, iluma la vole o le mataanga leo. Ia e watu tamaiti foi lea, o ai tonu, fata ita ile pulo leo, o le ofu leo. E vanga mana e fia tamaiti wa, pe e fia foi le peva ai leo a. O le
reaction mua lava tamaititi mai pe vai leo e fefe va pe police ai watu nei tala no ai ma o e oi tono fale mataanga lea ma ne o lisi foi va oisi foi va ngana mfai ona avi fa nau le I au tea te le tata upaka iam le levanina toi te tala i tata upaka playground sine I Porirua ave nei tata alum fa nau Mana ia. Ono tano taimi tu fina. Ioe moni leia le wata le tu laiva tata atu fa poponga talfo mai Samoa le ngatai lea talfo ni usila nei usi mai fa fonga. Talofa lava, alo mai e se isi wha o poponga le neo tātou talafou mai Samoa, usi mai al wha fonga. Ua toe se fulma le lua nei tu māloi o lo tutoe, ele io o iele se lau limas fulwafe tā la, o le whaso le se lenio le tasi le miliona tā la maupolo kete I tu māloi limas fulma le tasi. O le whao I tu māloi na seidi le se fulma limpa sene le o le se lau limas fulwafe tā la. LFA ano a maa numero lua, fale la taima samtau, o vai monga numero mua, masafata numero mua. O le whai tu maa lo lea na wha i loa le fionga le minista o tina matamai tai, a tina nu umang so tai, le fionga leota la ki la mostele. O I lantou ia wa whaamali eina le ilo I longo reporti o suitusi le whaonga eina o le lantou lua se la wafe tā la. Le na fausi ai o lantou ofisa I tu maa lo maisi. Ma ua pāsia aloa ia I al komiti whaafoe, wāanga wa aloa I le whaasainina leo le malienga tautupe, o le miliona tāla ma whaamatu ulo I le vaenga leo le se lau limas fuluafe tāla, e whaongaina e ofisa o fono whaavai ai tūmālo. O le wha leo I tūmālo, e atoa I le tolu se fulmaleiva o I tūmālo, o whaasopolia I le se fulmale 5% lea, po le se lau limas fuluafe tāla. Whātasi ai, ma le iwa hoi tūmālo whonu whaavai, ua maea o na ilo ina I le matanga ruenga, ma ua lautongia e whaamatu atu iei vai ngā tupe, o le whase lau luas fulima awhe tā la, mo ati na e tūmālo pe a maea whaatalitanoanga, a le komiti a iei tūmālo, ma le komiti o ngā ruenga le poloketi. O I tūmālo iwa e au fiei palauli numero mua, ano a maa numero lua, sa lenga mua, va o fonti, vai maunga numero tolu, a le pata I tupa I lalo, nganga I maunga numero lua, o ano a maa numero mua, fale la tai masama tau. E tolu se fulmale 5 fono whaavae, ai tu malo o mai o na pāsia el komiti whaafoe, ia ta iala o ati nae me whaamatuui na iei vai ngā tupe mua, o le whase lau luas fulima whe tā la, mo le whaatino I noa ati na e mopolo keti a iei tu malo. Whaai loa le tamaitai minista o tupe, e 5 aso whainga luenga e whaanga I oi e alato siaki umanei wapāsia, whaato a mawhai ono lato tauli maina siaki, e whaatino ai alato polo keti wa mai e whaataatia. O I tu malo e se fulma le lue le I o i ele whaasoa o le se lenio le tasi le miliona tā lao le polo keti, e whai tu malo I savai, ma le valu I tu malo I upolo nei. O le lua ile nei o tausanga talo na avea masui o le moana Pasifika, le alo le atu nuu o lo lani visinia, taudu se fulu tausanga o le soifua mai le afio anga o afenga malufilufi masafa toa, na ia wha ailoa lo na nganga fia tele, wa maua le ava noe malanga mai ai I le awa le moana Samoa, ma ta alo ai iluma olo na lava atu nuu. Na whai ula na whaatala noanga ilo na whaamano si au I tupulanga talavau o Samoa, a whaia fi au sia la tu sini le lumanai ta leni ta longa, e te tau na fi nau ma whaamaoni, ma ave ese le ulaula te paa ma le inu ava ma losi, a e whaamua le tūlanga tau ia o onga ma le wha kerisiano, a o ta alonga, o se vaenga wha au popo leo langa, a wao ta alonga, e alu mamuta I leo langa, ai wha awau pēr le lumana e wha o ngai nai le to mai a o ina. O le talavau I alo lani, o tolu tausanga o ta alo le kalapo le Hawke's Bay, ai o le lua ile nei o tausanga, talu o na filifilia I le awa le moana Pasifika. O le tausanga talu ai sa ta alo I mo le manu Samoa mo le ulua I taimi, mai o lo ta alo ai o le fulpeki ma le tūlanga o le wingi. Mo te talo mai foili uni la kapia le antunuu, e na ia la e ina le tātua tunu le ofo le lanu moana,
Ma ni fua whaailo o le moana Pasifika, e whaailo ai le langolango sua i le taalonga i le asa whareile nei. Whaailoa e lo lani a mai al taalonga i le asa whareile nei. O le ato e taliu i New Zealand, e whaatali ai le vai aso fau, e whailua i ai male au malo se le rebels. O le tae au le asonga fua na ripotia e le matanga luenga o leo leo, le maliwa i leo se tamai whaasful whātau sanga le matua mai manona tai, e luma o le hola le ka le se e whakasai muli nuu sa api ai, se au malanga mai le ainga le tai. Wa whaamali e ina su e su enga le matanga luenga o leo leo e whaatase ma le reporti al fo mai, o le tama ua maliu, e iai o na ngase tu mau. Mai o le afuanga lea o le umolona soifua, a o tō wha i lumo le whaapaolonga o le whale. Ai mai lava le matanga luenga o leo leo ili nei vai aso ma le e seta, wa whaalia ai e le aini whaalave lave mātu ia na ripotia, ai mai se lava i whaalave lave tau ta avale, ai na o le whaamawina o le tō telo i lantou na tui na tu iei pepa whaasala, a le o le lei pāsi o ta avale sa whaafoina, ai o le tō telo i lantou sa whaafoina ta avale, e le haini lai sene. Wa toi whaamanatu mai le fionga komsena o na tanga luenga o leo leo o pa aulongo i tino Filipo i le antunuu ai mai se leo ave ta avale. O le ta ua o le tauli maina o le laisene ma pāsia le ta avale. E whaamaunia ai le lei o le ta avale wha wau na whaarua i lungo ala tele. Ma le ta ua o le mai au na whia le laisene o leo lo whaafuina. E whailo ai ma whaamaunia le ato o tōna malamalama. E tūla whono le whaafuina o le ta'wale i lungo al te tele, ma alo fia ai whaalavlawe te tupo, ma mao mawaiso i fua. O tātou talafauia mai sa mua mole nei fo i aso, manuia lo tātou atunuu, i fo whanga matiuto nei aso, whaaso i foia. Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafo malesi ufonga le la mua mole nei tai ao. Wa whaalia le whaano no pisi nisi o loo mawhatia ona o lele lava o lātou tangata whainga alwenga, ile pai unga le malo e toi whaawa wa ile fitua so e whaamalo si e le whaano no fo esea o tangata, e whaamani e le COVID-19 fulmaleiva mo le isi lua masina, na ta ue Max Bremner o le Oxford Group i Canterbury, o au nanga tali malo, e le fifi e le whai unga, ona ua whaina pisi nisi tali malo i peio whali tali malo, ile le lava o tangata whainga alwenga, ma o le ati li whaatitele ina, ona ole ole atoe whaupopo le taimi o ia inga e yelo na talitonunga ua mawhaia le atonu ona ola fitu na ili COVID-19 fuluiva mai te tau na atangia mai whaatulanganga le malo ma ole aia i lava le virusi le atonu na sauno le palimia Chris Hipkins i se pilo inga mtustale le mai ai alfono le kapeneta i le asoa na nafi e toi ilo le whaatulanganga i le masina o uni. O le lapata inga university ma associate maitia onga, wa matua whaina lavata maitia onga le siktia o le tau le soifuanga, a mai se lava o le nei tau sanga, e yeise university o lo whaisala tosu ngā tupe, mo se sikola sipifo, a wafa afita au le whaakosei, ma ota ua fo ise sui o se tasi o university, o matua onga lava whaafita au li o le ola malolo ina o le mawhauwhau, o tula i maiai, ona o tulanga whaingatai tupe, na whaalieta i tai mo tamaitia onga, e o lava i tau mafa, ua matua whaingata lava mo tamaitia onga na toe ngā whatia o le tau pale no pa maututongi, ma isi pili, ma ua whaingata lava na whaatino ala tau su enga whaalea o onga, na ta ual whaatono sili o nanga mo tamaitia onga, ale AUT ili leitio New Zealand, o whaafita au li tau tupe, o le mafu anga au tule o afianga o le ola malolo ina o le mawhauwhau mo tamaiti, wa afia o lato wola laulelei, ona o le popole, o le atu o le loto, wa maawala lo fo ili tūlanga fia a wai meo lo whaatino i lea onga. O le taimi mole nei wo o tuaile a folfoi numero tamaita i tutono le kapeneta al palamene il malo New Zealand. O piso ia inga ina ua pa amalo lo Stuart Nash mai le kapeneta lea ua fia tuaile tamaita i faipuleo Northland o Willow Jean Brime e avea minista al whaasao matupulanga talamou o tūlanga tuto saile foi numero i tu pai lua i tutono le kapeneta na sauno le palamia Chris Hipkins o le tutu salo numero le tu pa o li ima tamaita ai i le kapeneta o se matati alelei tele lea o mawhaiona ausia.
E tolu se polulua nisi tu ainga o ngāluenga whaupopo mo le tausinga o le soifua maloloina o le ao pia i te tono o lisi o ngāluenga i mawhaia lo ofisa o Pemalanga i ngā New Zealand o na whaanatinati le tu atu ia i o avano e pisoso ne whaatumo i ngāluenga ia ua mo umiaina ia ini tangata whai ngāluenga i te tono le atunu o pe o na whaasila sila e le malo e lango ina po i le national le fuanga peitai no la tau whaalia wa lewa na tatau na whaatino le angaio inga o Yesu inga o le ava veo na mau le ava no moniso tangata whai ngāluenga mai whafo e whaasolo atu ai i ava no e mau ai pepano pa mau te tono New Zealand le o whaingoa ino le Green List po le lisi lano mea mata na ta wale Minister Pemalanga Inga Michael Ward o lo o awhia i fo i mani kapeteni o waa ina ia mautino e lava lau whai ngāluenga mō wa aina ia whaatu mawina le lei o whiawa inga o i tu ainga ngāluenga mo soifua malolo ina e tolu sipululua e au pia i tau si soifua o fo mai whaapea ni fo mai nifo wila tawa i eito mai le tekonolosi e whaonga ina i le whainga wha ata o fo mai mata o fo mai e whaapitomo waila au mawhala au motonga fitinga mai sila wangaluenga wha soifua malolo ina wa ato ai nei i eile whaase pulu walu o i tu ainga ngāluenga po au nanga ese wha soifua malolo ina o lo o au pia i tono le alisi o le tau sanga talwai e la tel to aiva se lau tau si soifua mai whafo sa talo sanga i tia restala ina ia mawhaiona ngālului i tono New Zealand. E se pululu afe se lau lua sepuluiva le alfa inga o tangata pauna pa maonia. I le COVID sepuluiva pe ona lipoti i te tono New Zealand i le vaiaso talwai. O pa maumaunga ia mai le asonga pua, tolo aperila e o mai le aso saa le aso iva. E o mai le vailuanga le po le aso saa. O to alua se lau sepuluiva tangata o tau fia i pale mai ma le vairusi. E to o pito tangata na tau fia i poto mo ngasa se tinga ina. To o tolu sepuluis tangata na maali liu a o a fia le vairusi. Mai le to tolu se pulu. E to o lueta i pā se pulu mo na tupu tau sanga le mātutua. E to o tasi pe a ma le 5 sepulu tau sanga. To o 5 i le vao le ta iono sepulu ma le 7 sepulu. To o 2 i le vao le ta i 7 sepulu ma le ta i 8 sepulu. To o 7 ma le ta i 8 sepulu anga i le ta i 9 sepulu. Ma le to ono e lunga to le ta i 9 sepulu tau sanga le mātutua. E to o sepulu 7 tina ama ta maitai. E to o sepulu tolu le i tu pāo li i. Ele au siele ta o tonga i whaapa uai pauna. Le tuutuunga pita maa walunga o whaaputonga tupe o Kiwi Saver. E mawhai o na tala e tutonga ia ta o tonga. O i unga yu su enga le lala e whaato ai i ei whaasea mo au nanga tau tupe. Le anata ua e whaapea. E tolu ni whaasea na wha o hatu taluai nei. Mai ni tangata na talo sanga ina ia wawe tala lato Kiwi Saver. E whaatupe ai o lato tonga fitinga. Na ta ua Susan Taylor. O le sui pilipili e su eina whaasea tangata ta ito tasi. E whaasanga i se company po o se whaalapo Potonga e paula la to matafa yoi o le una inga leo pa la potonga ina ia to ilo se talo sanga pe afai e yeni mafo anga tau e ao ayo na talia ina o mata upue lua safina waitanga talo sanga e mo o miele tala o la Kiwi Saver. E tutonga i o la ta otonga i whaapa uai pauna, ma ale whai o la ta otonga, o le apu upu o la soifua, pe o le a pia fo i le malosi, e ma whai o na whai ngā luenga. I lalo le to la fono, e na o ngase po ni manu anga ua matua atu ngā. Mai le ma whai ele tangata whai saofanga o na to inga lue, pe o se tūlanga i matua la matielo na soifua, e ma whai o na anga va ai vavitala le saofanga, mai le Kiwi Saver. O le pautuanga le au nanga lo ave i ei whaasea. E le lei i tangata whai saofanga i Kiwi Saver o na tala noi lana palitupe pol pa la potongo lo te wina le saufanga e pa atatau ni tulanga pa ingatalo upianga yeli tangata mana mata uptau tupe pe afai aile au sia tu unga mpena vavetala le pa aputunga tupe moninga se onga Ile saile linga na paya talwai nei le tu tau ya o onga mo pisinisi le University of Massey. Na paalia ai o leiva pa pasene o tangata Maori, ma leiva ono pasene o tangata Pasifika, sa o la tau paalia le whiangai mawhainga whailonga lano, i te tono la tau whale whainga alwenga. I New Zealand, e to o 5.5 tangata whainga alwenga Maori in Pasifika, ma i tu ainga alwenga ise te tono le tono o, na whaatu moina le saile linga, na ta o alpolo fesa ta iulu iso enga Massey, o
Jared Ha o itu ainga whaelonga lanu e ta atele i tutono whalawhainga alwenga o tala sua po ni tala ula whaelonga lanu e paasanga i Maorim Pasifika e isi tala sua e pei o le whaia sufisili tangata Pasifika pei loa whaongale komi piuta o itu ainga whaelonga lanu i tutono whalawhainga alwenga e a whaiona mawalunga le tolanga popole ma le ato le loto pe ona ta ue ha e matua tele i lava fianga le mawhawhau ma i le isi tangata i pialwe whainga alwenga pe popole fo i itutupu ia i la tau i tu ainga o amionga na sano ha e ma sanu na tu oi lava le tele e le tala noa e winga i whainga whaelonga lanu o lo tutupu ia i la tau o na ia atili whaatino i lava i nisi tangata ia i la tau ni whainga whaelonga lanu pe ao la tau tau tala i tite e atu i e tu ainga o amionga e mo ni eile li i whaia titi whanga o Taika Waititi o lo o matua tele lava le whaelonga lanu i tutono New Zealand pe ona sano ha mai mo o mia fo i le whaia i ai o se fufuanga o nei te le lava le ngalwenga e fia whaia i ai. E musul kampania le Latitude e totongi se tupepe o na whaatonu ina i e tangata po nisi o la tau ngau ina mai lunga pso ta inga i upenga tapa ilangi le paitau miliona o whaamomongo tangata e le ngate Australia e whaapea ma New Zealand o le masina talwaina whaailoa i le Latitude. Le silia ma le 10 miliona o whaamomongo o le isene avita avale tangata Australia ma New Zealand. Whaapea po imatu sipolau ma isi whaamomongo patino na ngā o ie leo sipa inga psota inga whaatekonolosi ele i whaailoina leo whaingo le tupe ua maana nao. Le au ngā o ie tutongi atu le company e tu sema se whaamatalanga le Australian Stock Exchange. Na ta uel pulisili Bob Billen ele eise whaamaoninga a tutongi atu le tupe o na whaaleanga pe la whailea ele au ngā oi o whaamomongo patino tangata ia walatu abea. Ma le a wawai foi o na whaia pēa la tau mo whainga e ngau i whaamamonga mai pisenisi i Australia ma New Zealand o la la tau mtawhaioi o awe le whaamomua o le whaapsota inga leo tangata te itasi wa apio la tau whaamamonga mo poina atu i ai se pesoa soane. Wali potela nga i tupe ni usila e whaawau o na whiwhaau ia i tupe. I awala whaatekonolosi i whaiunga wa yaso ma le amwhai i tangata ni usila o na wawe maua la atu tupe e lafo atu mai isi tupe i tutono le tuno o i aso ta itasi. Ai le na o aso whainga alwenga o le wa yaso pe o na whaatulanga li taiminei. O le swinga fo o le amata whaonga ina mai le aso lua sipuluono me. E masina ato ana tolopo i le amatanga o le apuapuanga wa whaamani ele Kiwi Bank, ANZ, BNZ ma le Westpac. Le awai umai le Apollo Kalame. Ma o se awa noe mwhai e tangata i te unga tupe o na whai ngō whiele whao ia inga male wawe maua o tupe i whai unga o vai aso na ta wale Payments New Zealand ua maua lunga lam sota inga lalangi ta wilinga male whao ia inga o tupe ma e te tauana muli atu i aima New Zealand ina ia mawhai ona maua i awa noa lua sulfai tu la i aso i fitu o le vai aso. Wa amataina e tangata painga luenga i whaamamai na whale po cleaners sa la tau mawhainga ina isi iti ai o la tau tutongi ma ia whaapopoina ni awa noa monia o onga o le a amata ile yunia le eto le tau mawhainga mo tangata painga luenga whaamama whale eto afe o lo ilmitanga luenga o pisenisi whaapotunga o ma ema e fo mga luenga peona i le asoa na nafi na amata whaamama luina le tulafono le Fair Pay Agreements Act ile masina o kitopa mana ta uele eto na mua leo po security cards pito i eitanga tapa inga alwenga e whaamamai na whale po cleaners e amata i tau fonga po tau mawhainga e mo omia i eitanga tapa inga alwenga e si iti au tutongi i whaamautu ni ala tau itu la i saunga le mu mamalolo ina le whale whainga alwenga manisia o onga o le totele lawa i lato e mana na o ia tutongi i le living wage po le tutongi whaatulanga ina e mwhena tau sia i le ainga leo le asiti e le luono tala al masina o se tema o le totele lava o lo tutongi amata po le minimum wage. Ita alonga Wa whaamautu ta'alonga whaitauri o le ipu le Constellation Cup o le ta'alonga ne tipolo le vāni o sila ma Australia. Le wha ta'alonga whaitauri o le awhai le māsina o Kitopa o le māsina o Iulai le ipu le langi Afrika i saute leo lo o tāpena atu i ai New Zealand. O ta'alonga le Constellation Cup il tausanga talwai sa tutusa i ta ilua manu malo o le vai momo le ta'amilusanga o le atali malo i Australia i Melepone i le aso skulmalilua o Kitopa so so ai Brisbane i aso i tolu mulimuliane
ona so ile matalo fa taulia e lua tali malo e New Zealand e fa ile in recalcul ila so spuluiva o kitopa male talonga lona fa e fa ia I au kilani ole a ile talonga le Hurricanes male Chiefs ile awa uli ole asoto onai ona oni fa fitauli moli ole male talo le Sky Stadium I Wellington na puapuina a matal talonga ile 5 minute te ile fitula fia fipita ai ole amataina ile toilus 5 minute ile tula tolu le awauli na ile fa no no le Sky Stadium ya mai angaluenga fa ile ile va ya sutalwai pita ai ona ole popolenga songa le mutalwai le malo lo sio sabili na le mafena fa atino ile ngaluenga iniso tai misafo poina ole talonga ile va awelu o tulanga mawulunga le tamsanga ole la kapisupa tala pa uia malesi ufonga le la mua mole nei vaenga le taiao Sue mai ni ulu mai seu so sala ma sei la meleke di ai o ele ala tele no pasa la ele ala tele masio ponga wata malepe ma podia sole pa pete dalla neole tama mai meleke oh mana paya tu o de matele sola na poi sa tabua e a se ma pa ala talata ile pai toto a ole a sala sa vali solo ile ala e o se tene male taula a te le lo ai na lava e mama lo tu malo ala la paga so sala pa se ile meleke di ai o ile ala tele no solo ele ala tele masio ponga wata malepe o uma podia sole pa pete dalla neole tama mai meleke o mana paya tu o te martele te una vale tu sameme so solo uma te ile meleke dia io ile ala tele no solo ile ala tele masio ponga wata malepe wa una podia sole pa pete dalla neole tama mai meleke o mana paya tu te batele te una vale tu sameme ia ole fafifianga mai le 5 stars ia male teine ole atunu le ua lusulu minute te ele tulaiva o lo tato ia per pokalame ato taiao mari mana ia foi fai lo atunu ulta pokalame ia potato pokalame for nei aso ioi ole pokalame le taiao le uta per mai pokalame ato fa ilia ile tato ri tulai fulu ia tapele ineles fionga ia la wano ati lawa ia wani misia fo nabata pokalame tau ia ol fa talo ina fo mtau pu melo tupu moni I te tonu fo o le tātou waturu ni New Zealand. Misi fo I meo le tupu lau langi au ngā mu tātou tangata. Tāle tu ai sumar tasi ia, pa tasi mai le sunga I le tausi matanga nuenga. Ia very missionary tu tā mai. Ia le kale se mitu tisi tau a wale tātou polo klame o le mōli o leva. Ia tātou polo klame fa le kanga nai le nei aso lulu. Ia tāle tu ai su lua fa poponga o muli o tātou telefonu tātou telefonu Samoa. Ia fa soro tu tātou polo klame se Itali tu lai lua lau o nei. moni lei. Au ni ngalo na I dato pokalami ala tapina mai mari si o dato atuno. Ti lalo lau li ti o pe fa pele te vili me te fa so mai.
atu whewai lia e te whaasoa mai nunga tato lena telefoni, ia male mori o le awa foi. Whamanatu ua tai au. I tama voi le te whaalongo i lau ritio. Io awai delay. E delay whaalongo mai lunga telefoni. Ia ai tu i lalo peo na ile fautuanga. Ia martu o lalo atu mo lai o tātou tangata o loo mafuta mai mwhaalongo mai. O la sa tai au le ua whailo atu nunga tātou apia fōlinga i le tātou whaatanoanga whaapitoa leo lea. Ia ima le sunga le li a atu fo fiso ma le so ia tasi mai ava. Ma le fionga ia whamui nā to le tai ma fau David Tua. Ila so tai au. A fo tu la iva le tai au. La stofi le la so tai au. Ia la mo fa tanoanga whaapitoa ma le fionga ia whamui nā po to le tai David Tua. Mana ia whamanatu e whailunga le Zoom. Nei te iwa tumu mai tato ofisa tai au. Tanga te fio mai e whiloa ia. Ai whailunga le tato penga te whailangi ia po o nunga le internet. Whaonga ina i le Zoom. Ia tato whatanoanga na tai au. A wana ni mesiela so tai au. A fo iva. Ia whatanoanga na ma David Tua. I nunga tato unaka. Moni lei. Oro tala pe tato laina mari le tai au. Nisi o tala fofo ele na mai saulina neila na whapoponga le iwa. Mana ia le ua pe whai atu pe le ua tutusa numera o tina mata mai tai ia maa li i foi. Ia pasene te tono palimene ni usila ali mari. Ia i tono le kabineta le ua le 5% o ta mai tai. O le se matati a phone le o se mea whaatu a tupu. Ia le au sia i foi ta mai tai. O ni mini stage tono. To finga i o mini stage tono le kabineta le mano ni usila. Ia o le aso nafi le na sao tuai ia le whaipule le melunga Willow Jean Prime. I le to finga le sa ia le Minister Hoyle o Stuart Nash. Lena ave ese to finga nei. Ia ono tūlanga foi na ia so li ai. Tūlanga whaavai ma tūlanga tutuunga. Mora kabineta. Ia sa ia ila le foi. Matanga luenga leo tala vau. Ia ma le whaasau. Development, Ministry of Youth Development. Ia le la ua se e mai ili te mai ta ili. Le ua ato ile 5%. Ata ma fau. Pe wao ngā le alwe se o Stuart Nash. Wao ngā le alwe se o Stuart Nash. Umo se e matati a fau lea. Wala ua ato pa peu pāleni ia. Pāleni. 5% te mai tai. 5% ia te mālo. Ia māna ia fo i pāle bier te mālo. Ia e sui pāle bier te mai tai. Ia o kā mau se piloni. O le sa mua ma le toko. Mana ia vaenga lea. Ia o le whatu atupu lea. Ua wha mauina fo i le tusi wha asolo pito fo i o New Zealand. Ia lea vaenga. Ia patipati me tātou tina mta mai tai lewa. Lewa tutusa lea. E le ise me toi sili fo ise lewa li i o po tama li i tutono le kabineta. O pāleni. Leo pāleni. 5% Mane i foi fautua tina tono o le kabineta. Mes foi upo fai. O le fo ia tutu. Lo winga ai fa e longa tu fa unga lai fai mai tono o kabineta ma le malo New Zealand. Ia na ia ilo. Ia o fa unga ia le fai unga ele va pena o ta male fa unga. Le va pe fo ia. E ora va kai te lo o le o ngata si le fo tu sa le 5% sa mai tai. 5% ia tūlanga o ta malo loi tonu o le kabineta le ata tu malo. Mari le stala le na mai Savelina Mari le Kiwi Saver. I sauwhanga fo i e tato te ngā tupe a sauwhanga o Kiwi Saver. Lea na ile le se tasi i e neu ngāli. Ile na o tamawhai e whina o e tala mai tua la sauwhanga. O na mana o mia lea e mo mia e tutongi i le tautonga. Tautonga lea e whaanusia e kilo. Ai lea la e le talia ina. Ia ona wai ai lava tu la fono ma tu unga a whale tupe. Ia mai se tu unga e whai le tato sauwhanga le Kiwi Saver. Ia awale lu mana. Ia awal vaenga whapea. Ia ailonga e ta iloa. Whasoa mai. E mane tu whamanatu fu tūlanga o ia ko le mele o Kiwi Saver. Moni. Mana tua o sauwhanga le wo teu. Lau teu ngā tupe lea. Si wanga nāua e au sia le ono suru 5 tau sanga le matua. Toa mawhaina tala mai tua le lau sao ngā tupe le lo teu. I le malo. Ai ei vaenga mawhai o na tala mai tua. Te te inga whai o lea whatu a whatau wale o sau whale mua. First home buyer. E mwhaina tala mai tua le vaenga leo lau tupe. O lo Kiwi Saver e tu tongi whatau ngo leo. O lo whale lea po lau deposit. O le si vaenga i e cases fo i o le vaenga fo i le matua mo mia financial hardship. Ia e ei fo i la tūlanga. Te inga o tūlanga soi fo maloloina.
Tūlanga si manuanga po ni mea mua le mawhai nei whainga luenga ai, disability mea mua le mawhai ei. Ia, peo tūlanga fo iwa, near death situation fo ile ua e loa lama whai ulau soifua. O nā e vāanga nei mawhai ora tala mei toa lau kiwi seva whātua mawhai. A whai le ai nai se kisi kuini ata atu. O le ono li malai te whaatali. Pese mga nāfu whaatau sau whale fo. O vāanga le na whina wina lunga li le a o tau mawhai e whai tautonga. Ia wa tautonga nei le tau ngofi. Ia tautonga le o tautonga e tau te vai TV mari pokalami fo e. Ia tau e lusi le kilo. Ia le o tali aina. Ia ilawa tele o vāenga e masa ni o tatan noa tua ia. Savelina pokalami soi fo malolo ina mari le tau mafa. Tele vāenga e mwhaiona whai e le aru se tupe. Ia e mwhaiona lusi le kilo. Te pauai pauna. O le maali o tala le rau mai a. E le tali er kiwi seva le vāenga o la palai le a. A lai whai mai fō mai. E nā te tari tonu. O le tūlanga le i le mai pio le. It poses a serious and imminent risk of death. E vave o na umaili soi fōr tangata le pe ale maili tupele ave whairana na tau tonga le. Ave maili kiwi seva. E le eise wha mau nika. E maliu tangata le i le vāru se fulua masina. Pe o se tonu ra fulua masina lea. Ia umaili soi fōr tangata le. Whainga tāia wai te ilo le aso martai. Ia ai o tūlanga na. Ia vai whalai. Tele wāngi. Wane e mele wai e sau no ai mari wale. Tele o mata upu whapea. E atu i fō mai toe tonu masina. Ia. Mana e matua tonu masina lai. E matua tonu masina. O lai mālosi. Na toi ina le langi lai sila mai. Na toi ina le langi. Mana e fōi whasoa mai la tunu. Tolu wau lima lo whātasi o te loa. Tele o tatu tangata e awe whan mai. Ia e whai fōi tala ia fō mai. Toe lua tau sanga. Ia e la tata to pese. Tau tai au. Tuspa ia lo tina langi nai andante.
se si ala pese tau nui ngā tai o whale alu mo mama ai aloa le whai sua ua tele tota po ai lea o whawhine ma ua sui ai si ala pese mai mai e tata o tane ai le tata o sila isi tama ua taatia o le tufunga lea ua amatali talofa ua tangi au ewe ua o te solo i le ata kulu tele sole ya e loto tele o le ta alonga whaata matana e ui lava ina tinga tele ae muli ane ua e whewhete o atu nuhu umale Pasifika e sili Samoa i le tautaua o se songa i miki wasa vali mai ua pepuna pi mai o na wha mai la o aso pa ai fopa amuli ali au wha atu alo se o wha alau o le singa no wha a mea wha aulu tau ua o vai le vasa la la Whawhiwhianga mai le Golden na li is, ia ma le whawhiwhianga nai le tatau, ia ma lo lava le tawatai, ma lo fo i le alau swinga nwinga nei tai au, hono tatoi en bea i le pokalame le atau tai au, ma ngā lua tuai ma le toanga ni ia Mari. Ia Mari ia o te loa leo whaafunga mai fo inisio la tunu u tono ta avale nei tai au. Ioi, ia o le pokalame a leo le atau tai au, ia o so se mea mo wari tato o nanga mantua o wha tato platforms po o nanga. Lunga le tātou app, whaen download i lunga le Google Store, po le Apple Store, lunga le tātou YouTube, ma le tātou Facebook. Moni. Ia, e mesi wai lunga le tātou ana leo tasi ono, te si ma le tasi whamu. E pio to tele ona o tātou mātua, e wha o ngāma, ia, lunga le tātou le tio, wha whatai le mafuta mai, wha whatai, ia le wha awano ina o lo mota ma lo lawa, tonu fai o lo sai, tonu o lo taavali, tonu wha le whai ngā luenga, o whea lava, ia mwhai ona, sawa tua ili si ufonga lo mua, ia, ile nei teimi o tai au, e mesi e fo ia su umo o tātou o naka. Moni le mana e vaenga le wai pa i nei o tato tu asinsina i le whaonganga whai leo leitio tutono a inga. Pe fia lava long tomato ina leitio e atu ia tato ma tia kia tu tato telefoni mai. Le ai long whea vea e leitio whai leo lai maa. Ia. Mana ia mana tua i lava i Samoa i le tā ua le mele leitio i le te miu pepe mo lia e le tio toina malom tue te wa maa fo i e kwata maa. Ia. Awani lo tea kwata maa i o le tio ia e pero le pawa. Pawa na ole. Ngana le tio ai tangi mai e pato ia au nanga le tio ia tala toi fo i talo tau. Ia tau a tele le vaenga le malo la whaftai le mafuta mai. Malo. E le vaenga le tala le mai sa boy le tio tau atua i lungo. Tasi fo i o alo le tātou tino o le la anga ia tui. I Amerika more fitu tau sakana matua o si alo le tātou tino. Tau mi sanga leo le jiu-jitsu. Ma le fui le ta alonga o tere i fa alonga o i o si sa boy i le ta alonga jiu-jitsu. Ta ilo iei pena iei nisi ar ta alonga leo ta alonga i fui. O le Brazilian jiu-jitsu. Ia pe anga vore kalake hu i le ia alanga lao Brazil e ona le jiu-jitsu le. Mana ia oina i Las Vegas, i Amerika, i Augusto. Augusto le la Halloween te mai tai leo o Mela Dwyer. Ia no foi au ki lati West Auckland.
Ia o yor Samoa ia ai fu ilona pito ai landi Mana ia ia olon tama o ie matua I lava I tene to olua ia olona tama e mai ai lani. A olon tina o le Samoa. O le Samoa. Fale asiu masana. Pati mai tatou fale asiu masana. Ia a olona tua olona tina olona tina. Ia mai iva ma le fanga. No matua nei e swafa ia fei pen. Ia. Ia lau pen Hala ia. Alo fu ile alo ia ai atu I me fu io pinne le. Pinne lai. Tele pinne. Tele ta ilo I soli pinne isia o pinne ia te mai ta ilo o bila ia. Ana ia. Le la e fai masui o Samoa representing a Samoa I ta longa le ta misanga lo fai Las Vegas ia au kuso. Ana ia. O le sitala na mai tatu tala mi Samoa tu fili ana tu la gavula al awal Moana Pacifica. Ia le o Samoa te midni. Ia ai olo o baile tu ala pela mai tatu tala mai Samoa. I tatu takate Samoa ia la ei uma mai ai la Samoa. Lan Moana ia ai mesi. Ia tau fai fo ile ma tu le tau sa ile se ma lo al au. Ioe. Ia te lo. Tarsia. E ma fai lumbo tatu takate Samoa. Ma tu au le lo I au po fidi o lo filo I fo ma tatu takate Tonga. Moni. Tatu Tonga. Takate Samoa e big sile tatu au le Moana Pacifica. Mana ia le la te fo ila to le awa to I mai moa ia taalonga. Talo fo mona ia tato halum tam fa nau la ia to le au. Ioe. Talo sia ia fai mona ia tato ia wale masani tau. E isi o la to le masani tau. Ele tau Samoa. Ele tau Samoa. Ia ele fai ngofi tapua inga. Tele lo mari pena I matamata I taalonga le taito ofitu le na fai nei le fai ungan vai aso. Ia no matamata. No matamata. No. Lo ma se voi le male no lo fua mata voi ya mata mai la sona ya fa so la wo la sa ya ma le ya tmu fai ngal tatu ai o te lo le tmu fai mai tatu ya hotel on mata on mali o la sona ila fiafi mata lo o ile fale o matua ya mata o mai an mata fale a fai talo fai ina ya Argentina na umara talonga Argentina o fai atu roi ila ola ititile e alu avelan fafo mai. Awa ili me fo ie fuai toto. Ia ili toto. Atu sao malau se I fua toto tato fale po fele wo oie. Fua atu le toto la to ina wo so lunga ili tapua ingar au. Fua atu na olo tina na lalo toto wala tapua I file mu. A ola si umawaenga. Wo o mai lunga wo le afianga o tangata I tapua ingar talo. E ta ua te le ia tu longa ta lo. Ia betul ali. Ia si o ta longa ia ta tu ia ta po. Ia ala ta alo ta ta mala ta alo dum. Ile fa ko fi ai olo te le ta tu no ta tu ti sao dum mai le. Olipeka au pito e lima ia luka. Ia wa le wa mai ta wa tu le wa sao ani sila ia. Ia o Argentina le lona lua fitilon tolu fafarani. Lima Australia ai no Samoa ma tu fu la farani la o komiti ala tu sao tu no Olympic la ga la fa la tu ya o ta tu la Australia le tau va ia wa le se la se fu lua ai Australia tu tasi ale e vai ta tu se su tasi ta tu a ta tu sili la ya Australia tu la go ai I ta mi sanga le lua tu ti fu ai o lo peka le ta tu tele ta tu ta alo mai vu le ta mi sa ka sa I mi ta va no to malo losi ta to au o ka semana ia ta alo ta ba le fu o le lai ti fu ta tu ta ia o te lo le ba le fu developing le ta tu au me se fu I le fionga ia mo le tele ba ta tu au la kapi so fai la vai si ti stu la o I so ta tu Moni le mea manuia fo ita alonga tutoi o isi ta miru sanga le e no mane ia manuia fo ita poinga. Ioi, tapoi file mu ele ai ama se o tonu sau TV. Yo ia manuia ta poinga se tatu no se e patita o tua fe po Mario. E ala mai manuia o ne tatu alom tam fa na ile o lo tau sinio. Ia ai ola vai foi e stata fa fianga ne ya oli. Ia manuia ia le alo atu inga nuenga.
atu lona manongi Ua avea mau o te au Iro umalo ae mai sere o tualo umata Olo o awhia I taito Wa apea maona no Alala ta iai Le whitalainga I le tangasa Tusua I rana au auna O ole wa apea gaina I le susuna Si ueva male fale tua Fale tua matapsi Ole fantua lena Sa oa a matama ita Ipe amalo tia o fanua A ole tautua I le tule O ole fa amoe maema Le aumanga Tama ole lilo maiaba Wande ina Tai fale Tai te po ole faana e Ile tele o fingota Ilona lititai E alo alo ane Aloha Sinai amole tanu mafutanga E ai lava se popole ina ne I e mole mana Aola ne e misini Tolo mori wila Vai te lau savali I leo leo tua ili ole sa Ia e unu fale I se mauta Mota ua ina Si I le vi ina ona ole tau sina le atua Fale tua matapsi Ole fantua lena Sa oa a matama ita Ipe amalo tia o fanua A ole tautua I le tule O ole fa amoe moenga Le amanga Tama ole lilo maiaba Ia, toe whamalo atu, Mari, pea lewa I le tatou wala au fia whaasoa mai nunga tatou lain. Ia leo toe aru. Toe tamwhai mai. Ai, mana ia Mari le, mana ia fwoi le ili si tatou tala I ta alonga lea, mana ia fwoi e nono pia li e fwoi le tatou atu no. Tama whainga fwoi a se tasi fwoi o alom whanau o le tatou Academy. Ia, Academy fwoi lea, ale Wellington Samoa Golf Academy. Mana ia. Ia o le asto nai, pe o le asto nai lea wa umatu, le asto nai le sovalo a Perila. Ia lea sam whai ona ta aloai ia teisa mania waka, ta alonga le sa whai titahi pei, ta ua o le titahi pei open. Nena whai le, o le malai ta alo le tu ato auto I titahi pei Mari. Ioi, mana ia I o le, o te mawhai si alo whai o le tātou tunu. Te loa we, mana ia I o le sao o le tātou Academy. Ia vai fo ila tu langa ole. Ole wa pasoli. Tolu le fa ilonga na sola mai mata ia tisa vaka I le asto nai. Ia ole vai mo mole ole second shot. Ora no winga, ora na talo na luole sa lata I le pine a. I le tolu ole pa fa le su to. I le ma lu se la won se fu sorry. O le si vaenga no na lua le na man malo ai second shot close to the pin on hole. Ia, po le tafo I le lata le polo I le puse. Ia, I le sfuru fitu, tūlanga sfuru fitu, le par 3, I le mamao e se lau 5 sfuru lua. Wow, le si vai na le na mai, ia, lua le lua le ana ta maua I tono le pule a sfuru fitu. Na le lua ta ai o le. Lua. Ia ai ese ai, o iana sola mai male ipu.
po le best grows ia na man malo ia i le vaenga o tinama tamaitai tamaitai i features furu lima lan ta Surely. Yeah. Malo te sa fa lo fa lo mai fa malo atu. Ia le fa ma nei fo. O le wa ia tu tatou fa lauia. I nei fo matati a titiri. Ia o le lumana i fo te le o lumana i o la tu no ta lo kan nei me sia ta lo ngai tanga po. Moni le. O le ala wai Martin ia totolo ia alom fa na Ulta Academy le filia e oi Martin. Ia eta alo ai mo le junior competition. Ia le fai Martin ma fielding. Ia le awai atoi teisa mani a vaka o toaiva faafia ia ma peta time. Ma naikia. Ia ai toi foi mai. No foi la ia o I mastoni. Toi tau vai foi stalo. O le te miale le o le oanga i la to expose ta lokani. Ia me se ta alo te lo malai. Ta ua te le mo tatu tangata. Ia me se love. Ia fa nau leo lo te pua tu timini. Ia ma tu tole. Au te fai atu ni. I fa munia ngā whanau timini. Mo siri folo I tangata a. Ia ai ono le te mawhaia. O se mea volele tu a toi lo ma fau fau lo loto malo ngā atu. E o ana le leie. Moni leia finau foi o nia alum whanau ia. Awa pele whatoa mafuta mai ia o le Wellington Golf Academy lea sa a matalia ia le sunga ia leasi pali scan lea sa avea matato komisina maulunga I ta I mo Samoa I New Zealand nei. Ia. Ia le wapasi mai ia tatou I la lo tautua si fonga lo mua tatou te vaaia ia puleina fo I le vaenga. Mana ia. Ai Mari wa toi fitu minuti tali tu lai se fulu. Vave o taimi. Vave o taimi. A wani ngalo po kalame leo lo anga mai. Ia o po kalame. Ia o le ato e fiwa ili ai. Wani ngalo po kalame na li tatou no li tu lai se fulu. Ia manatu. Ia la vai fo tatou spesifisenga ia to tell you mai fa o tatou po kalame. Ile tatou no li tu lai se fulu. Ia au tu manatu fo ua mai ato I mar tatou po kalame o ato tau na. Nei fu tau la soruru. Malo lava Mari fa malo si mai malo fo te tau fa fonga. Ioi. Ma futa mai foi. Po kalame ato tau. Malo. Tai. Talo fa
le sau mai heremonie wa tolu le alofa ilunga o ki peona.
asi ulo ulau mua a eva I te eva fua fua e mamalu ona kulenga so se mea e te liso ona fai elelei Maria elelei Maria elelei Maria elelei Maria o fasito o mate so o le nu e fa amali e loto ele fai ai Sofia Toto so o se mea e te sa o loto elelei Maria elelei Maria elelei Maria elelei Maria o I maua le mai numero ua ia ana leitu malo le amana ua samurai si e whakatapa te I mai watua ana leitu malo e tele lava I lotu ua Vai sunga ngau masangi I le kai ao ma le afiafu Ke so mai lava I le mapo awala e puera un paso Ngau oe malo ahi nga whakanga e la poe inga Wailo e woka ua ai peila mau se wawhika Ai se awa e le sawa I pe o le awala ua mafuai Lo umoa e use o le koe wi mai la pele A oe le mafua anga nga whakanga kuai o le awala Wa e le koe wi mai ai I le awala nga e masangi ai Aue, sole, pe mo I ea o le kala E le koe saulau kenge Ai se poloka e kako awala Aea, ua e kei Sole le skama I ka ngaka Wa uma loka fia aka Se poloka le kako awala Se le ai, ua lava Ako sole mako waia Fansina sila ka whanau Ai ke le mo poloka le mako awala Se le ai, ua kuai Ua koso wa kau ni sami Supe se mea e soi le kong ai Ngai ko e le pasi Se le ai, ua lava Ako sole mako waia Lea ua ona minute te elitu la sifulu a tāpena mai le tatou porkala me o le atu whewa ili ai. Tatou whasisilanga le toi whamanatu atu o le aso lulu ma le aso tofi ia olo o mawai le PP vela ia po le cooked turkey tasi le PP vela I le tāla ai na o le whā ia PP pe whali mitsi e tanga whaatanga ina mo le tangata o tasi ia I le tatou whale o loa lea o le special o le 685 soul food ia le I Cannons Creek maua I le talo mata valu tala iwa le kilo maua le pau o masi ia po FMF crackers pepa masi ta la fa na o le fa ia pepa masi whaatanga ina I le tangata o tasi o le corn beef o po le pisu po sfulu au nese lima tala whailoa iai I le 685 soul food sa e mawal whaasala launga I lunga o le Samoa Capital Radio ia po le siufonga lau mua ia whailoa il vaenga na ia wana o la solulu ma la stofi ma wale pa ulea ia ai Watutoto whawhiwhianga sui whiwhiloi ia au tali ai ia le tatou pokalami o le atu whaili ai. Tai.
I love you, my sweetie. Oh, I love you, love Tennessee. Tiaka ai o for me, ma. Stay by my ita. Mo pay se fa anima. Lene litia o e maita. La o pele se isa mi. Ola mona le mafatia Miti mali E wai fasa se ina u O tau pelo fatu Ile teo ne maumanatu Ai so oli oli Pe ana whakea ua moni Miti mani E wa e ale au se oli Ia, whaamalulu atu tatou whaatunga nā mai tama lei ia mai ato e tai nā atu pia o mai tatou pokalame. Ia ona leo o mai fo il taimi o tatou pokalame o ato whewai lia ai. Tapena ina msaunia lea i le fionga ia lauano ati lawa. Ia usi mai le whaafonga. Ia, mai mumula fo i o na mātou whaatalofa ma whaafeilo i atu i le pa i o lau whaafonga ia mo le tātou tunu i le nei vaenga fo i o le tae ao. Tā alofa lava ma lole soi fua manuia. Tā sia ia o lo o peo na solonga manuia le nei tae ao i lau tā poinga. Mai lava i le tae ao i le au nanga le nei le si ufonga le lo mua. Ia se i o mai fo i le nei taiming. O le tātou pōr kalame pei o na māsani ai le whaasoa i le ato e whewā i liai. I nai mata upu fōi e au ngā e lo tātou soi fuanga i asa oma. Ia, e pei o na whaafonga mai, ia o le whina ia ana whaasolo le fōi so soani mai, ia wale tu ina atu o le tātou whaasara launga le nei. Ma lo lama le on sai ana mai le tāi au se i o mai le nei taimi whaafatai, so soani mai le tātou pōr kalame. Malo soi fua lau fionga lau ano, ia, malo fo i le usu li nei tai au, ia, wha malo atu fo i tato au whafonga. Ia, e pei o na sila fia, o le anganga le nei pol kalame, ia, o le te tala atu o le awanoa, so stasi u i fia sauno mai se mata upu, ia, e fia wha adi eiso fina ngalo e maise, ia, ni mata upu fo i o le folasia le dato o onanga, i le nei whaopoponga o le ato e whewā i liai. I le tuana iai o aso malo lo le seta, ia te le ale mau mata upu foi, ia ma le mau mea tupu e pei o na tātou mōli mau ina uma. Ia mai se o tulanga whaale tonu o le tau, pei e sa le i māsani ai, pei o na tātou whaafonga foi, ma whaitau i ai li poti, o tulanga whaale tonu le tau e whai ungol vai aso le seta
Ia se yo o mai lava i la so nafi, ia male nei taimi o mātou nei, ia e se le ito ai ngā tau i ai mātou i Wellington e. Nā i minute ia ua sulu mai ia le la. Ia, ona whapefu i leo le ali lei, ma toa mali ia ai pangale e le umia ia e toe awoa, palasi fo i timunga. Sau fo i le malu lui nis taimi, ia matulanga pongi sa ma wha malu. Ia ai, e pe lava ona wha fonga ma sisila fo i le manu le tātou tunu u e le ngata ia mātou i Wellington e. Ia pe o tātou i New Zealand atoa. O hapea ona whengai mani whale tonu sa le i māsani ai o winga o le tau i le aso ma le aso. A mata mai lava le tausanga i timunga ma mawha o tā whenga malolonga e pei o nā whaina ai le to tele. O isi tangata i nisi vaenga o le motu i mātū. Ia le lava e whaawo mo iai, matangi mālolosi matulanga whapea. Ia le o tātou moli mawina foi, a mata mai le pōle sa. Ia le matau tia meo o whaha foi nei le tau o meo tornadoes. Ia o le whaasa moa tātou iai, o le meo o le asio sio. O le asio sio, e le pei o le whaha hoi le nei, le tātou te māsani ai e sausao. Le matangi e sausao lava pe sau mai mātū sifo po mātū sae po whelawa. Ai pei a ngā isao mai ale sa vili mālosi. Ia mā tele i nā whaina ai tātou e moise ai sa moa e pei o na tātou māsani ai pei o le itu ai ngā whārena e māsani tele ai tātou. E peita i e leisi tua i ngā whale ta o la sio sio. Ia e whale masani i tātou i Samoa wa sea ona tupu i a tātou. E o hoi la e New Zealand nei pei ona moli mawina. E moni e whai maari ali mai ai le mālo losi tele. I le maitau atu i ai hoi suasuenga le au wata mo mai mta upu o le tau a New Zealand ia. O le whapea mai, i se tausanga stasi, ia masalo pe o i le se fulu la whai o ni tornadoes la Haiti. Ia po ni asio sio, e a fia ai New Zealand, ia pe lipotia mai i tu SS o New Zealand nei i le tausanga atoa. Ia pe taila, ia le whai umol vai aso e pe ona amata mai i le pole sai au kilani. Ia wha solo mo iai, i le loi i Nelson i le moti saute. E le hoina la vea ma parapara umu anafi. Le la ua maita watu i ai i li poti fo i le ofisa o le tau o lo ta ai. E le maa sani ai. E pei o se tūlanga fau i le mele e maisa i Nelson. E pei o se teimi mua le o li poti ai se mea whapea. Ia e pei ona sila fo i mai mo i ai. Te le mea o whaalenga i nai o whale. Ia o mea o whaatoanga la au apu ma tūlanga whapea nā. Ia ma le tele o la au tuto ho ili nei o whaalenga i nai. E le asi o sio lea na le vea ai Nelson i lea sunga fua. E o hoi lai parapara umu ia i le tai awa nafi. Ia te hele fo ia whale o wha tāma i ai. Ia maa wha i nai. Ia ona o matangi nei. O le whesiri la e tūlai mai pei ona fia whaasoa toi fo il tātou polka la meile nei tai au. Ia pe whaamata e te tau ona tātou po pole. Ai mai se tātou le i nei Nusila. I le ono whaatele o lea fo i whaafita auli po o ia winga whaale tonu o le tau. Ia atonu o le ele leion na whaelo atu ia suasuenga fo i ale ofisa o le tau e pei ona whaelo mai ia la tau wha maumaunga ma tustusinga i le nei vai aso le so anafi ma le so o lo whape mai ai e le aise mea e te tau ona tātou atu ngalu popole i e pe whaafefe ai i mea nei o asio sio ona e le masani ai New Zealand. Na paule le tūlanga e tau ona na mauti noa. O waenga nei, ia po o ia tūlanga e pe ona tātou moli mawina, o se waenga
o suinga o le tau e peia o na tātou whaalongo so ia I lea aso ma lea aso. Ia pei ua taitalinga fo I lau whaafonga ia mātou lipoti e tusa o fuafuanga le mālo e winga I swinga o le tau. Tala mai whafo mālo au whaatasi a maise isi e mālo le lololangi. I tau mawhainga e tau sa ili se fo o le whaafita auli nei ua avea ma whaafita auli ma tau tia a fia ai le soi fua o tangata uma o suinga o le tau. Suinga o le tau ona ua vevela ia ma whapenao na mau lunga le kasa o ona o ua taa milo I le sio manga o mafua ai o na vevela isi tu ia ai marulu ia isi tu langi. Ai a tātou toi fo ila il tātou mta upu o le tornado po o le asio sio. Ia tau na whaingo fie pe a pepe o na o tāu mua ana o le matangi le nei po I tu ai ngā whāle nei e le maa sani ai tātou o na sea o na vaia ma tātou mai tauina o tupu I Samoa. Ai o le o tātou vaia I New Zealand nei ia le ali ni mai o I tu ai ngā matangi. O le asio sio la tusa o le whaalinga asai nisi ma au susu e iai I mata upu o le tau. E iai I ai tu ainga o matangi e mafu ai. E le ngata lai matangi ai o le susu o le ea e a whapefo I ma le marulu. A o la ina feto ai ma le ea vevela. E o na mafu ai leo le tu ai ngā savili e sau mai lunga ngai le ele. E le alu sao la pe alu fo ele nei horizontal. Ai sau vertical. Ai o le whawhitauli. E ta vili. Pe e vi vili fo ele nei. Ia le malosi o le fo I tu ai ngā savili. Ia le lai masani on tātou wa aia I li poti TV. Ia po ata fo I o tifanga ma tulanga wa pea. Ia e le se mea whaata itai ia le vili le nā tātou te wa aia pe o se asu fo ele nei. E ta milo milo. Le mea tonu ale tau o le tornado. Ta tele I Amerika pe on tātou moli mawina ho I le tele o taimi ma tangata ua mali li wai le United States o Amerika. Mai se te ia pito I la loi saute. E masani o nā fia tele ai I tu ai ngā whānei. O le whaaringa la ususu e ia tātou I New Zealand. A lau tele a se a fo I se tornado po se a siu pe tasi ma le awha kilomita ia le lau tele. Ia pe o lau fo I le tolu kilomita le lau tele. Ia pe a o ina taavili. O le taavilinga la o le savili. O mea umai tau tuai o ina e a fia. Ia mai e pe on tātou sisilo fo I na po I ai whautuanga al ausai nisi. A whapea tātou te maia. A mai sa I nei New Zealand. Ia tau whaile sa ili se mea mautu e lafi ia ma whaamalu waise I pasi pese I te ese ia le matangi leo le asio sio. Ia ona mautino leo saonga le mu. Te le whautuanga sa au mai. Ia mai tālo sia. O loo whautangia ho I matau ai pei mō le sila fia. I le mani noanga a toa lava o lea fo I tu ai ngā wha. Lea o whai mai e leise mea tātou te whaapole ai pēa tu wale. O swinga lava o le tau, ai e le de tau, o na taatele I New Zealand, e ui lava o lea, o wha, tonu wha io I asio sio, I le vai aso tasi. E ai le o ni matangi, e a fo e ono pe umali waiseisi, e ai tātou tālo sia, a pauale pēa o le tātou manino, o le ale tu ai ngā mea whai, e pe a whai, e sause lapata inga o se asio sio, po se tornado, ia pei ona mōli mawina nai pito nuu ia sa whaina au Kilani, Nelson, ia whapea ma Paraparumu I le Kapiti Coast. Ia pei o se tasil nao mta upu, ia pei ai fia saunua fo ia pei nā whaina, ia loutou pito nuu o lo e lalai, a maui lava noa ia le tātou leina masani tolu walu lima lua o wha tasi.
E le ima mao atu talua i nei ho isa e ta ua soa ho i whautuanga ale tātou ala leo le si ufonga le lau mua. I ma ta upu ho i nei e ta ua tātou o le tau mawhai o seisi e wha o le i tūlou ala ngana e wha avalea seisi. Me e ta ua le ngana peretania o scams. I po o whainga tau wha se se e o e pe o le tūlanga le mātou te awatu pea i le taimi ma le taimi whaafautuanga mō le silo fia. Ia ona o le tūlanga ma tau tia o whisa o ta inga tele wa wawe i nei ono pō o mawhai o na awala mai ai ia whainga nei tau whaa se se ia o mau mawai i le whai tau fia hawhi o tūpe anisi ia o ina matua wha le tonu a isi a inga ia ona ua te ia ua lei loa se vai ngā tupetele ai e moane le anta ia ua se e tia i le su molie o wha upunga tangata nei e au mai lunga o fisa o ta inga tele wawawe. Ia ona whapele o le o se wha te ita inga e whape mai o oele ua e manuia i le ama le ama le a. Ia ona whapele, ia ai tauna e tongi maile fia se lau tā la, ia pe amata se whai i novela la i titi. Ia ai se io a ina te le, a ua mānei a lava lau whaalongo, a umalona a matu ia le fia a whelea. Ia ona o maile o sau afa miliona, ia po sau miliona fo ia. Ai e moi fo le hata i leise mea, mo au toi tā ua la nei fo i whaapoponga o le tātou polkalame. Ia sa ma sani ona o ai au iai e au maile ngana peretania i tau mwhainga nei, ia po ofisa o ta inga nei e tau whaase ai i alau whiwhilinga ma lau mahu whau, ia ona o se tupe tele whape o le au mai, ia po o se taui, ia po o se whailonga, whape nā ia whaupunga tangata. Tele ala o taimi o le ngana peretania, ai o ana pō o tei i lo o whaitau watu i le whaasara launga whaapea ana i lunga o lao i tu lau ho nei o le mea o le messenger le pe yahu o le sila fia tātou o iei telefoni ata ma mai nei ona pō e tala noa ma whesota iei manisi. Ale mea la ua o fia tā ua whaapitoa ai, nei mea ina ia tātou whaatete i ai. Ia o le ua o ilinga ngana Samoa, le ata mai o tangata nei, e whaia tau whaasese ma tau whaavalea nei. Ia o le au le tā ua le ingoa tangata ua, e ingoa Samoa, lea sa tau mai. Ai, o le whaapunga whaapea, maha lo manuia fo ili tausanga fo. O ha mai o lua ma le whanau. O te lei loa pe e te maua ina se whaamatalanga e winga i le polokalame whaapitoa o tupe maua whaale wao ma lo. O na bracket lea o letters whaap fo inei o le G, G, P, A, F, F. E lua se lau miliona tā la. Mō le manu malo o loo whaao ngā ina. Na ova ai ilo wingoa i la lātou lisi e tāru sanga mō leveso soani malosi grant money i ka ngaka kangoe i meli o whaapunga leo te whaita watu mai le pepa lea sa lomi mai. Ia tau mai le ingoa e i meli i ai e whape as your Facebook friend e mawhai ainga lako au mai a saa o lau kupe ia oe. Ia to e bracket le ingoa le tangata le nei. Tap on the link below to visit their page. Send message that you are ready to claim your grant money. Ia ona mai ele ia o le meo le link. Ia po o le meo ele e te tango e o omi. E mana o te tango e o omi. Ia office o ta ia tuai. Ia pei o le whautuanga le nei taimi, e leise mea ua o mia. Le sa o whai atu ia mari.
Pe whaafewhea nei tangata, o na lātou maua, I au, fua I le au mai, o le mea o pole ai, o le whaasa mua mai, a whaila o haulea ia do tasi. O le o te pole I le tele o isi o tātou tangata o lo o iai, ia leitu a inga o tau whaasese, ma tau whaavalea nei. Sa whapea fo iona mātou whautu atu I se taimi o leo te mana tui sisi tātou Paul Kalame. E aua lava, ne I mao ona e o omi fua, ia se link, ia po se pe e te tali iai, I tu ai ngā tangata nei, aua o inala tu puel whaafi tauli, o lo o fia mau e tangata nei, ia so tanga ma oe, o DJs uma, o whaamtalanga tō tino uma, lau swafa, o ha uma me uma, o le mea nā o lo o after ia ila tau. Ai, e whio rolo tātou pe o nau tāua fōi, o nau tātou wa ia le tele ni a tātou tupe. A o le whainga lea, I le larolangi, o lo o ngau ia ai, I swafa, ma identities o tangata, ia mai se lala o milionea, I o lo tele ina leilo ai a la tu tupe. Ia ai e te le lava la whaina mō tātou. E peina o lau whautonga I le tātou Paul Kalame le nei ana. A whai o te Samoa lena au moia e a te au le message le nei. Ia au te whai loa tu mo le whaalaro a whai o e whaafonga mai. Ia e le leo na tu. E o e sili le tauhi. E le vale umo vale pe o le whaapunga wha Samoa. Ai mo le mamalu la whaafonga. Ia e pe o nai lapata inga nā fia tu wha ma whaasoa tu ai. Ia e vini mai a whai fo o atu ia te o e se whaapunga whaapea I le tātou ngana. E whai a si te le lao le mea o tātou o ne ia I o le whaafita auli le. Sa wha bea fo ia ngā tā I le ngana peretania. Ia a whai o le fo o whaata I tai ai o tātou tangata pe a whai se Samoa le. E whaapongai I le mta upu le pe o na o tu whaatu au. Ia e te le a le whaanonoa. Ia ai o la o pai vainga na whai o lo e whaapongai I se mea whapea. Ia I le leo na tu umanua le I o se tūlanga e vevesi ia I le tātou mta upu. Ia e pe o stasi nao mta upu a whape o e fia whaasoa mai ai ia pe sa e maua fo I se hitu a hainga o message whapea po o whaamtalanga whape ilunga o awala o te inga tele vavame. Ia wala o mai tātou talutala no iai, leina masani, tonu wa lima rua o whatasi. Ia a se i vai foil nei teimi o tātou Paul Kalame ona toi whaaua o tuai lea. Ia o lo tato iai pele Paul Kalame o ato whewa ili ai. Ia ai whoni o mai le wai tato wala au nunga leina lau whionga lau wano whātalo whātu. Alofa, maro soi kua. Soi fō manuia. Tā alofa le wala au wā lo lava le. Maro soi kua. Tō te mai, ia, wape nā fōi. O ile samnoa, whaamon mōle. Ea fōi. E kau musa ka o kulo ka I moa lana kono moe e maua mai kuspa I. Ea fōi. Tei. Ia. Ea fōi. A mana ia po Kalame la o fionga fi whangolongo a kele waso.
e sa so ka ke le fa lo ngo le ile ka ke abi ai ma ngai o ma ngai so mo da ngo fa ngo ko lo fio ngo to ka ma ngai na ngo le ho ya ule ia fe au kuskusia ka fa pengane sa lu ngai I ku pe ma lo au sa mo ai wa ka sa le ia le si ma ka ngo sa mo ngo le o lo ke fong se mo ka ngo ia ka o mai fa mai wa ma lo le fia se la wa fe ia avakule account avakuse akule account ma me umam ia o ka ngore kusia fa ia ka ngela fo mai lo le ia re fio fa ka ai re ma se me ka ke lo me fa se ai ka ngo fo ia fa ia ka la fo ia wa Pero si pe o Samoa. O Samoa le ngo se fa pe mo se kai me no ai malo fionga ngo ka ngole ka o kule ngo Samoa le o ke fongi na le I lo ke se ke fongi lo ka ngo ko na no ke fongi le ka ngo ko le o le lunga le I me fo io so kai Ia foi nga message mai tanto le tio foi le ina ia sila fia ia to tele o le la o confirm I lo ma o fa o le fato a ma le o I la telefoni o se message fa pe I le tanto ngana e tele isi me au mai ai o le ngana pe tania ia pe la o fa pe le ona tanto fetu fa ia mo le sila fia lo tele a wa pe ona o ta o I lo sunga o le nganga o tu ale tu di mai tangata nei o details o lo swafa ma me o malava e mau la o omi I lo wanga nga pe te fia tali ia ai la o fia la o la tu lo le ia le me mawai lo sunga ia wa isi me fe ngo fia na la tu fa nga lo swafa le lumana te o e ma lo le loto se 4 milion ia le o me tupu se fanga ai le fa te ia I pe o la ma to la fa tuanga awale o mia pe awale telia ai na o le sisi la mai tau foi ai sisi foi nga ia to sui ai lo page ia po la me na wala tu ai ina ia fa nga ta ai nisi ona pe o le ma ne lo ia sa no pe le ma lo no le sila le so ia linga ngo sa mo o asalemo o le se umanga se kan ka filo ai fa ia ku ke fo mi mai ngo nga ia ma ka sa mo la nga le na ma fai mai fa kuskusia ngai Amerika mai o ia fa nga venga le kapangi ke fongi ho le Samsung ia mai ia le wa ma fa sa mo mai le fa kuskusia vange mai ia le wa ma ngai o ke ma lo fia se la wa fe ia mai la wa ma fa makala uma le fa penga o me o loka I trace me uma fa penga tupe ia me nga ma ngai po kala me sa le ke lo ka fa ngai lo ngai ka ka ia ia ka lunga ia lo me fo ia lunga le Facebook me fa penga ia pe o le tu langa lava le na tau na fa te uma ia ta tau o nei ona po ma le to mai o ia il tol fo le lo lang fa ia si sa e mo tu a o fo le ma ho fa se pe ona sa no pe fa fe ona ona ma wo lo swa mo ta tu mo ia ai lo no winga e tau ona ta tu fa te I le fai au ia tu ai ngā so te inga si le fia le sao. A wona mai mo vol te mi tali ai wa once ke reply pe o mi le link na au mai ai. I ona tali e lo le le wala to confirm e ia tanga tai ngo ia o details ia te wa mau tu ia malau bank account number mai ngo. Ia. E ona te mi tele ai ne tu pe. Ia hope ia le o milion ia ko inga le singa mo 6 milion ma mo le la bueno o para ver ko sa ngora o si ma nga yo pokala ai ni si o pokala me ka ua si o ni si o ka ua si fa ia ka ma ka mu de fa ia so ai sa no le nga na ta tu le tio fi tu fa I mta upu e nga mo ta tu uma sa no lo so fa tu lo ko fa sta ia lo fion fa sta ho ta ko ri ki o pokala me ma nga ia no fionga ma le fionga I pule pokala ma nga ia ka ke no ki vala ua ko ka ke ma ka mu le vala ua se o pokala o le mka u se o fa nga u le sa mo o le fia au mai so le oi ai po roka I neo se na ngai ka ku ro ma nga ku ro sa mo ma lo fa fo mai ma o fionga la wan no ye ve ke le le no so mai sa mo nga e fa fe nga ia ke mu se ka o ku runga le o le likio o ia
i sia whānau. Ai ma se so angi so reno. Ia, o te lau te lātu, o se lau whanau tō tino po o sau whanau o tau adopt mai? Ia, vāne sau. Nei, hao ko kingo. Nā o alu singe maawe. Ia ai, ia o kūranga ka ke makamure ka ua kurunga lea. Te ranga ia ka ngaka ia. Ia wa. Ia kūrau vāne. No orai, i whai whawhenga inga. Ia ai ma se so angi. Me ngau ka karo koi sa moa ia se whawhenga me so angi. No fia o ka ia ka koriko le fionga ia lui matai dinga le aki e pikupo. Pawanga ka ingo fio o ia. Ia wale... Ia, wa, ia, so sari la mo lau sunga. Ho ele leile, lea ho ele, le au mai o lau telefoni. Ia, ona pe te vili mai tua pe a uma. Ona tātala noa lea, matu se so sari mo lau sunga. Ona o leo ki whalona atu, o pe o se mta upu wha immigration lau mta upu. Ia, fia ai foi la ia le ainga matulanga ho pena. Io, e vanga lau song, e ka kai mori i lam ka we kele, la vela we kele, am ka uia ka ke musu fa kala kulunga le. Na le leila na. Ke le am ka upu e mo pa la ve ka e ira wa fakasi sa mo kelo. Le fai me va le i kuro wa sa mo. Vidi mai pe tata to telefon, mai lau no mera. Io e. No ano. Faftai. Ia, fia maua so songi lau fionga. Ia. Ke aro whanai ka macho, lai sa wa inga i kua. Lelei, vili mai la, mai lau telefoni. Ia, ona, mato i leo se, so sani fo i lau sunga a. Ia, wan lei wha mole na wan. Ia, o lei whaftai tele wa lau mai. Ia, manuia fo ia laso. Ia, o le o tātou te iei pē le tātou porkalame o le ato e whewha i liai. Ia, inai mta upu fōi, tātou te talanoa, ma whetu wha iai. Ia, walawa le silfia, ia, ma le no fauta, e ni whaafita uli o no tupu mai. Ia, mo ise le nei vai tau, ma le tautol fau, pe ona silfia, ma tātou moli mawina. Ia, le tele o le mau whainga, ia, ma le mau o wana o sa ili ia isi, ia, ma waini a lātou mea o maase i tulou. Ia, i le afu, ma le mālosi o isi tangata, a wala lai whesota inga tele wawawe whape nei. Ai, ona, o le mala au o le uso fo i le whato a mai atu nei. Ia, e leo le o le mātou a matu i mata upu whape nei o immigration. Ia, po mea a fiai, ia, whemaranga inga anu sila. Ia, ua whai a fo isi tele o le mauswinga ua iai e pei ono tau silfia, le whainga o meo tāno sanga, hoi nei ua i tāno sanga asia si mai i New Zealand. Ia, ua le o toi whainga o fie e pei o aso ia, e mafua le whaapunga, ona o le system le o sui ia le immigration o New Zealand, ua whai online ia applications mo visa. Ia pe o le a fo i whaasealea au tū sa ave ele malo sa moa ina ua whaadia mai le fu fuanga le malo New Zealand ma le Immigration New Zealand. Ia ona ele tofu laptops uma ma computers ia lo si tātou tunu ui o e whainga tāla ona whai. Pe umasani anda tau le o atu ilo ofisa te tongi ia ma launch le application. Ia ai o le lava o tātou mai tau, o te lea ina masani e foi ina i swinga. Ia e foi tu la fono a le tunu unei e pui ai, e meo o le asisi mai, ia o le tulanga o le nofo mau, ia ma mea o malama. Ia ai e le leia, ia le onsai, e fai tau,
i whaamalamalanga, e po o whaamatalanga, a wai maua umai lunga, o fisa o ta inga te lewa wawe, i whaamatalanga malawa maia inga. Le fo i pe ona maua i telefou i le so, i le ua o iese whaaupo ponga ale malo, i le lisi o ta ngata ho i le nei e le tau ona ave i aile le whaamua i a lātou tāro sanga. Ona e mo o mia i o lātou skills, i po lātou tau mai o loo iai. I te tono New Zealand nei, mai se ale vaenga leo o le soifua mālono ina. E tele ia, e pe whasfulu lima ea whawalu la whai o i tu ai ngā ruenga. I po roles i te tono o le health sector. Lea ua wha o popo e le mālo i le lisi, le tau o le lisi lanu me mata po le green list. A iei lau suafa malau tālo sanga i le lisi lea i swate i te inga. Lono inga, e wawe ao na maualau ngā ruenga, wawe ona te lia lau tālo sanga. A e sau fo inu sila, o wawe ona maualau nofo mau, i e whaasolo tua i le sit senio le tenu. A i se ha, i e ona o le tā ua tele, o matata ia mana o mia ai, i lea hoi vaenga o le au nanga wha le soifu o malo loina. E leo ia te au le lisi a toa, ia ai e telea i to mai ia wha nursing, o le tausi mai, tausi soifua po la le wha opunga wha li liu ai, a o le nganga lava, o le winga le na, o li im tamai tai, ua iai ia tu spasi, i lea foi tautua ma lea au nanga, e wha pe foi o nao fi ai, ma fo mai nifo, se i tu lou, o mo technicians fo i lea fo i matanta wai e le fa pea a fo mai nifo tangata ona ia sila fia i lea o mea ma lava ya fia i lea matanta pe ia ona sila fia a tato wo i fale fo mai nifo e le tasi ya masai ato o lua pe to tolu nisi ia awai il taimi e fa ia il tong fitinga o oe ia po au. Ia ona e mana o mia ia le tangata i elo na tau mai le whainga o le tuiina o le waila au fo i lea whangase se whaate te inga. Ia matulanga unga wha pena. Tusala, i lau whaita watu ia i le fufuanga o iaia le malo o New Zealand. Le o wha au popo la i roles o le health sector e ta liang o fia la tau talo sanga. Mai se ha tangata mai whafo. O le nganga e wha tau sina mai ia tangata nei mai e tunu umu mao, e o mai i New Zealand, a wai le pose lilo o le mantua ma tau tia le mele i tātou i New Zealand, i le tau le maua o ni tangata ngā lua i le tono o whale mai. E o na ta ofo i stasio o li poti la tau mai neia i le tātou le tio, ia le tōtele na ua o nurses a New Zealand, o la ua le stala o la tau soa whai fia see, e whai ngā ruenga i oi Australia, ona e le leitu tongi, matulanga uma wha pēnā. Ia, pe o le, ele i o, o tusa o la o wha alia lo la tau manao, o la tau i fia tāra sanga i o e whai ngā ruenga i o i whale mai o Australia. Ia, ai a o la, ai o wha whea tātou nei o le whai mail soi fua māloina, e matau tia. Ia le wha mānua tu e whai a hoi mua wha le tonu i le tūlanga le. Ia ai pei o le tūlanga le o te whaasoa atu ai, o le meo le tau, o le uti o le whai ngā ruenga la soi fua mālolo ina o tātou i nei i New Zealand le teimi le nei. Ia ai mai tau atu, ia o loo tele, o loo fia o ese, ia ona o tūlanga nā, o le tūlanga lawa o le tupe ma le tutongi, ia pei ona whaatau ai la tau. Ia, a le la ua a maile whaaringa mai le Minster, ai mise fo il pārmia male malo, ia tātou tālu sia, o le awawe o na maua se la vea ai, e maua mato o tele tangata au mai e tunu i whafo. Ia e whaia tātou tonga whitinga, ia tātou ngā luenga ia, ma au nanga ia o loo mana o mia tele i tu tonu o tātou whale mai. O le malu a mai se ala o mātu o hoi o loo i lisi whaatali tali hoi nei o meo o tau tonga,
Ia po o elective surgery a e le lisi umi lava e o ile lua tolu tau sanga o whaatali sa wawa noa. Ia, o le whautuanga, a whai o iailu, ia o le ono sai lava. Awa o le tele o tonga fitinga ia le whaitau atu i ai. Ua tolo, e ala na umi, ona o le ai o nisi e whaatino ina, ia i tu a inga awa ese umalava i tautonga se i tu lou, ia mamana o ngā o tangata o loo iai ia lisi. O le teimi lava e misi ai lo awa noa, ia e le ilo haso e toi o ai, le whaaso longa i ate oi. E pe ia lai o le mātou whautuanga mai le si ufonga le lomua, ia auane i maumawina o tātou awa noa, a whaafso o te i tu loa ua de tau, o na e o atu, whai loa. Ai leanga ia le toe tapa atu ia whapea ia pangalea ua ona mafuona whaale tonu ona o tūlanga ia o le ai o se au whai ngā ruenga. Ia ai tātou tāpsia i fuafuanga pei ona whaai loa mai ia le mālo. Ana au iai le soifua mālolo ina. Ia au te leiloa o nafi na whai ai lo utui o le fulu. Pea ona si le fia o le vai teimi le nei o le tausanga a mata ia a pelila. Ia ona tapa mai e tātou fo mai. Ia e fio atu matala atu a ao maru o le au mātua o le tātou o tunu. Ia mō tui pui la nei o le mai o le flu e pei ona māsani ai tau sanga uma. O tangata mātua lawa ia e pei ona sila fia. Ia e le aise tongi o le tui le nei pui ai le ngase o le flu. Ai o isi tangata e le ia uliel tau sanga e whaifu ai lo tui, ia a whai olo e whai ngā luenga, ia nai si le fia e tela ina tu tongi e le ofisa po le kompani olo e ngā lue ai, ia le tau o lo tui e le flu, ai pe o le whautuanga olo au mai mahalosi lava, e le mtanga luenga le soifu mahalo ina le nei taimi, ia o tātou amatau nā ngā i atu i le tau marulu, ia e tau tua nā e whai o tātou tui pui nei, au o le taimi o le winter, ia, o le taimi a le sili o na a whaina ai le to tele, ia, maua ina maari li wai nisi i le mai o le flu, pe fōlinga e le o se ngā se whainga tā, pe o se mai u tātou māsani ai, ia ai pangale to tele a e whano ai le soifua i lea tau sanga, ma lea tau sanga i New Zealand nei, i le taimi o le tau marulu. Ia, e le ngata la i le tui i le flu, ai mātou whaamanato o tu fōi, ia le tui whaau popo fōi le nei o le COVID-19, le ua te tala fōi, ia mai, o seisi mai le taulis furu tau sanga o le soifua hanga i lunga, ua hanga waa, pe a whai ua ono masina talu, ia lo tui pui taruai po le pusta le o lo ngata ai, i le ono masina taruai, ia e whai fua fo i le tui le nei mō le au mātua, ia ma to tele au tangata taulis furuanga i lunga. Ia ai, e le whai alai o i le ofisa o lau fo mai po o lau GP, ai o lo ia no fuanga pe o nasi la fia i le tu ma le tu o le tunu, tele au whale talavai po o chemist, i o lo mau ai le au nanga le nei e fio i ai, o lo mau o mai o whaamtalanga, ma tu langa uma, ia ina ia whaia la le tui le nei, e lua i tu ai ngā vairusi o le COVID e pui ai, oe, o le vairusi māsani o le COVID-19, ia ma le Omicron, tasi le tui ai lua vairusi mawai, ia le pui ngā tātou uma. Ia, e pei o se whaamanatu nā ana ho i nei vahenga malu o le tātou tino, ia, ai, olo o talapel tātou laina i nai minute i olo toi o tātou porkalame, ia pe a whai eistasi fia sauno mai, ia po se sifo imta upu, ia e fia wha alia i aiso, fina ngalo i nei wha aupo ponga o le ato e whewha i ai. Sele mama papau ira upele ole abro samoa e tautele ole sorene le ole setete e a pe ma fe
sili le tiana e peso o le na atio ata e emo e tasi o e ai ono na selo o le la au paolo le Susana eso solo Tapulena e ofisa ole solo ata alolo maisi au si valenga lola wa fiola le ula tai male o ma amora oe ole tapasa si o ola si o i elino le amai Roma Fia moa na ono poa ina pula loa ina ua o tu ua le abra samo ua va i le vasa la loa si awa mio vai vai e pea seki ona ua liu vai ua lama fo i lea e kai ma mea Ngalo ai la Valencia vai La uta usala era La umana mea Ia o tau i le tātou por kalame, mai tau atfo i le tātou taimi o lo i lisi por kalame so o mo iai. Ia ai pei ona mātou tu ina atu i le nei wha o poponga o le tātou atu e whewa i le nei vai aso. Le aise mea e atu ngaru pe popole ai i le ono a whaina o tātou i meo o asiosio i o po o whaha ta a vivili vo i le nei tornadoes e pe ona tātou mōli mawina. Ma tātou i nei Wellington ia le lata mai o i parapara umu le na la vea nafi. Ia ai o le mai tau atu i le lipoti a le vaenga o le tau e pe ona whaalia mai Dr. Richard Turner o le whaaraboktonga ho il nei o le niwa o le National Institute for Water and Atmospheric Research ang usila. Alo o i ta'wai O le tele au tau sanga, e le wā, o le fitu mo le se fulu, le a wha i o mea i o asio sio tutupu i a tātou i New Zealand. Nei, i a mai le o ni matangi, po ni a asio sio e wha apopole i nai, i a ona e le te le na wā, i a mā whaina, i ta ila, i a esel mele o tātou wa ai wa matau, na wha tāma i ai fale, i a malau whanua, ma wha atoanga. Ai o isi foi tau sanga tu sai o fa mau ngā le niwa. E oa i le lua se fulu a ngā i le tolu se fulu. Ia meo o asio sio e te tupu. Ia ai se aona a whaina ai se mea. Pe o le tulanga le tau le ai o lea o tātou mai ta wina. Ea o a mata o na whaate tele. O i tū mā no fo i ma vaenga i tū langi o New Zealand e a fia ngō fia ai e tu so e suenga ale whanambo tonga nei e whea ngai ma le tau ma le siu manga o New Zealand e a fia ngō fia Taranaki ini a sio po o ni tornadoes whapea fo i le West Coast po le talawhantai i sifo le motu i saute le i tū mā no o horo whenua e a ai moise ia no fuanga tu i le ngata i whale o le tumalo le Waikato. E pei o vaenga ia e whaingo fie o nā whea e a sio. Ia e panga lea u tātou loa, le ua o i Nelson. Ia ua o mai ho i lalo i Paraparaumu. Pei o tātou ia nafi. Ia ai alu tūlanga lawa ia tātou waru ia i le whautuanga mai i Sainisi, ma e atama mai nei mea. E aua le whaapopole i nai fua i tātou, e pawale mea ia saonga le mū le soi fua.
I le taimi tātou te whaalongo i nai, ia le ali mai o ni matangi mālo losi whape nei. O leisi vaenga pe ona ia il tātou whaasoa i le nei aso, ia o nai whautuanga nai tūlanga o meo whainga tau whaase i lunga o penga o so ta inga, o lea o mai tau watu, ua le ngata i le ngana peretania au mai ai, ia tau whaase ma winga tau whaavaleo nei te ngata, a lea lava ua o ili tātou ngana Samoa, ia ua whapeona au mai ai a la tau whaapunga nei, su malia ia le whaitau, ua e manu malo i le 4 miliona, a e tango e omi le wha mau o lau masini po lau telefoni, e ona e fiso ta iloa lea il tangata te lua tala noa ai e winga i lau wha ilonga ma lau tupe o a lafo mai. E o ia ele ngata la ilna, ai te le isi mau wha upunga o lau au mai wha pea, o filifilia o maua le wha ilonga lea pe a whai e te fiso ta i atu. Ia ao mātou whautuanga pei on taulongolongo atu pea, i mamalu o lau whaafonga, ma si tātou tunu ia aua lava ne i se etia tātou i whaupunga le lei, ia male mātie wha pea. Ai ona ua mai au le tātou taimi, ia tālusia, ia nei fo iaso, whe au mo tiute o whe ngai, male manu le tātou tunu, ia maisele au mātua fo i o tāpo mai, maoto malawa i le so, ia o lo fa le tonu pea ia tu langa o le tau e o fisu ia mai ia ai tausia le lo fa malanga le leio de pau langi tausi lu tu soifua se i toi feila e fo i se fa o pongo le tatu por kala me le vai aso ai mo le terminei fa tai ana le so ni mai ia ai ma tu fa soifua tu il mo manu la fa fonga. Ia toi whamalo atu le wo o me taimil tatou por kalame me whaaleanganga ma sani ia solulu mo leo le ava ia tapinaina lea ele sunga il whawhiangainga po le tau simtanga luenga ia Reverend Missionary Tuita Mai mai le kalesia me totisi sa moa i taua usi mai le whafonga.
aso lulu manuia i le anga lelei o le atua ma lona alofa tausi mai. Ua tātou iai li nei aso i po kalame o le mōli o le ava. Ia au te whawhailoa i atu i lau whawhonga anga Samoa. Pa i o tai o Kāresia ma lau whai ngā nuenga. Ia matua tausi o ta māma tina. Ta paau ma whare upolu o whare tua ma tausi o sao au ma au manga. Ia e o lawa fo i alo ma whanau. Mis fo i nei whanau o whairi whai ngā tuanga. Whatalo whatu fo i paanga ma sani o le nei por kalame. Ia e maise fo i o se whatalo whai le di pule ma le malo lau whai ngā luenga. Ia o le tātou le itio. Ia o le a o amataina le tātou por kalame se tātou talo. Whawhitai tele le atua i lo wanga le lei ma lo walofa. Lo lava whamaoni e le mawai lea mo o tangata. Se o mātou whamanatu lo to e tū ma malu mai le tūnga mau le nā sā o mawai. Ua mātou langona lava lea li ie le whaolotanga o e saunia. E le ima whai lava e le ele o na tāo fia oi le manava o le ele. Ua e to e tū manu malo. Ro lava to e tū manu malo. Ua whaalia ele mamalu o le atua i mea umalava. Mātou iei fōi le nei vai yaso, ma le nei yaso o mātou sauni na mātou por kalame o le mōli o le awa. O mātou wala au o fio mailo o nganga mo i mātou uma. Mātou te whasoa ia o fionga ma mātou tala. Se ia whatupu ina pero mātou whatua tua i ato. O mona iei le whaavai o la ngā luenga, ma le au o oe le atua, o oe Jesu Keriso. Mātou te atia e ai lau ngā luenga ma lau au. Ai o mātou te talo, fio mai alo nganga pa ia i le wha moe ma le nei por kalame. Whaia i mātou uma se wha soa māta ngofie, e vi ia ai lo suafa e lea unoa. O le mātou te talo lea ma leo lenga, wha maa ngalo o mātou wha le tonu, ke riso wha ola o mātou wala au atuai. Amen. O le tusi whai tau e fia wha o ngā ina mo le neita e au le tātou wha soa, a fionga pa ia le atua le Ioane wha, ai o le au whaita wina le whai upo mua e whangata mai le whai upo sifurma le lima. Ia, sila ane lau tusipa ia. Ia ai au le au whaita wina le tātou le soni. Ia ma mawhau e fui whalea nganga le tātou whaasoa i le neita e au. Whaafonga mai e le awhionga pa ia le atua. Ua sila fia e le alii ua whaalongo le au wharasayu. E toa tele soo ua whaia Yesu ma papatiso ina. Ai toa e titi a Ioani, peitai o Yesu, e le papatiso e ia, na o na so, o na tu ua le e ia o iutaia, a ua toe mali watu i Kalileia. E ao ina ui atu o ia i Samaria, o atu ia i le tasi a ai o Samaria, o su kara le ngua, e la talatane i le whanua na avatu i Iakopo i rona tali o Iosefa. Ua iai le vaipuna o Iakopo, ua le la va fo Yesu i lan malanga. Ona no foi le o ye lunga o le vai, pa ua o le tutonu o le la. Ua saure fa fines o Samaria e utu vai. Ua fitara yatu Yesu i a te ia. Au maia i a te au o te inu. A ua watu ona so o le tasi a ai e fa tau wai ni mea e ai. Ona fai mai leo fa fine o Samaria i a te ia. Pe fa pe feona e fai mai se mea e inu i a te au. O le fafine o Samaria, au oio le iutaia. A wai le aini me fe a vea a iutaia ma Samaria. Ua tali atu Yesu i a te ia. Ana e loa le me fua i fua le atua, ma le ua fai atu i a te oe. Au mai a te au te inu, po ua e ole mai i a te ia. Ona fua i atu le ia i a te oe o le vaiola. Ua fai mai le fafine i a te ia, le li ie, e le aisa u me utua e ai. E maua lalo fo i le vai eli. E te maua e i fea le nā vaiola. E siri e oe lo mātou ta mao Iakopo, nana tuu mai i a te i mātou le vai edi. Ua inu wai foi o ia, malana whanau, mana manu. Ua tari atu Yesu i a te ia, o le inu le nei vai e toe fia inu ia. Au se inu le vai o te avatu i a te ia, e le toe fia inu lava ia. Au le vai o te avatu i a te ia, e a vea i tutonu i a te ia o le vai puna. E puna i lunga o le ola whaababau. Ua whai mai wa fine i a te ia, le ali ie, au mai a te au na vai,
ina ia o le to e fia inu, ina ia o le to e sau fo i nei e utu vai. Ia, whamanino ma whamalama mai ele anganga o le atua. Ia le lana fionga pa ia sa whaitawina, wāre tusi tātu te whaasua ai, nei tai au. Ia matu maulawa ia te ia luna vi inga nei e o le whaavau. Ia, tari tonu lava o se tala malama tala le nei. Ai, a whapea mai ar tātou pesi o le ataina. Ia ona whairo leo tātou whaasua, o mea nei tātou te whaasua iai ma te tala sa whaitawina nei. Mua ia, a mai lava lau whaasua, le asou, sau whamatalanga e, te whamatalaina ai, tangata Samaria, o ia tangata. Lua ia, pe whai foisou, sau whamatalanga e winga i le vai Elio Iakopo. Ia pe, e o foi sau whaasua i le vai Ola. Ia pe te whaasua foi i whawhine Samaria. Ia pe foi sau whaasua i le whaitau lea. A wae le aini mea whea vea ia iuteia ma Samaria nei whai upo iwa. O le ase whe au i lea upo le whine Samaria. Ia ni whai atua ia Yesu. Tātou te tala ai ma tātou tala noa ai. Ia i tātou mta upu nei o tātou le soni o le whailoa inga Yesu ma le whine Samaria. Nei tei whai watu tātou le soni nei ai tātou wanga i nisi mea. Ia e anga sao mari tātou le soni tātou te tala noa ai ma whaasoa i le nei tai au. Ai o le a tuatu le awa noa i le tamaita ia ana na te tuina atu se pese. Ia ona tala leo le leina mo tātou whaasoa. Tātou numera e te walau mai ai, pia whapea whatoa māua mai lau whafonganga tātou pūkalami. O le tolu valulima lua o whātasi, ia mō tuatu o Wellingtone o tolu valulima lua o whātasi. Tolu valulima lua o whātasi,
o le tātou tusi whaitau o le tala i le whilo inga i Iesu ma le whina Samaria i lunga o le vai Eli o Iakopo i le whanua o Sukara i Samaria. O le tātou whasoa o tuina atu e whasoa mai lava so whina ngalo po le ase o so sila fia po la fuise mea e te fia tala noa mai ai tangata Samaria o ia tangata. Lua ia tala noa mai le vai Eli o Iakopo ia pe whare fo so whina ngalo e winga i le vai ola le ena ta ua i Iesu i whine. Ia pe te tala noa mai fo i le whina Samaria. Ia po le whai tau fo i lea e le whai upo e iwa. A ua e lei ni mea e whea vea ia Iuteia ma Samaria. Le ase whe au i lea upo a le whina Samaria. Ia na tala noa atua i a Iesu. Ale no mela o le tolu varulima lua o whatasi. E se iu tau whaapapula atu i le amatanga o le tātou le soni nei. Ia, taritonu lava na o Ioane o lo whaamawina le tala le nei. I le wheloa inga Iesu ma le whina Samaria i lunga o le vai Eli Sukara i Samaria. Whai mai le mauli mau a Ioane ua sila fia Iesu ua ta ale fili le tala le whaavea i o le ale au Fariseu e winga i le tōtele o so o Iesu o mau le papisonga a e titi a Ioane. O le pongai leo le whina ngalo Iesu e tu ua lo Iuteia e malanga i Kalileia mauna so. Whai malanga tangata Iuteia i Kalileia. Ia e lua au wala e masani o na ui aile tangata whai malanga. Pea malanga tangata Iuteia mo Kalileia. Mua o le awala pupu e ui atu i Samaria. Lona lua o le awala umi e taamilo atu i le vai o Yordana. So se Iuteia o le ale umi ma le taamilo o le ui atu i le vai o Yordana pe asa i foi masusu i le asanga o le ala umi. E ui ai lava. E le ai masetasi e fia ui le awala pupu le ui ai i Samaria. Ona e iai le pongai. A o le mōri maua Ioane. O le whina ngalo lea o Iesu le ta ua le tustala. E au lava ona ui atu o ia i Samaria. E iai le pongai. Ia lea lae tala noa iai le tusi ua whaonga ina e whai iai le tātou whaasoa ili nei tae au. Whilo inga Iesu ma le whina Samaria i lungo le vai Eli Sukara i Samaria. Le vai Eli o Iakopo ma le whanuan fo i atu Iakopo i ia Iosefa lo nā tari. Ia e o mai ei sau whaasoa i le talanoanga pe ona o whailo atu. Ia ona whao atu ile so mātou langona mulimuli. Tolu walu lima lua o whaatasi, tolu walu lima lua o whaatasi tātou leina. Ia, whai mai ei sau whaasoa.
talofa le valaau ia faatalofa atu lenei taeao ia faatalofa atu lau suga tausimitaga aluega ia po lau suga foʻi ua taitaʻia tatou mataupu matagofie lenei taeao po manaia ia o le faasoa atu foʻi tusai ma le mataupu ua polosia ia o te au maia le faiupu le iva o le vafi e mo ia le na le man la ma le lau fa mtala ina mai fo ia ai te o tulanga le Stina Sa Maria le na la tu bai ia le na fa mai le Stina Sa Maria e le se avia ia ina o tapa tu Yesu i se ina o tu tono la le fa mai na malolo ai ia eta patu ia ina te de talia ina pela o so urango na ia ma le taua i sa u paso le nei tula pe wa ma fau wa i folava ia te ia a wa le do le va pe alo i ma le do le alofa wa e fa mai o le sio na le alofa le sa tauana na alofa ia matalia ina ia le tulanga le wa fa ia tua ia ia Yesu ia te ia le wa fa manino mai a fa mai ia tali matangofie ana e lor me po i pua le tua ma le fa ia te au mai o te inu ia o ina o mau wai se o nga ia wa le fa mai i le fa upuna fulurua fa mai e sidi e oi lo matu tama ia ko puna na tu mai ia te matu le vai eli a wale ai ma pau ma fe fa so ai po a fate te inga a pai o te lo fai lo tama ma la fa na ma lo ai e po ai a sei si e ma na o mia se so ani pe te ma sani pe le ma sani e te tau wa ona talia le mana onga dai tangi mai ai ia lia la o fai mai o talia to Yesu o le inu le vai to fia inu ia ai ana e lo le vai le o te abati ati oi ia te le to fia inu ia lo na winga la o se o onga e maua mai ati o esere matango fie poi ia na ai manatu foi e vatu e paso atu le netula e nga uma e moni ai le nei fai upuia a matanga mai o le malanga i kalilaia o le malanga e ta ua male taimi o sao ni atu le foi sa tato ia le asto le pamana tuina lona mali utinga pi ona ta ua se ia o tu lava lunga le sa tauru le foi na o lava le tunga mau a le ale mena tupu na toi manu mando mai lava le manu mando le sang nuai ona winga la atato ma pau ti ai ele ai ya se me tasi le fai ta ke tama o le lang wa le fai mai o o tongo tama fo yo tonya tau e tasi ai ma ua ona winga o so ula ngona ma so o ma fau iai e ta walo fo so tangata o te fai longa tangata au fo e te manatu i palava oe ya te oe o ane wa e maua o ai fo i ofia maua le soswani te ni ton wale oe o le au ngā fo i nā o ngā ruenga le fai tu sa o le wa e pa au a wina le fina ngalo le tua le na fai mai ai le taimi muri lava la lena o elo na au so atu ya maua o tole no fo fea fani wa maua ta tole fea fani maua lo to maulalo maua le on sa into langa papena ele ai ase me tas ale o fai mai i le bai ya ai tele o ongolo o mai ya tato ile tulanga ia ai taluai o le ai fa mai ana e lor me fo i fuale tua ma e o fa yati oi ia lona winga fa mai oi e te ko sia ingwa e o le fa va e vai na ya oi ale vai o ke va tu yati oi e puna pe o le o lai fa va ia o sia fa so atu le pu le anga ai pu o ye ni se pe fa so mai la mta o pu matango piele nei tai o pu matango pie por nei tula ia manuia lo walo atu mole ta fo il nei wa sa ia mole nei tai a matango pie lo wava la lo fa lo fa tai te la va mole ava noa ia fa tai noa mo fa so fa tai te lava
ia alo fangia foi le li lo tu soifua anga le le tau sipea ia so uma wa nga luenga mfeau pa ftai lava ia ia fatalo fatu le wala au ia talofa lava talofa la sunga ka ke ngai ia talofa ia al pe la sunga mole tau pun le chao ta no fa no atu le ya wo le chao vi ya le e pe foringa mai le tandoanga Yesu male fine le e se me o mana o Yesu e haleluya ia Samaria o leva nga ola se ola nga fa pau pau tu foi no vai luinga ngu o si vai nga yo tu ai nga sfu esa vai luinga Israelu ma mix la tangata o fe uswai e mau mai le mo ka fakasia mai la maku fangu po wa pa la ku ka ulanga ya la ku fanga ila lenga mga lo yu ka ya ku le ese Samaria o ba ya ku ya la ku wa mio mala ku wanga ye fai e lo mangia o mala ku pulanga ngala ku amaka mai me ya ai wo ka ko fo ma ba ya ku Yesu wo ko so pa ba lo ko le ye pelanga ka uale le wala nga i Samaria skame wala pu wa e uya kwa Jerusalem nga yo Samaria awa wa ku ia ka yu ka ia la wala ka milo ai o ngai le ko manga ko uya ko wo Samaria e wala nga o malonga faile mafukanga le Yesu fa ka pelo la so fa lo yai ka ko wo yo Samaria ai fa mai la o ke mo uya ku nga ai ye fe au nga mga o Yesu sa we fai ako o Yesu o yo le lengo me ole nanga ya la me sa Yesu e kom fai ko e ka le pen pa le ai ko fa so kanga o ngu ye luo o fa kuskusi di mai fa fa lo ngalang ai manga ya nga wala ku ai Saule finge o Samaria la ngo ko Yesu no le vai pela o ile ale pe nga kangia mai ile le ango kongo le o le fa o Yesu e va ko Yesu me se vai ya fa marcala finge va tenga fa mai ya o le yukai o Samaria anga ke man la male ya ku makula fongo ka ko ye wo ye ni ele fa ve ia ma ngu ye ru Amerikala Yesu anga i loa leo lo fa yaku yaki oe ia Amerikala Yesu o le vai nga te ngofongo fwai o le vai o maku ka maa o Yakopo o le vai nga mai o maku ka maa me siri o nga i lo maku ka maa mai le vai le ang maku fingwe maku mangu Amerikala Yesu sa mamlama Yesu ko nga kapwa ila kapwa el finge lo ma ko ta po imale loa o ko ta po imale le loa o ke le yo ka fa penga lo sunga ta fe ngai e lo ku ele ma la ma mela fa na nga lo ku e pu le ai lo so fu fa le nga nga o la an ba nga ye ngwa wa o ele e lu ala le lo ki lo yai o la si lo fia Yesu finge le lo mo le lo mo finge pe ka wa i de ka kongunga ka ka mo bai fa la ngolanga ka po ina man ka kongunga i ku a o mo bai ke lo fo yo le fa le nga so fu mo ye le pu fa le nga ka ko nga ma o ko lo ko nga ma o ko lo ai kai me sa wele ku fa su ya inga le so fu nga ma le so fu o ngor nga o fa me la ngore lo ku ngi fa me en ba ku ka ma
Awangi mako ese maloku lango le loku angeng fa meyen mako ai. Mole mga pala hivyo o Yakopo. Alaya e ka ia finger ka kung. Ole sila I Lord finger ngai. E kung fa kulanga me fa yelo. Ku sa fa yelo finger kwa o yo loku ya yi. Kamerkala finger ya Yesu. O ko el loku le monga ma ko el loku Yerusalem. Ke ga va ya e pe fa pe nga so fuanga loku le ye ko ke le o ka ko. Paki fa mai langa o ko loku pispisa o ma ko loku ngungu. Pe a fe e ka fika no wosu ma ka no sanginga. O ka mai le ma ko le fa pe nga fe no ma ko. He markala Yesu. Ke lo le loku la nga o mai le ko. Ele loku fa Yerusalem mai lo loku fa le bunga. Ele loku paki pasi, ele loku pope, ele loku metisi. Fa mai ole nganga e kapwa yaku ban fa maungi le ku. Le loku nga la singa nga lo ile ku. Wala la ke fa fike. E kala imba nga loku. A kala ngo ko e fa mai ole kapwa. E ka un kapwa ile nganga ko man fa mau. Ole nganga la mga o ile ku ele mga o sengo se lo. Ole mga yala ki leo o ngai. E markala singe. Aku ye so mesa vai so wingu. E ke vai le ke sa so oi. E ke fio ke sa wai ke fia ingua e ke ngala la. Al upo le ola le ka vaku ya oi. E bai e fa maria inga lo ngala la. E punga e o le ola e fa va. An ba ngai la inga wa fili wa inga le loko. Ole si me ma ngai ngai. Al fi ma polo ku le lo langa. Ai se fa penga. E fi ka un loko ka la I langa bela fa loko. Ai pa a lo langa. Ele kala ngoa I le finge kala ngoa ku le finge le vai kala ngoa mai ka pu inga ka ko ngoa. Aka ko kala Yesu. Alu fa ma vai ya wa ya ukange. E pa saule. Aka me le kange me su sa o le ya oi. Ele se kange ele se kamalo ngalo mo ya kamalo ko ngalo mo yang po. Ele sa kamalo. Ma ngai kala inga. Ai le lo langa. Ka penga le langa o nga le langa ka pu yo langa ka. Ya, pai le to fa sem ka pu inga markala inga. Ila la ki chiro ye. A fe la suga pol mkau. A ve no kupu ngor vai eli Samaria. O le kupu vai eli ka ke eli me lo ka ko alwe ma wa ngai. E pe la fa so aku ngai le ka po la suga. Ya, fa ile sa no va mol o ile. O kala me la sunga ri aso. Ya. Faftai fa so ia tatu te tala noa pe la va tatu le soni tu spaia. Ai tatu te fai te ngata I le afeo le tala noa I lotu. Ai o ia I lava le tatu fai tatu tu fai tau ngata ma sfulma le lima. Ia fa so mai tatu tu fai tau e fai ngofi e ona mo se fe au tau mo tatu. Ia tatu te fai te ngata te le lo te fu o kalesia ma tapu inga. Au manino lava tatu tu fai tau. O lo ia nei fi au tau e au ngā ai mo tatu. E whaftai mo whasoa mai.
maua pele tātou wawanoa, tolu walu lima, lua o, whātasi, ia e leo se pulkalame umi fo i tātou pulkalame, ia ne i meane ua toe au mai sofi na ngalo muli muli wa le talfea ngai mara taimi, au lo maua pele awanoa e whaiedi whasoa, tolu walu lima, lua o whātasi, ia peilava o nau talano atu e winga i me fia maili whasoa, fia whasoa mai tangata Samaria, ia poai e tangata, ia peti whasoa mai le vai Elio Iakopu, pe foi o whasoa au mai nei, o le vai ola, ia po le whai tau fo ilea, wae le aini mea e whea vea, ia iuteia ma Samaria le whai upu e iwa. Ia fo ini whea au tau, po sisi foi lava mea, o e fia whasoa mai atu si whai tau, ia e le vau ia e pe lava o nou fautu atu. Ia i tūlanga o le lo te fua nofua e kālesia. Ia o lo manino lava le tātou tu swaitau. A o le tātou numela nā tolu waru lima lua o whatasi. Ia mai sau whasoa whalea nganga tu swaitau a tātou whaunga ina nita au. Ina ne me ane watu ai lau sau whina ngalo. Ia au whau mātu tātou pokala me wale o toi telefo si ava no o toi. talo fol bala au ia fa talo fatu ia o molo wa manoa fa yel fa so ni ta au ai fa tai vi ele ali ma lo la sunga fa se ngainga ia pe ni na le te talo fa pe ni fa so le tatu tusi ia vi ele ali tatu no le la batata te ia le vai tau le fa mana tuina to se fu mai o tatu ali fa ola ile to fili na ia fa matio le oti ia mana ia tu si wa mai le nei tai au vi ele li te fia mai le fa upo se fulu e fa autu ia lo fa so ile tu si le wa mai le sunga mai wa tadi atu ia su fa pe atu ia te ia ana e lo le me fo i fu ale tu ma le wo fa ia tu ia te oi au mai ia te o te inu po we o le mai ia te ia ona fo ia tu le ia te oi o le vaiola ia mai amo au ia le nei tu si se o ngata ua o le feilo a Iesuma ma le fafine Samaria ta tono na wa vatu ni se sui Samaria ia o le aile ina wa vailua ina ia le nu o Israelu ia ona o le tipo mo le po le au ona le ta vita ngo ya Yeroboamo ia o fatu ina ile tipo auro I o fai Samaria ma la to la mua o nisi tangata Israelu o fa pe ona I foi te pua ia ma ua feu sua ia tu manisi tu ai ngata
o lo no foi le la wel ele le vai tami ia o mix up ai martatonunga ma wale to o mai Jerusalem e tapua ia pe ona masania ia o le pe e ala na u ya tu ia Yesu fa mai e tatau na o i Samaria mua o sila fia le li o fa longo fo Yesu ele o farisaio fa mai o to tele so o fa Yesu baptiso ina pe ia se lo to ele ai o sila fia Yesu nga ele o farisaio pe wa ele leo la to lo to tele tangata o atu ma o baptiso ina le li pe fo yo no atu so o Ioane ile mata o pule e luma atu mata o petolu le o atu o fa Ioane o to tele ala o e baptiso o tangata le na e baptiso ina ia le ala watu ua Yesu te lo le si mea le sa ti nga ele fina ngalo le ali ile vai te mi tangata ile fatu atua ia e pe e na te tu ua le mua na luese lea ona o ia le fa o le tanga o lo fia mana o mia ni stangata ia le saulo na nu la tau te le tadia o le alu la Yesu fa mai o te fia o ato te fia u ia tua i Samaria ele o fina ngalo le atua e tu ua lo na nu e tu ua lo ona tangata o lo na nu lava lea o Samaria e ui na wai foi te pua e ui na ua se i lato ona o le fina ngalo fo yo le atua na o mai ele fa salanga na uanga sala Solomona ma ua salua ina ele malo Israel ya o le fina ngalo le atua fa mai Yesu ile fine tu rom saito no o sa ili ma moe ale nu fanaunga Israel o fanaunga ma o Israel o tu ua po o se po ia lela ia le fine Samaria le wa uia tu ai o le fanua fo i o monta to lo ia sa fa ta wina mai e Israel po ia ko po mai fanaunga ha moro o le alula ia Yesu fa ta nu fo ia le fa manu yanga na fa manu ia Israel lo natali o Joseph ai tono ai kopito o io le la au fa mai o Josefa o le la au solo lungo le pa vai loto ia le pe no tautala ia le fine pensa o ni sui ia o me tauta po inga o Yesu la o le la au pe no tautala ia isa Yesu tasi o io la au e tupu mai i le pongaio yese ia o Yesu lava leo le watu o le wata mo fa Yesu solo lungo le pa vai loto lea ai fa mai o la au e fua io lo fua to Yesu fu le ngang pa io ono sai o le fa pale ia o le lo fatu ia le fine ona o te leo le pongi sai mea tapo inga o le fa pe lava io o maunga fo ia na faita o le tula fono o i Paul ma Kerosene i Nepolas po i fo se kema io maunga na taun tapo ia ile lo na manatu o le o fai atu ia ile li faola ia pe on ta o ni se sui ta to fo tangata fai tau tusi o masani ia le tau tino to Yesu po Jerusalem lava po Samoa po New Zealand ta to te ia mana o mia lava ta to ta po ile tua ile nganga ma le fa maoni ia ole tapo inga moni na lo sa ili mai lo tato wali o te fia o mai ala fai upe se fulu ina o tali ia Yesu o lo tato wali faola ele fia inu Yesu ai o se mea wa mata Yesu o na ia fesilingia ai le loto le tina fa aftai le tusi wa au mai ai ma na ia le tale Yesu mai mau pe ana e lo le mea lo fa fo ai fu ale atua o ai ale mea lo fale le na tato wa ai le nava yaso le famana tuina o lona to so fu manu malo mai le mea lo fana au mai e le atua mo tato ina ia o tato talia o le feilo ai lunga o le vai puna ia o le vai e puna ai fa mai Yesu o te avatu ia te o le vai ola o Yesu tato te maua mai le vai ola tato te inu pea i vai o le tino o Yesu foi o le fai loa mai le nei mata upo e se ta ua ia te au fa mai wale la vale ali faola e tau foi ona tali tonu i tato e moni lava o Yesu na fio mai le tino wale u tino tangata le loko ua mau o ia mai tato ua langona lona le lava o lona whaalongona lea whaale tino e o foi ona popoa ngale sa tato whaamanatuina sa ia langona le mafatia sa pa u a hele i pa u ai pea na toi tu la i lunga amo lo sa tauro take le ta place lunga ole maunga kolokota i lunga sa tauro awa ole sa tauro le tauna tau wai au tau wai tau tanga sala au le fai loa mai le tala le nei tai au fa mai le o Yesu ole ufe salai mai ate au nei tai au
mai mape ni na pa na I lo le me fo I fua le atua ma le tangata le fai atu ia te oe o le upo le atua e te au mai pe le vai aso o ia lava le o lo fetalai mai a te mātou ina ia tupu tātou whatuatua ina ia tupu la tātou I loa ma le malama ia nā whionga awa tātou te mikisina la na upu o le upu e piua o le upu e mama o le upu e sao ai o tātou loto e fufulu ai o tātou tangata e lelea o le upu fo I tātou te maua I le poto tātou te iloa ai me whaalinga ma mea lilo mai a te ia whai mai a o avatu le vai a te oe tina o le vai yola lava e puna I te tonu I a te oe mai mau pe ana e iloa o awa nei mai maua mai moa o le nei tu la le tae au le au mai ngole tusi awa nei yo mai maua la meo te le whaia Yesu au maia peo na nau toe nau le fufine au maia se ia winu e ui na langona whaale tangata ona o le tina o lana te iloa Yesu ai atato whaitau ele nei tala pau lava leo le tina na tau ia Yesu whai mai le tina o loo matau whaatali e yeri taimia sau ele mesia vai o lai tali tonu le tina o lana te iloa e ele taimia toi a fio mai a Yesu i ele keriso e whai mai Yesu I am o a ule nei o loo tau tala kia te oe o le taimia ta te say yes Lord give it au mai au ta te nau ai le upu e va ai e flow atu a e a matau na tainu mata malili fai mai lea o to tonu ta ua e tafe atu ai le vai te nei tai na wa mai la sunga le upu faftai o le vai wa tafe o le vai wa puna I te tonu ya te au ia le wa tafe atu foi mo fa so atu fafetai mo le afiong pa ia le atua ia o malama o Yesu sali utino tangata pe ona fai mai apostolo Ioane o e o mata utino o Yesu na fio mai le tino ia o la tau lava na fa na o le atua o ele ta utino ia o antikeriso ne vai taimi matato vava ai atu o uma na fetala Yesu ia tato ia o tato no nofo mama tato matala fa ia e o tato ulu me o tupu o lo o yai lava o ia te tato o lo tile mai pea e avatu le vai ya te oi ia mai mau pe ana e loa aua nei mai mau ya te au le upu e au mai ai o fa ngaina ma o vola ya so malava ona o le suafa Yesu fa manuia le tua amene vai fa so penina me se fo yo tina ya noa ma le taman fa so mai nei au te tonu le se te mi tutoi te ro te mi le o le fa so al fe mita ia o lewa pe a mare tu ese fulu mare tasi minuti ona fai ule o le tatu por kalame au te mamoli atu le nganga fa taitele i le faso mai ale lo to mamalu tari tonu foi e ye nisi o le mafai ona faso mai a lo fa fonga le mai o lo la to la ngona ina foi le tau o se fe au i loto e mai se lava o nisi o mafatia ini fa fita u le tino fa fita u le nganga ia mai se foi fa fita u li ainga ia mai se foi nga duenga le ali whaftai tele, o le ona I motunga awha le whaimata au puli nei tai au, o le lava ona maua mai so tau whina ngalo mea sa avatu e wha au tu yeiso se manatu o le tātou whasoa. O te mua I fia whasoa lava I le nuule nei o Samaria, po o ai nei tangata Samaria, le ana maua mai I le talanoa mai a nisi fo I to o le nei tai au, ai o te fia o fo iai ono lo yesi fe au taua. Ina o vailu aina Israelu le teimi o reo poamo le mea lava na vavalo mai le teimi o Solomon. Ia ena futata unu I lona atali I o reo poamo. Na o le lua lava I tu a inga na totoe ia te ia reo poamo. Na o yuta ma peni a mina. O na taua leo lo latu malo o le malo yuta. O lo latu laumua o Yerusalema. Pauia o tribes na tau aveina le leina o Tabita. Au tu a inga po tribes umai se fulu, tu a inga se fulu. Tu a inga ia nao umai a Yeropoamo le au na Solomona. Ona taua lea o la tu whainga malo o Israelu, o la tu laumua, o whaingoa ia Samaria. Ina ua whātu I lalo ia Suria, ia Israelu, ia lesa ia Yeropoamo. Ona avele fa tangata o tawaina o tangata Israelu I Asuria e whaleanga ina le laumua o Samaria.
walu lea vai tau. Finangalo lea o le tupu ma le malo a suria, au maini fita po nisi e tau whatoa ma va aia tau sia le file mui tonu Israel. Ino ona o mai ai leo tangata ia mai a suria ma la tunu nofo Israel uri teimile. O whainga lea, na fua ai ona whenofo ai tangata onu ese mai a suria, ia matangata na totoe i Israel ele i o le tawhianga pi ona maua mai le tai au le nei. E whai mele mori mau, o se mea na matua i ti ngā ai le ai mai a Utah, le rua tribes ia sa ia reo puamo na matua ti ngā ai le ai mai, i e tūlanga wa i tangata na totoe i Israel. Le ua whenofo ai matangata onu ese, ua soli le tapo Israel e masani ai, ia mawhainga na whaavai mai ai. O le pongai lea na lātou tāwa vai ese inai lātou ia o whenofo ai matangata a suria onu ese. Whai mai lātou lea tue ta ua o tō ni Israel moni, pure Jews, leanga o tō totolua, mixed races, o lea whai ngoa o tō tangata o Samaria. Tangata ua ngasala, tangata inusia, tangata e lea tue fia lata yeise tasi, e o lava i mea whaasoa ai, mwhea ai, whao ngā, o tapu foilo na whainga. Ponga i tonu lava lea e le i, fia ui ei tangata i utea i le ala i Samaria, mō Karilaia. Po le ala vale umi o le oso atu i le Yoritana, peus, oso atu i ai, masusu ai. Ia, e le ia se tasi e toe fia oso ai. Peta, i le pongai lea na ui mai ai Yesu i Samaria pe ona tā ua. Wa fuai le tala o le whiloa inga ma le fafine Samaria. O le mauli mau fo i le neia Ioane, i le tala le nei, ua taua tuai e Yesu i a iuteia ma Samaria ma le lalulangi. O iuteia ma Samaria, o le whanau a le usonga. E tasi le la tupuanga. Abrahamo, Isaako, Iakopo e ou le whanau lea. Ia lea tutupu mai tangata ia leua whaitau ese iai. A whai o le whanau o le usonga, e tasi le ipu e te tau na whainuai. E awa noa i la tau umai le vai eri, e awa noa tu tusa fo i le whaolotanga. Watunu nei fafo, e ia ia le whaitau e maasani o na whaitau waia to telefoi o tangata. E mai o e kale sia o sia sau ma sia opo. O tangata sa moa ese nu o sa moa o mai ai. E tau ana uto e fia whamanatu sa moa leanga o le whaitau lea ia sia sau ma sia opo. O le whaitau wha a inga ma sa la whain ngā. Ia o le upumoni ia o sia sau ma sia opo. O le uso. O lona winga. E te tau ana wha o ngā le whaitau lea lona winga le lei. O e kale sia ia tunu i whafu nei ma le atina ina o le ngā ruenga. O le whanau a le usonga. E tasi i la tau. E ole toi whao ngā ina o sia sau ma sia opo lona whao ngā ina o tangata ese. Ai whao ngā ilo na winga le lei o le whanau a le usonga. O le wha moe leo o tātou ngā ruenga ma au i meolo e punou ma au nai. Ma tia ele ngā ruenga le atua i e kale sia. Ngā rurue o le whanau a le usonga i a keriso. Awa wala ona tātou wa tia e kale sia ono le a inga o keriso. Male malo o keriso, male whaoratanga i a keriso. Ia e kale sia po a inga le atua, e inu le ipu e tasi, e utu vai le vai eli e tasi o le tala le lei a keriso. A ti ngā whatasi, a mafuta whatasi, a ngā lulue whatasi, a fia whatasi, tasi le wha moe, ia manuia whatasi le whaoratanga ma le malo e whaavavau. Rua o se mea o te fia whaasoa atu ai le tai au ne, o te fia whaasoa atu le vai eli o Iakopo, o le vai eli leo Iakopo. Ia, lea maua mai, lea ipu se tasi e leo sila pia e le su e le tuspa ia. E whai mani moni maua se tasi tangata e leo se vai eli e puna pea, puna o na sua lea. Whai mea le vai eli se ilonga lava e timu na tafele ia i o tawhenga, ma maua ai se vai, e le ngata i lea, e le teime e to ai sau i papa pito i lalo. O na mau ai lea o se suavai. O le pongai lea avava ai se ata na tusia e se tasi tangata. Ia e ai lava le maia umi lava e nonoa i le pakete. Ia o le pakete le nā le ta waso mai le vai. O le fai longa le nā e ta umai e maula lo le vai. E maula lo le vai. Ia ua tau mana iti nā le nei ngā luenga. Whaarua i le aso ta e ao ma le afiafi i le vai eli maula lo. Pe tai o le lotu mai o le riva pine i le auli. Na whaailoa mai ai, na whaailoa ai e Yesu ia te ia le vaiola, ma
ua feiloa'i ma le vaiola. O le feiloa'iga foi lea, na utu vai magalo ai le fafine lea, ina ua pupune Iesu vai ali, ae tatala vaiola. O le vai ele o Iakopo ia, lea u tāua, una o le tali lava o le ngālala. A o le vaiola, o Keriso lea. O le vaiola, o le whaoratanga lea, o le vaiola, o le nganga pa ia lea, o le vaiola, o le fina ngalo moni lea o le atua. O lo tātou ola Samoa, e whaatali ua tumutumu o maunga, e whaatali timu au vai maunga. O lo tātou ngā lala whaalea nganga, tātou te inu malia i manuia mai le atua, o manuia foi mai le atua, ia tātou te maua pea lava pea. O le whai tau lea, le wha pea e le aini mea whea vea e iu teia ma Samaria, o lo ni wina le ngana wha Britania e wha pea, Jews do not use the same cups and bowls that Samaritans use. E le whaunga ina e le iu teia le ipu na whaunga e le Samaria, o le mea lea sa iai, la tu te le whiinu i se ipu e tasi. A o le fio mai o Iesu, wha ai loa iai lato, tangata uma o le lalolangi, e inu lava le ipu e tasi. O le ipu le tala le leima le whao le tanga, ua ia sa unia. E mana tua foi ina ua sila fia Iesu o tau nuu mea uma. Whai mei leo lana wala au lunga o le, sa tau o lo mo le mau ia Ioane, ta fia inu, ua inu a ia le ipu. Ia inu ua tau nuu mea uma, ia ua wala au o ia ua tau nuu. Ion tu natu leo lo na nganga i lo na tamaha. Ia samo ai, o fia lava o e puno wai, mai ngalue ai, ka le sia mga luenga fia lo tātou utu wai. O lo tātou ngā la lau wha moe moe, ina ia tātou mawale manu ia e wha avavau. O tātou ia i fo i mwha tali lo na toe fio mai. Ia tātou te tāpena msauni umai ai, i le aso, tātou te mōri mau whaatasi ai, i le tā ua o le mea sa e utu vai ai le lalolang nei, e ala i le tala le leia le atua, o le a tātou te talo. Whawhitai tele le atua i lo uanga le lei ma lo alofa, ua mātou whaasoa i la ua fionga pa ia e moni a le mōri mau, a le salamu, o ua fionga pa ia o se mea ua, si lava ona sua malia lava i o mātou ngutu, po le a lava le meli fatu asisina ifo i lo na whamoenga. Ua siri lava le sua malia o fionga i o mātou ngutu. Mātou te tau ma vi ia ai oe le ali imamalu. Whawhitai le nei whaasoa tā ua le nei whamoe ua mātou teritonu, o se mea e whawhanga i nairo mātou wola whale whātutua. Ia mātou te talo whamanuia ngā luenga o le nei vai aso, manuia le au mātutua mai o ngase ngase, manuia nei whanau o whea ngai matuanga, whea inga i le ea o le lau le ele marisami, e tausia e lo alofa, whamanuia le whaafonga mai le atunuu, la mātou whaasoa i la le whātutua, ia iai lo alofa e le mawai, whamanuia le li pule, ma le au whai ngā luenga le leitio, ma le au nanga o whasara laupea, le tala i lau lava whao le tanga. Whamangalo mea uma o mātou whaale tonu mai, se aso mātou o leu, i lau sila mai, ia e alofa, whamangalo i mātou uma, o le mātou wala, au lea ma le mātou te talo, e ala atu ia Keriso Iesu whaola, ua ole ma wala au atuai, tu mau i mātou lunga lo manuia lo file mu, ta mā oe le alo male anganga pa ia, nei ta iao eo oile whaavavau lava. Amen. Amen. Ia, na o mai a tūtato po kalame whaaleanganga, ia mo le toileanganga whawhitai, lau sunga tau simtanga luenga, whawhiangainga Reverend Missionary Tuita Mai, ia mo le tato po kalame matango fie, ia fwai pe le tua, ia le tino maalosi, whawhoro pelo soifua wa alwhiangai e fwoi, ma le tau singa, ia o le lafu maa moe, ia e sa moa le ua lata mai, Thursday kone, alo mai le tato talafou.
Choy fa chala fa chol fa poponga o telefon malisi ufonga le la mua mole nei tai au. Wa fa aliele fa no pisini si o lo mafatia ona o lele lava o la tau tanga ta whainga alwenga ile fa i unga le malo e toi fa awa wa ile fitua so fa malo si ile fa no fo isea o tangata e fa maoni ele COVID-19 fulmaleiva mole isi lua masina na ta Max Bremna o le Oxford Group i Canterbury o au nanga tali malo ele fifi ile fa i unga ona wa fa ina pisini si tali malo e peyo fal tali malo ile le lava o tangata whainga alwenga ma ole atili fa atitele ina ona ole atoi fa popole taimi o ia inga e yelo na talitonunga wa mafaya le atonu ona ola fitu na ile COVID-19 fulwiva mai te tauna tangia mai fa tulanga le malo ma ole aya lava le virusi le atonu na sauno le palimia Chris Hipkins isepilo ingam to stale le mai ayol fonol kapeneta ile aso na nafi eto ilo le fa tulanga ile masina o uni. O le lapata inga university ma associate maitia onga wa matua faina lava tamaitia onga le sikti o le tau le soifuanga a me se lava o le nei tau sanga e se university o lo fa yesala to so nga tupe mo se sikola sipifo a wa fa afita o le fa kwase ma ota wa fo ise suyo se tasio university o matua onga lava fa afita o le ola malolo ino le mafau o tula imayai ona o tulanga whainga tai tupe na whaalieta i tai mo tamaitia onga e o lava i tau mafa ua matua whainga ta lava mo tamaitia onga na toi ngā whatia o le tau whale no whamaututongi ma isi pili ma ua whainga ta lava na whaatino ala tau su enga whaalea o onga na ta ual whaatono sili o nanga mo tamaitia onga ale AUT ililitio New Zealand o whaafitau li tau tupe o le mafu anga au tūle o afianga o le ola malolo ina o le mafau mo tamaiti wa afia o lato wola laule lei ona ole popole ole atu ole loto wa mawala lo fo ile tulanga fia a wai meo lo faatino ile a onga ole taimi mo mole nei wo o tuaile a fol foi numero ta mai ta it tono le kabinete al parliament il malo New Zealand opiso ya inga ina o fa malo lo Stuart Nash mai le kabinete le o fia tuaile ta mai ta i fai pulio Northland o Willow Jean Brime e avea ma minister fa sauma tupulanga talamo o tulanga tu sai foi numero i tu pai lu it tono le kabinete na sa no le parliament Chris Hipkins o le tu solo numero le tu pa o li imata mai ta i ile kabinete o se matati ale leite lea o mawhaiona ausia. E tolu se polulua nisi to ainga o ngāluenga whaupopo mo le tau singa o le soifua maloloina o le ao pia i tono o lisi o ngāluenga i mawhaialo o fisa o pemalanga i ngā New Zealand o na whaanatingati le tu atu ia i o avano e fisoso ne whaatu mo i ngāluenga ia ua muumia ina ia ini tangata whai ngāluenga i tono le atunu o pe o na whaasila sila e le malo e langolango ina po ia le national le fuafuanga peitai no lato whaalia wa lewa na tatau na whaatino le ngāio inga o Yesu inga o le ava veona maule avano mo niso tangata whai ngāluenga mai whafo e whaasolo atu ai i avano e mawai pepano pa mau tono New Zealand le upa ingoa ino le green list po le lisi lano mea mata na ta wale minister pemalanga inga Michael Wood o lo o awhia i fo i mani kapeteni o waa ina ia mautino e lava lau whai ngāluenga mo wa aina ia whaatu mawina lele lei o whia o inga o itu ainga ngāluenga mo soifo malolo ina e tolu sipululua e awhia i tau si soifua o fo mai whaapea ni fo mai nifo wila toa i eito mai le teknolosia wha ngai na ile whai ngofa ata o fo mai mata o fo mai wha apitomo waila au mawhala au motonga fitinga mai sila wangaluenga wha soifua maloloina wa ato ai nei i eile whaase pulu walu o itu ainga ngāluenga po au nanga ese wha soifua maloloina o lo o au pia i tono lea lisi o le tau sanga talua i la tel to aiba se lau tau si soifua mai whafo sa talu sanga i fia restala ina ia mawhaiona ngālulue i tono New Zealand. E se pululua se lau lua sepuluiva le alfa inga o tangata pauna pa maonia. Ile COVID-19 sepuluiva pe ona lipoti i tono New Zealand ile vai aso taluai. O pa maumaunga ia mai le aso ngapua, tolo aparila e o mai le aso saa le aso iva. E o mai le vai luanga lupo le aso saa. O to alua se lau sepuluiva tangata o tau fia i pale mai ma le vai rusi. E to o pito tangata na tau fia i poto mo ngasa se tinga ina to tolu sepuluis tangata na maali liu a oa a fia le vai rusi. Mai le to tolu se pulu. E to ulueta i pā se pulu mo na tupu tau sanga le mātutua. E to tasi pe ama le 5 sepulu tau sanga. To o 5 i le vao le ta iono sepulu ma le fito sepulu. To o 2 i le vao le ta i fito sepulu ma le ta i valo sepulu. To o fito ma le ta i valo sepulu anga i le ta i va sepulu. Ma le to ono e lunga to le ta i va sepulu tau sanga le mātutua.
e to spul fitu tina ma to mai tai e to spul tolo le tu pawa le I. Ele au siele ta o tonga I whaapa uwai pauna. Le tuutunga pita maa walunga whaaputonga tupe o Kiwi Saver. E mawhai o na tala e tutonga ia ta o tonga. O I unga yu su enga le lala e whaato ai I ei whaasea mo au nanga tau tupe. Le anata ua e whaapea. E tolu ni whaasea na whaao o hatu taluai nei. Mai ni tangata na talu sanga ina ia wawe tala lato Kiwi Saver. E whaatupe ai o lato tonga fitinga. Na ta ua Susan Taylor. O le sui pilipili e su eina whaasea tangata taito tasi. E whaasanga se company po o se whaalapo Potonga e paula la to matafa yoi o le una inga leo whaalapo Potonga ina ia to ilo se talo sanga pe awhai e eni mafo anga tatawe ao ayo na talia ina o mata upwe lua safina waitanga tatalo sanga e mo o miele tala o la Kiwi Saver. E tutonga iyo la ta otonga I whaapa uwai pauna, ma ale whaia o la ta otonga, o le apu upu o la soifua, pe o le a pia fo I le malosi, e ma whaia na whai ngā luenga. I lalo le to la whono, e na o ngase po ni manu anga ua matua tu ngā. Mai le ma whaia le tangata whai saofanga o na toi ngā lue, pe o se tūlanga I matua la matielo na soifua, e ma whaia na anga wa ai wawitala le saofanga, mai le Kiwi Saver. O le pautuanga le au nanga lo ave I ei whaasea. E le lei I tangata whai saofanga I le Kiwi Saver o na tala noa I lana palitupe, pol whaalapo Potonga o le o te wina le saofanga, e whaatatau ni tūlanga whaingatau lo whianga I ele tangata, mana mata uptau tupe pe a whai, ai le au sia tuunga I whiana wawe tala le whaaputu ngā tupe, mōni ngāse ngāse o ngā onga. Ele saile linga na whaia talua I nei le I tūtau ia o onga mō pisinisi le University of Massey. Na whaalia ai, o le iwa whapasene o tangata Māori, ma le iwa ono pasene o tangata Pasifika, sa o la tau whaalia le whianga I mawhainga whailonga lanu, I tatono o la tau whale whainga aluenga. I New Zealand, e to o lima se lau valas pulu lima tangata whainga aluenga Māori in Pasifika, ma I tu ainga aluenga ise tatono le tonu o, na whaatu moina le saile linga, na ta o alpolo fesa ta iulu iso inga Massey, o Jared Ha, o itu ainga whailonga lanu e ta atele I tatono whalawhainga alwenga, o tala sua po ni tala ula whailonga lanu, e paasanga I Māori in Pasifika, e isi tala sua e pei o le whaio se fisili tangata Pasifika, pei loa whaonga le komi piuta, o itu ainga whailonga lanu I tatono whalawhainga alwenga, e a whaio na mawalunga le tolanga popole, ma le ato le loto, pe ona ta oe Ha, e matua atele I lava fianga le mawhawhau, ma I le isi tangata I pialu e whainga alwenga, pe popole fo I tupu ia I la tau ia I tu ainga o amionga na sanoa Ha e maasani na tu ua I lava le to'atele e le tala noa e winga I whainga whailonga lanu o lo o tutupu ia I la tau o na ia atili whaatino I lava I nisi tangata ia I la tau ni whainga whailonga lanu pe ao la tau tau tala I tite e atu I e tu ainga o amionga e mo ni eile li I whaia titi whanga o tai ka Waititi o lo o matua tele lava le whailonga lanu I tutono New Zealand pe ona sanoa Ha mai mo o mia fo I le whaia iai o se fuanga o nei te le lava ngā luenga e fia whaia iai. E musul kampania le Latitude e totongi se tupepe o na whaatonu ina ia tangata po nisi o lātou ngau ina mai lunga pso ta inga I upenga ta whailangi le whaitau miliona o whaamomongo tangata e le ngā te Australia whaapea ma New Zealand o le masina talwaina whailoa le Latitude. Le silia ma le 10 miliona o whaamomongo le sene a vita avale tangata Australia ma New Zealand. Whaapea po I matus po lau ma isi whaamomongo patino na ngā o ie leo spa inga psota inga whaate konolosi. Ele I whailoina leo whaingo le tupe ua mana nao. Le au ngā o ie tutung yato le company e tu sai ma se whaamatalanga le Australian Stock Exchange. Na ta uel pulisili Bob Billen e le eise whaamaoninga a tutung yato le tupe o na whaaleanga pe la whailea ele au ngā oi o whaamomongo patino tangata ia walato avea. Ma le a wawai foi o na whaia pēa la tau mawhainga ngā oi I whaamamonga mai pisinisi I Australia ma New Zealand o la la tau mtawhai oi o awe le whaamomua o le whaapsota inga leo tangata te itasi wa apio la tau whaamamonga mo poi nā tu iai se pesoa soane. Wali potela nga I whalitupe New Zealand whaawau o na whiwhaau ia I tupe I awala whaateko nolosi I whaiunga waiaso ma le amwhai I tangata New Zealand na wawe maua la tau tupe e lapo atu mai isi whalitupe I tutono le tuno o I aso ta itasi ai le na o aso whainga alwenga o le waiaso pe ona whaatulanga li taiminei o le swinga po o le amata whaonga ina mai le aso lua sipulu ono me e maasina ato ana tolo po I le amatanga o le apuapuanga wa whaamani ele Kiwi Bank, ANZ, BNZ
ANZ ma le Westpac le awai umai le polo kalame ma o se awa noe mwhai e tangata i te o ngā tupe o na whai ngō whiele whao i inga male wawe maua o tupe i whai unga o vai aso na tā wale Payments New Zealand wa maua lunga lam sota inga lalangi ta wilinga male whao i inga o tupe ma e te tauana muli muli atu i aimani o sila ina e mawhai ona maua i awa noa lua sulfai tu la i aso i fitu o le vai aso. Wa amataina e tangata painga luenga i wha mamaina whale po cleaners sa lātou tau mawhainga ina isi iti ai o lātou tutongi ma ia wha opopoina ni awa noa monia o onga o le a amata le yunia le eto le tau mawhainga mo tangata painga luenga wha mama whale to afe o lo ilmitanga luenga o pisenisi wha apotunga o ma e fo mga luenga piona i le asoa na nafi na amata wha mama luina le tulafono le Fair Pay Agreements Act ile masino o kitopa mana ta uele eto na mua leo po security cards pito i eitanga tapa inga alwenga i wha mamai na whale po cleaners e a mata i tau fonga po tau mawhainga e mo o mia i eitanga tapa inga alwenga le si iti o tutongi i wha mautu ni ala tau i tau la i saunga le mu mamalolo ina le whale whainga alwenga manisia o onga o le to tele lawa i lato e mana na o ia tutongi i le living wage po le tutongi wha atulanga ina e mwhena tau sia i le ainga leo le asi tia le luono tala le masina o se tema o le totele lava o lo tutongi amata po le minimum wage. I alonga Wa whaamautu ta alonga whaitauri o le ipu le Constellation Cup o le ta alonga ne te polo le vāni o sila Australia. Le wha ta alonga whaitauri o le awhai le masina o Kitopa o le masina o Iulai le ipu le langi Afrika i saute leo lo o ta benatu i ai New Zealand. O ta alonga le Constellation Cup il tau sanga talwai sa hatutu sa i ta ilua manu malo o le vai momo le ta amilusanga o le atali malo ai Australia i Melepone i le aso skulmalilua o Kitopa so so ai Brisbane i aso i tolu mulimuliane. Ona so ile mata alonga faitaulia e lua tali malo i New Zealand e faia in Rekakil i le aso spuluiva o Kitopa malita alonga lona fa e faia i au kilani. O le awhaia le taalonga le Hurricanes ma le Chiefs i le awa uli o le aso to onai ona oni whaafitau li mōli o le malai taalo le Sky Stadium i Wellington na puapuina e amata le taalonga i le 5 minute te ele fitu le fiafi pitai o le amataina i le toi 15 minute le tula e tolu le awa uli na i ele whaanaunonga le Sky Stadium ia mai angaluenga whaalile i le vai aso taluai pitai ona ole popolenga le saunga le muta lwai le malo lo sio sabili na le mawhena whaatino i le ngaluenga iniso taimi safua kwaina o le taalonga i le vao awelu o lo tulanga mawalunga le taimirsanga o le lakapi supa. Tala pauia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. Ta alofa lava, alo mai e se isi whaopoponga le neo tātou talafou mai Samoa, o se mai al whaafonga. Wa toe se fulma le lua nei tu māloi o lo tutoe, ele io o iele se lau limas fulwafe tā la, o le whaaso le se lenio le tasi le miliona tā la maupolo kete i tu māloi limas fulma le tasi. O le whao i tu māloi na seidi le se fulma limpa sene leo le se lau limas fulwafe tā la, LFA ano a maa numero lua, fale la taima samtau, o vai monga numero mua, masafata numero mua. O le whai tu maa lo lea na wha loa le fionga le minista o tina mata mai tai, a tina nu mang so tai, le fionga le ota la ki la mostele. O i lantou ia wa whaamali eina le ilo i longo reporti su itusi le whaonga eina o le lantou lua se la wafe tā la. Le na fausi ai o lantou ofisa i tu maa lo maisi. Ma ua pāsia aloa ia i al komiti whaafoe, wāanga wa aloa i le whaasainina leo le malienga tau tupe, o le miliona tāla ma whaamatu ulo i le vaenga leo le se lau limas fuluafe tāla, e whaongaina e ofisa o fono whaavaya i tūmalo. O le wha leo i tūmalo, e atoa i ele tolu se fulmaleiva o i tūmalo, wa whaasopolia i le se fulmale 5% lea, po le se lau limas fuluafe tāla. Whaatasiai ma le iwa hoi tūmalo whonu whaavae, ua maea o na iloina elementanga ruenga, ma ua lautongia e whaamatua tu iei vai ngā tupe,
o le fase lau 25 feta la, mo ati na e tumalo pe a mai a whaataltalanoanga, a le komite a iei tumalo, ma le komite o ngā ruenga le poloketi. O i tumalo iwa e au fia i palauli numero mua, ano a maa numero lua, sa lenga mua, va o fonti, vai maunga numero tolu, a le pata i tupa i lalo, ngā ngai fo maunga numero lua, ano a maa numero mua, whanelatai masama tau. E tolu se fulmale 5 fono whaavae, ai tumalo o mai o na pasia le komiti whaafoe, ia ta iala o ati nae me whaamtui na iei vae ngā tupe mua, o le whase lau 25 feta la, mo le whaatino ino ati nae mopolo keti a iei tumalo. Vai loa le tamaitai minista o tupe, e 5 aso whainga luenga e whaanga ioi e alatu siaki umanei wa pasia, whaato a mawhai o no latu tauli maina siaki, e whaatino ai alatu poloketi wa mai a whaataatia. O i tumalo e se fulmale lue le i o iele whaasoa o le se leni o le tasi le miliona tā lao le poloketi, e whai tumalo i savai, ma le valu i tumalo i upolo nei. O le lua ile nei o tausanga talo na avea masui o le moana Pasifika, le alo le atunuu o lo lani visinia, tau se ful tausanga o le soifua mai le afio anga o afenga malufilufi masa whaatoa, na ia whaailoa lo na nganga fia tele, wa maua le ava noe malanga mai ai i le awale moana Samoa, ma ta alo ai iluma olo na lava atunuu. Na whai ula na whaatala noanga ilo na whaamano si au i tupulanga talavau o Samoa, a whaia fi au sia latu sini le lumanai ta leni i ta longa, e te tau na fi nau ma whaamaoni, ma ave ese le ulaula te paa ma le inu ava malosi, ai whaamua le tūlanga tau ia o onga ma le wha kerisiano, ai o ta alonga, o se vaenga wha au popo leo langa, a wao ta alonga, e alu mamuta i leo langa, ai wha wau pēr le lumanai e wha o ngā ina i le to mai ia o awina, o le talavau i alo lani, wa tolu tausanga o ta alo le kalapo le Hawke's Bay, ai o le lua ile nei o tausanga, talu o na filifilia i le awale moana Pasifika, o le tausanga talu ai sa ta alo i mo le manu Samoa mo le ulua i taimi, mai o lo ta alo ai o le fulpeki ma le tūlanga o le wingi. Wa te talo mai foili uni la kapia le antunuu, e na ia la e ina le tātua tunuu le ofo le lanu moana, ma ni fua whaailo o le moana Pasifika, e whaailoa ai le langolango sua i le taalonga i le asa whareile nei. Whaailoa e lo lani a mai al taalonga i le asa whareile nei, o le atoe taliu i New Zealand, e whaatali ai le vai aso fau, e whailoa iai ma le au malo se le rebels. O le tae au le asonga fuana ripotia e le matanga luenga o leo, le maliwa i leo se tamai fast full whātau sanga le matua mai manono tai, e luma o le hola le ka le se e whakasa i muli nuu sa api ai, se au malanga mai le ainga le tai. Ua whaamali e ina su e ngal matanga luenga o leo e whaatase ma le report e le fo mai, o le tama ua maliu, e iai o na ngase tu mau. Mai o le afuanga lea o le umolona soifua, a o tō wha i luma o le whaapaolonga o le whale. Ai mai lava le matanga luenga o leo ili nei vai aso ma le e seta, wa whaali ai e le aini whaalawelave mātu ia na ripotia, ai me se lava i whaalawelave tau ta avale, ai na o le whaamawina o le tōtelo i lantou na tui nā tu iei pepa whaasala, a leo le lei pāsi o ta avale sa a whaafoina, ai o le tōtelo i lantou sa a whaafoina ta avale, e le aini lai sene. Wa toi whaamanatu mai le fionga al komsena o na tanga luenga o leo a wapa aulongo i tino Filipo i le antunuu ai maise lau ave ta avale. O le ta ua o le tauli maina o le laisene ma pasia le ta avale. E whaamaunia ai le lei o le ta avale wha wau na whaarua i lungo ala tele. Ma le ta ua o le mai au na whia le laisene o leo lo whaafuina. E whaailoa ai ma whaamaunia le ato o tōna malamalama. E tūla whono le whaafuina o le ta avale i lungo ala tele. Ma alo fia ai whaalavlawe te tupo, ma mao mawai soifua. O tātou talafauia mai Samoa mōle nei fo i aso, manuia lo tātou atunuu, i fo whanga matiuto nei aso, wha soifoia.
Ami o masila mai moa I se mafua anga walai o na o talanoa Amo ia taua I lo tato fi mai le atua Na tafa sino manga o lau ele ele mafanua Malatanga nu whapea mai whanua Ai maselenga ngana wai a foa I fua Whaimau ungi tamitanga Pea talanoa ila ungangana E a whele whaalo alo ni saunoanga E laulele ai whetalainga I le wamale ama whatawhata Ngangana whaalo alo na te la e I mea umalawa Amo ia taua I lo tato fi mai le atua Na tafa sino manga o lau ele ele mawhanua Malatanga nu whapea mai whanua Ai maselenga ngana wai a foa I fua Alitai o ne nu Pe a taunu mai se malanga Tua o le malo pe whae Fo ini suafa O na mau tua leo lenga nana Tula whalela na whau tautanga O whae longa nao leta mau a ringa o la unga ngana Amo ia taua I lo tato fi mai le atua Na tafa sino manga o lau ele ele mawhanua Malatanga nu whapea ngai whanua Ai maselenga ngana wai a foa I fua Amo ia taua I lo tato fi mai le atua Na tafa sino manga o lau ele ele mawhanua Malatanga nu whapea ngai whanua Ai maselenga ngana wai a foa I fua Whawhiwhianga me le sunga ia whiu, se mo le tufunga ni vainga le uli mai atu fo I ma le awina atu tatu talafou. Ia le walua sulfa minu te aile sifuru ma le lua. Nisi o whasisilanga to awina atu, mai le 685 Soul Food, ia o le pau mo le asolulu ma le astofi, o le pau aile tau o le pipi, tasi le pipi, I le tāla, na o le whapipi e whaatangaina I le tangata e to tasi. Walu tāla iwa le kilo o le tau o le kilo talo mata, o lo pau ia masi, le FMF Crackers Package, po pepa masi tai tāla, le miti le wha, pepa masi I le tangata e to tasi. O lo o maua le se furulu au nese, I le 5 tāla, whaailoa iai I le 685 Soul Food, sa e maua le whasalalaunga I lunga o le Samoa Capital Radio wha mole mole ni sina whaasisilanga ia olo o il tato o fisa taimi nei. Au ina tu tato whawhiwhianga sui whiwhiloi ia awa fo I le whiangai fo I o tato atu no mta mawhitanga o le nei awa uli.
si o mi ai funga o la au. Ole po ua lingo lingoa a toa i lo uma fau fau i lo ingoa. Amu ia lela e susulu pea, a o i tanei ua tau valea. Lau mana mea, ta i lopo o fea ea. Si o mi ai funga o la au. Ole po ua lingo lingoa a toa i lo uma fau fau i lo mingoa. Amu ia lela e susulu pea, a o i tanei ua tau malea. Lau mana mea, ta i lopo o fea ea. Si o mi ai funga o la au. Ole po ua lingo lingoa a toa i lo uma fau fau i lo ingoa. Amu ia lela e susulu pea, a o i tanei ua tau malea. Lau mana mea, ta i lopo o fea ea. Si o mi ai funga o la au. Ole po ua lingo lingoa a toa i lo uma fau fau i lo ingoa. Amu ia lela e susulu pea, a o i tanei ua tau malea. Lau mana mea, ta i lopo o fea ea. Aue lilo mai a vai sau ni folau. Lulu au fulu apa au ma fa au li o lau la au. Fa asisi na sa lilo mai a vale vai a sa falele taua. O pa lau li o tama o leu a mea.
toa whamalingina. Le alofa o le taulanga ua whatinoina. O le alofa e le uma. E amalelei ai tina ina. E apua mai le toa whamalingina. O le alofa o le taulanga ua whatinoina. O le alofa o le taulanga ua whatinoina.
Whawhiwhianga ni vaenga o lea wa uli wa toi 5 minute tali tu la e tasi. Ia tali tu la e tasi wha mai a whail tato tautua ia i lungo le tato wala leo ia e wha awa wa toi pia tato. Whawhiwhianga sui whiwhiloi ia a wā fo i le whaafonga mai fo i marisila mai mua mai o nei o tato paanga lungo le tato YouTube ma le Facebook ia le ngatai lea o le tato Samoa Capital Radio app. Whawhitai lawan mafuta mai nei tato ta mama tina matutua. Ia whamangalo fo tautua nei aso peo ia isi leo wa le tauta mali fo i lau whafonga ia manu ia tele lava tō fufuanga whamoemuenga o mo tutoe nei aso. Tato toe wheloa im tato toe whtapa i le tai awa tai au i le tu lai fitu. I le alofa o le ali ia o tato lunga le YouTube ma le Facebook mai mua mai pia patoa whamai al tato tautua i le tu la i lua.
lau mua. Ua wala lau nei o le whanga I pau. Ua iloa ai e atatou pana. E sa ili malona I matua. E ai le siufofonga le lau mua. O le tai o le tolele nei. Walai o le tatou penei. Ia so le pongisa o mea umana whaingata. O nei tā sanga ua tatou aulia mai. I nei manui a ua tatou maua mai. Toi whaatala whaatol whaapoponga o telefon malesi ufonga le lau mua mole nei tai ao. Wa whaalia le whaanoa no pisinisi o lo umawhatia ona o lele lava o lātou tangata whainga alwenga i le pai unga le malo e toi whaawa wai le fitua soi whaamalo si e le whaanono fo esea o tangata e whaamaoni e le COVID-19 fulmaleiva o le isi lua masina na ta ue Max Bremna o le Oxford Group I Canterbury o au nanga tali malo e le tifi e le whai unga ona ua whaina pisinisi tali malo e peio whale tali malo i lele lava o tangata whainga alwenga ma o le ati li whaatiteleina ona o leo le atoi whaupopo le taimi o ia inga e yelo na talitonunga ua mawhai le atonu o na ola fitu na ili COVID-19 fulwiva ma e te tau na atangia mai whaatulanganga le malo ma o le aia I lava le virusi le atonu o na sauno le palimia Chris Hipkins I se pilo inga mtustale le mai ai olfono le kapeneta I le asoa na nafi e to ilo le whaatulanganga I le masina o uni. O le lapata inga university ma associate maitia onga wa matua whaina lava tamaitia onga le siktia o le tau le soifuanga a mai se lava o le nei tau sanga e yeise university o lo whaiusala tosu ngā tupe mo se sikola sipifo a wafa afita au li whaakuasei ma ota ua fo ise sui o se tasi o university o matua onga lava whaafita au li o le ola malolo ina o le mawhauwhau o tula I maiai ona o tulanga whaingatai tupe na whaalieta I tai mo tamaitia onga e o lava I tau mafa ua matua whaingata lava mo tamaitia onga na toi ngā whatia o le tau whale no whamaututongi ma isi pili ma ua whaingata lava na whaatino ala tau su enga whaalea o onga na ta ual whaatono sili o nanga mo tamaitia onga ale AUT ililitio New Zealand o whaafitau li tau tupe o le mafu anga au tule o afianga o le ola malolo ino o le mawhauwhau mo tamaiti wa afia o lato wola laule lei ona o le popole o le atu o le loto wa maawala lo ko ile tulanga fia a wai mea o loo whaatino I lea onga. O le taimi momole nei wo o tuwaili apol foi numero tamaita 8 tono le kabineta al parlemene il malo New Zealand. Opiso ya inga ina uafa amalolo Stuart Nash mai le kabineta le uofia tuwali tamaita ifaipuleo Northland o Willow Jean Brime e aviama minista al whaasawma tupulanga talamou o tulanga tutu saili foi numero I tu pai lua 8 tono le kabineta na sauno le parlemia Chris Hipkins o le tutu salu numero le tu pao li ima tamaita ai ili kabineta o se matati alilei tele lea o mawhai ona ausia.
E tolu se polulua nisi tu ainga o ngāluenga whaupopo mo le tausinga o le soifua maloloina o le ao pia i te tono o lisi o ngāluenga i mawhai lo ofisa o Pemalanga i ngā New Zealand o na whaanatinati le tu atu ia i o avano e pisoso ne whaatu mo i ngāluenga ia ua mo umiaina ia ini tangata pai ngāluenga i te tono le atunu o pe o na whaasila sila e le malo e langolango ina po ia le national level whanga pe tai no lato whaalia wa lewa na tatau na whaatino le angayo inga o Yesu inga o le ava veona mau le avano mo niso tangata pai ngāluenga mai whafo e whaasolo atu ai i avano e mawai pe pano pa mau te tono New Zealand le upa ingo ino le green list po le lisi lano mea mata na ta wale minsta Pemalanga inga Michael Wood o lo o awhia i fo i mani kapeteni o waa ina ia mautino e lava lau whai ngāluenga mo waa ina ia whaatu mawina lele lei o whio inga o itu ainga ngāluenga mo soifua malolo ina e tolu sipululua e au pia i tau si soifua o fo mai whaapea ni fo mai nifo o ila tawa i eito mai le tekonolosia whaonga ina ile whainga o whaata o fo mai mata o fo mai whaapitomo vai la au mawhala au motonga fitinga mai sila ngāluenga whaasoifua malolo ina wa ato ai nei i eile whaase puluwalu o itu ainga ngāluenga po au nanga ese whaasoifua malolo ina o lo o au pia i tutono le alisi o le tau sanga talua i la tel to aiba se lau tau si soifua mai whafo sa talo sanga i tia restala ina ia mawhaiona ngālulue i tutono New Zealand. E se pululua pe se lau lua sepuluiva le awha inga o tangata pauna pa maonia ile COVID sepuluiva pe ona lipoti i te tono New Zealand ile vai aso talwai o pa maumaunga ia mai le aso ngapua tolo Aperila e o mai le aso saa le aso iwa e o mai le vai luanga lupo le aso saa. O to alua se lau sepuluiva tangata o tau fia i pale mai ma le vai rusi e to o pito tangata na tau fia i poto mo ngasa ngase te ngaina to o tolo sepuluis tangata na maali liu a o a fia le vai rusi mai le to tolu se pulu e to lueta i pase pulu mo na tupu tau sanga le mātutua e to tasi pe ama le 5 tau sanga to o 5 i le vao le ta iono 10 ma le 7 to o iwa i le vao ta i 7 ma le ta i valo 10 to o pito ma le ta i valo 10 anga i le ta iwa 10 ma le to ono e lunga to le ta iwa 10 tau sanga le mātutua e to o 10 pito tina ama ta maitai e to o 10 tolu le itu pao li ele au siele ta otonga i whaapa uwai pauna. Le tuutuunga pita maa walunga o whaaputonga tupe o Kiwi Saver. E mawhai o na tala e tutonga ia ta otonga. O i unga yusu su enga le lala e whaato ai i ei whaasea mo au nanga tau tupe. Le anata ua e whaapea. E tolu ni whaasea na wha o hatu taluai nei. Mai ni tangata na talo sanga ina ia wawe tala lato Kiwi Saver. E whaatupe ai o lato tonga fitinga. Na ta ua Susan Taylor. O le sui pilipili e su eina whaasea tangata taito tasi. E whaasanga se kampani po o se whaalapo tupatonga e paula la to matapa yoi o leuna inga leo whaala potupatonga ina ia to ilo se talo sanga pe awhai e eni mafo anga tatawe ao ayo na talia ina o mata upwe lua safina waitanga tatalo sanga e mo o miele tala o la Kiwi Saver. E tutonga i o la ta otonga i whaapa uwai pauna, ma ale whai o la ta otonga, o le apu upu o la soifua, pe o le a pia po i le malosi, e ma whai o na whai ngā luenga. I lalo le to la whono, e na o ngase po ni manu anga ua matua atu ngā. Mai le ma whai ele tangata pai sao whanga o na toi ngā lue, pe o se tūlanga i mtua la matielo na soifua, e ma whai o na anga ba ai wawetala le sao whanga, mai le Kiwi Saver. O le pautuanga le au nanga lo ave i ei whaasea. E le lei i tangata pai sao whanga i le Kiwi Saver o na tala noa i lana palitupe, pol pa la potonga o le o te wina le sauwhanga, e pa atatau ni tūlanga pa inga talo o whianga i ele tangata, maana mata o tau tupe pe a whai, aile au sia tu unga mpena vawe tala le pa aputunga tupe, mōni ngase o onga. Ile saile linga na paya talua i nei le i tūtau ia o onga mō pisinisi le University a Massey. Na whaalia ai o le iwa 4% o tangata Māori, ma le iwa 1% o tangata Pasifika, sa o la tau whaalia le whianga i mawhainga whailonga lanu, i te tono o la tau whale whainga aluenga. I New Zealand, e to o 5.5 tangata whainga aluenga Māori in Pasifika, ma i tu ainga aluenga ise te tono le tono o, na whaatu moina le saile linga, na ta o alpolo fesa e ta iulu i so enga Massey, o
o Jared Ha, o i tu ainga whaelonga lanu e ta atele i tutono whalawhenga alwenga, o tala sua po ni tala ula whaelonga lanu, e paasanga i Maorim Pasifika, e isi tala sua e pei o le whaia sufisili tangata Pasifika, pei loa whaongale komi piuta, o i tu ainga whainga whaelonga lanu i tutono whalawhenga alwenga, e a whaiona mawalunga le tulanga popole, ma le ato le loto, pe ona ta ue ha, e matua tele i lava fianga le mawhau, mai le isi tangata i pialwe whainga alwenga, pe popole fo i tutupu ia ila tau i tu ainga wa mionga, na sano ha, e ma sanu na tu ua i lava le tele e le tala noa, e winga i whainga whaelonga lanu, o lo o tutupu ia ila tau, o na ia atili whaatino i lava i nisi tangata ia ila tau, ni whainga whaelonga lanu, pe ao la tau tau tala i tite e atu, i e tu ainga wa mionga, e mo ni eile li i whaia titi whanga o tai ka Waititi, o lo o matua tele lava le whaelonga lanu i tutono New Zealand, pe ona sano ha, mai mo o mia fo i le whaia i ai o se fufuanga, o na i te le lava le ngalwenga, e fia whaia i ai. E musul kampania le Latitude, e tutongi se tupepe o na whaatonu ina i e tangata po nisi o la tau ngau ina, mai lunga pso ta inga i upenga ta whailangi, le whaitau miliona o whaamomongo tangata, e le ngate Australia whaapea ma New Zealand, o le masina talwaina whailoa i le Latitude. Le silia ma le 10 miliona o whaamomongo o la isiene avita avale tangata Australia ma New Zealand. Whaapea po ima tu sipolau ma isi whaamomongo patino, na ngao i e leo sipa inga psota inga whaatekonolosi, ele i whailoina leo whaingo le tupi ua maana nao. Le au ngao i e tutungi atu le company, e tu sema se whaamatalanga le Australian Stock Exchange. Na taa uel pulisili Bob Billen, ele eise whaamauninga, a tutungi atu le tupi o na whaaleanga pe la fwa ilea ele au ngao i, o whaamomongo patino tangata ia walatu avea. Ma le a wawai foi o na whaia pēa la tau mawhainga ngā oi e whaamomonga mai pisenisi i Australia ma New Zealand o la tau mtawhaioi o awea le whaamomua o le whaapsota inga leo tangata te itasi wa awio la tau whaamomonga mo poi nā tu i ai se pesoa soane. Wali ipotela nga ifalitupe ni usila ifa awau ona fifao ya itupe. I awala fa ateko nolosi ifa iungova yaso. Mawale amfaye itangata ni usila ona vave mawala ato utupe. Ilapo ato maisi falitupe itutono le tuno o. Iaso ta itasi. Aile na oaso pa inga alwenga oleva yaso. Piona fa atula nga litaiminei. Ole suinga po ole amata fa onga ina maile aso luas puluono me. Imasi na ato ana tolopo ile amatanga ole po fuanga. Wafa amani ele Kiwi Bank, ANZ, BNZ, male Westpac, le awai umailia polo kalame, ma useava no mfaye tangata yeite unga tupe, ona whaingo fiele pipao ya inga male vave mawa tupe, ifa ai unga wa yaso, na taa wale Payments New Zealand, wa mawa lunga lamsota inga lalangi ta bilinga male pipao ya ingo tupe, ma ete tawana mulimuli atu iaimani usila, ina ia mawhayona mawa ya vanoa, luas fulfaitu la ia soifitu, ole va yaso. Wa amataina e tangata painga alwenga e wha amamai na pale po cleaners, sa lato tau mapainga ina isi iti ayo lato tutongi, ma ia wha apopoina ni awanoa monia o onga, o le a amata ile yunia le eto, le tau mapainga, mo tangata painga alwenga wha amama pale eto afe, o lo ilmitanga alwenga o pisenisi, wha apotunga o ma efo mga alwenga, piona ile asoana nafi, na amata wha amamaluina le tulafo no le Fair Pay Agreements Act, ile masina o kitopa, mana ta uele eto na mua leo po security cards pito i tangata painga alwenga e whaamamai na whale po cleaners e amata ia tau ponga po tau mawhainga e mo o mia ia tangata painga alwenga le si iti au tutongi ia whaamautu ni ala tau tau la i saunga le muma malolo ina le whale painga alwenga manisia wa onga o le totele lawa ila tau e mana na o ia tutongi ile living wage po le tutongi whaatulanga ina e mwhena tau sia ile ainga leo le asiti ele luono tala almasina o se tema o le totele lava o lo tutongi le tutongi amata po le minimum wage. Ita alonga wa whaamautu ta alonga peitauri o le ipu le Constellation Cup o le ta alonga ne tipolo le vani o sila Australia. Le wha ta alonga peitauri o le awhai le masina o kitopa
O le masino yu lai le pola langi Afrika i saute leo lo o tāpena atu i ai New Zealand o ta alonga le Constellation Kapil tau sanga talwai sa hatu tusa i ta ilua manu malo o le vai momual ta amilusanga o le atali malo i Australia i Melepone i le aso skul malilua o Ketopa so so ai Brisbane i aso i tolu mulimuliane o na so ai le mata alonga fai taulia i lua tali malo i New Zealand e fai le in Rikakil i le aso skulu iwa o Ketopa mali ta alonga luna fa e fai i au kilani. O le awhia le ta'alonga le Hurricanes ma le Chiefs i le awa uli o le aso to'onai ona oni whaafitau le mōlia le malai ta'alo le Sky Stadium i Wellington na puapuina a matal ta'alonga i le 5 minute te ele fitu le fiafi pitai o le amataina i le toilus 15 minute le tulai tolu le awa uli na i ele whaanaunonga le Sky Stadium ia mai angaluenga whaalile i le vai aso taluai pitai ona ole popolenga le saunga le muta lwai le malo lo sio sabili na le mawhena whaatino i le ngaluenga i niso taimi safo poina o le taalonga i le vao awelu o lo tulanga mawalunga le taamirsanga o le lakapi supa. Tala pawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. Talofa lava, alo mai e se isi whaopoponga le neo tātou talafou mai Samoa, o se mai al whaafonga. Ua toe se fulma le lua nei tu māloi o lo tutoe, ele io o ie le se lau limas fulwafe tā la, o le whaaso le se lenio le tasi le miliona tā la maupolo kete i tu māloi limas fulma le tasi. O le whao i tu māloi na seidi le se fulma limpa sene le o le se lau limas fulwafe tā la, e au fiei ano a maa numero lua, fale la taime sa mtau, o vai monga numero mua mua, ma sa fata numero mua mua. O le whai tu maa lo lea na wha iloa le fionga le minista o tina matamai tai, a tina nu maang so tai, le fionga leota la ki la mostele. O i lantou ia wa whaamali eina le ilo i longo reporti su itusi le whaonga ino le lantou lua se la wafe tā la. Le na fausi ai o lantou ofisa i tu maa lo maisi. Ma ua pāsia aloa ia i al komiti whaafoe, wāanga wa aloa i le whaasainina leo le malienga tautupe, o le miliona tāla ma whaamatu ulo ia i le vaenga leo le se lau limas fulwafe tāla, e whaongaina e ofisa o fono whaavaya i tūmālo. O le wha leo i tūmālo, e atoa i ele tolu se fulmaleiva i tūmālo, o whaasopolia i le se fulmale 5% lea, po le se lau limas fulwafe tāla. Whātasiai, ma le iwa hoi tūmālo whonu whaavae, ua maea o na ilo ina elementanga ruenga, ma ua lautongia e whaamatua tu iei ngā tupe, o le whase lau luas fulima whetā la, mo ati na e tūmālo pe a maea whātalitanonga, a le komitia iei tūmālo, ma le komitia o ngā ruenga al poloketi. O i tūmālo iwa e au fiei palauli numero mua, anu a maa numero lua, sa lenga mua, va o fonti, vai maunga numero tolu, a le pata i tupa i lalo, ngā ngai fo maunga numero lua, o anoa maa numero mua, fale la tai masama tau. E tolu se fulmale 5 fono whaavae, ai tu malo o mai o na pāsia el komiti whaafoe, ia ta iala o ati nae me whaamatuui na iei vae ngā tupe mua, o le whase lau luas fulima whetā la, mo le whaatino ino ati na e mopolo keti a iei tu malo. Whaai loa le tamaitai minista o tupe, e 5 aso whainga luenga e whaanga i o iei a lātou siaki umanei wapāsia, whaato a mawhai ono lātou taulimaina siaki, e whaatino ai a lātou polo keti wa mai e whaataatia. O i tu malo e se fulmale lue le i o iei le whaasoa o le se lenio le tasi le miliona tā lao le polo keti, e whai tu malo i savai, ma le valu i tu malo i upolo nei. O le lua ili ne o tausanga talo na avea masui o le moana Pasifika, le alo le atu nuu o lo lani visinia, taudu se fulu tausanga o le soifua mai le afio anga o afenga malufilufi masa whatoa, na ia whaailoa lo na nganga fia tele, wa maua le ava noe malanga mai ai i le awa le moana Samoa, ma ta alo ai iluma olo na lava atu nuu.
Na whai ula na whaatala noanga ilo na whaamalo si au i tupulanga talavau o Samoa. A whaia fi au sia la tu sini le lumanai ta leni i ta longa. E te tau na fi nau ma whaamaoni, ma ave ese le ulaula te paa ma le inu ava malosi. Ai wha mua le tūlanga tau ia o onga ma le wha kerisiano. Ai o ta alonga, o se vaenga wha au popo leo langa, a wao ta alonga, e alu mamuta i leo langa. Ai wha a wau pēr le lumana e wha o ngai nai le to mai ia o oina. O le talavau i alo lani, wa tolu tausanga o ta alo le kalapo le Hawke's Bay. Ai o le lua ile nei o tausanga, talu o na filifilia i le awa le moana Pasifika. O le tausanga talu ai sa ta alo i mole manu sa mo le ulua i taimi, mai o lo ta alo ai o le fulpeki ma le tūlanga o le wingi. Wa te talo mai foili uni la kapia le antunuu, e na ia la e ina le tātua tunuu le ofo le lanu moana, ma ni fua whaailo o le moana Pasifika, e whaailo ai le langolango sua i le taalonga i le asa whareile nei. Whaailo e lo lani a mai al taalonga i le asa whareile nei, o le ato e taliu i New Zealand, e whaatali ai le vai aso fau, e whailo i ai male au malo se le rebels. O le tae au le asonga fua na ripotia e le matanga luenga o leo, le maliwa i leo se tamai whasaful whātau sanga le matua mai manona tai, e luma o le hola le ka le se e whakasai muli nuu sa api ai, se au malanga mai le ainga le tai. Wa whaamali e ina su esu e ngal matanga luenga o leo e whaatase ma le reporti al fo mai, o le tama ua maliu, e iai o na ngase tu mau. Mai o le afuanga lea o le umolona soifua, a o tō wha i lumo le whaapaolonga o le whale. Ai mai lava le matanga luenga o leo li nei vai yaso ma le e seta, wa whaali ai e le aini whaalave mātu ia na ripotia, ai me se lava i whaalave tau ta avale, ai na o le whaamawina o le tō telo i lantou na tui nā tu iei pepa whaasala, a leo le lei pāsi o ta avale sa whaafoina, ai o le tō telo i lantou sa whaafoina ta avale, e le aini lai sene. Wa toi whaamanatu mai le fionga komsena o na tanga luenga o leo o pa aulongo i tino Filipo i le antunuu ai maise leo ave ta avale. O le tāua o le tauli mai no lai sene ma pāsia le ta avale. E whaamaunia ai le lei o le ta avale wha wau na whiarua i lungo ala tele. Ma le tāua o le mai au na whia le lai sene o leo lo whaafoina. E whailo ai ma whaamaunia le ato o tōna malama. E tūla fono le whaafoina o le ta'wale i lungo al te tele, ma alo fia ai whaalawlawe te tupo, ma mao mawaiso i fua. O tātou talafauia mai sa mua mole nei fo i aso, manuia lo tātou atunuu, i fo whanga matiuto nei aso, whaaso i foia. Silo manatu Afaiolea Ua lavalea Afaiua e musu Sao se pai mai se upu Ne te wapei ole tasi upu Moa moa lulu Niu bulu Asili ona whaapupu Nei e tongi le moa Ai ukulo na apa Ne pei o le tasi muangangana E pasia O le ngata Ai pupula nai o na mata E pasia O le ngata Ai pupula nai o na mata
ana tuaina Sa upu ole apai atua e pa misa Ai se ale pongai O amafu ai no fuli tua mai Apai olea Ua lavalea Apai ua e musu Sa se pai mai se upu Ne te ua pei ole tasi upu Moa lulu Niu pulu Asili ona paapupu Ne e tongi le moa Ai umulo na apa E mei ole tasimu angangana E pasia Ole ngata Ai bubula nai ona mata E pasia Ole ngata Ai bubula nai ona mata Sina whawhiwhianga i na whi o mai a le awina munmule a tō tātou talafou i New Zealand nei e whapena i a tātou talafou i sa mo whamalo te la tō leo ro mafuta mai pia i lungo le tātou ala ato Facebook ma le YouTube whamalo atu Lisa Allen Walker whamalo atu Foi Tassie Williams le mafuta mai Amerika whamalo atu le tinai a loto mā pēni se tā wili ia mai lato umalawa leo ro mafuta mai aere o mahua atu tau swafa ia whamalo atu tau tua si ufongo lau mua o le tau tala tau le na tata mai lo saufo i lungo penga te whailangi o lo tata mai lava ia leono tutupua i o asiusio ia pon maralosi fo i o savili ia a mese lava i au kilani ia malfa solo atonga i lunga i le aluana i le motu i saute motu i matu ia le aluanga i lunga i Coromandel ia Northland ia mana ia fo ia vapeo mafuta mai ia tautua nal saunga le mu wai fo ni vaenga i whafalfali e mwhaiona sai ia pe mwhaiona teu fo i le teu malu pe nonoa fo i whamalosi ni vaenga fo i le nonoa ia awane i whea i ni teu la vevea i ni si le malolosi fo i o matangi wai saunga le mu tatoi Wellington ia le olo o mai lava lo matango fire tau ia tātou e le susulu tele fo i le la ia ai i mamango e lava tanga mea ta vili malo atu ia le mafuta mai leo ua lua sfuloro minute te ai le tu lai tasi ta foi le tu lai lua ia tātou whamawai fo i lea ia i ngaluenga fo nei aso ai mese tau tual si fonga lau mua whamalo atu Erika Maoe ai wa vela sau koko laisa ia wa foi vai ainga nea uli po se vai fala foi ai wa vai fala a veila le pinati a umala upu fa awa watu fa fifianga sui filoi le nea uli Apa iwa e musu sa se fai mai se upu ne te wa pe ole tasi upu Moa lulu, niu pulu, asili ona paapupu Nei e tongi le moa, ai umulo na apa Ne pei ole tasimu angangana E pasia, ole ngata, ai pupula nai ona mata E pasia, ole ngata ae pupula nai ona mata
tasi mai le panona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina Tatala maia me fai tatoa fia losu ngai usong walofa atoa ua peita o se polonga fia losu ngai usong walofa Solomona na valea I le alofa si e kama tupuna ia whapolonga Nisina o mea taua ia mana tua e I taua I whaabae I le alofa mai le atua Tatala maia le fai tatoa fia losu ngai usong walofa atoa ua peita o se polonga fia losu ngai usong walofa
isio whawhiwhianga whaasolo ai o mawhauwhaunga nea o uli alo whaatu tina tai whaamafu, ia tai lava na mafu tamai. Awani ngalo la soa tai ao le tu la o le awhale iwa tolu se furu tai ao a tai ao. Ia leo le mwhaiona tau whaafonga mai ai. Ia i se whatatanoanga fo e lai whatalanoa atu ai i le sunga lewa ai atu fue, ia ma le tuangani a tasi. Ia le sunga ia whamui nā to ale tai ma whau David Tua. Ini tu la le awhale iwa a tai ao. Awane inga lo le tatou whaatalanoanga nā ia se tasi fo i walau i loa fo i lana tā leni o le fusu. La la stova ai mana i orwai tawhile, tawhi atu luma wa na o tātou le mafuta runga Facebook ma le YouTube. E nā tau te mai mō mai ia i le ai lau afi, le tele, ese senga o le ese o atai au ina atu ia. Ai io tai ao le awhale iwa i e whatalanoanga na ia ma le sunga ia to al tai David Tua, ia longa fo i lea tamai, lea tamali ia ilana fo i tā leni ia. To mai fo i wafo ina i lea tua, ia tātou e vai vatu pia lea ua to e luasu tot minute ana tālo li to lai lua, ia tua to au, ia leo lo to atua ia Aotea, ia ne tele na o tātou whata whawai nei tātou alom whanau, ia ai maa lo lava, ia whape fo i o lea sau vai ainga ia po sau dessert lewa, sau dessert whamei listo ina lewa ta mafa nei taimi. Ia whasoa mai lunga tātou apio fōlinga ia po le halau o mātou i nei ia o ma ua mamari ia o le puwai vela lava le tausi ai. Whasoa mai po le halau vai ainga me ai wha vai ainga naua to wā ai le nea wa uli ia o nā nea ma nei fo i li puti, lava li puti ma le pese toast, ia pia whapea le antau mafa le uli. Ia ma lo lava le mafuta mai, whaftai lava ia o tol mafuta mai i le nei. A uli rea wa toi lusu lo minute tali tu lai lua, whaamuta fo i leo tato tautua. Ta utino atuana oe ilo ufatu lo ufa amoe moe uata sinava oe e umai mana ora lo ulo toe
Sani ona e au mai a Rosa. Tau file a ki malu
Fianga mai le songa ia vai papa maota il ni vaenga o le auli wa o mai foi taimi fa mo tai tatu tautua ia si fonga lau mua le nei aso o matua I palasiti munga ia tato I porua nei ia tautua na taonga le mu ia inungo le ala tele ia ai foi ia na ia tato tamamatina matutua fa mafana ia pe o malulu mai lava le tau ia tātou, ia ai mo le tilanga whaftai nei tātou wompa anga uma lava so se tafo nei lau langi o e maua mai il tautua si fonga lau mua whaftai lava mafuta mai wha maalo fo tautua pe o iei se la po se sasi fo I lau whafonga anga ia ai manuia tere lau fufuanga tutoe o le nei aso wha manuia le atua I wha mui muenga uma ia mo le nei aso ia mai le fionga I le li pule ma le au whainga nuenga mātou te whato wha soifua mo nei taimi. Yesu ilo lima Maia
se e se mai a ula whano i le afi. O le taunu unga lena o ala o satani. E sua mali e whaaniu a ati. A o le afi a asa i kena lona tali. Whanau a le atua ta pena masa uni uni. Ua lata lo tawi. Sa tuli loa ina pea u ele anganga paia. A o u whaatino le tale ni ma o wha a fia fia. O mea ale lalo langi ma le tino ua o taia. Ina ua u fia lo uloto ele anganga paia. Tana vale vale ua ia fili filia. Molona fina ngalo ina ia o wha alia. O mea nilo ua ia au maia o te whaai lo atu. O lona matautia. Wa tapunia nei ole alofa tunoa. O lo ua tua i le lalo langi atoa. Tangata onu u esema o e Samoa. O le fe au le na ua wha ailoa. Ua toe lili u fofonga o lo utama. I lona numa ua ia toe alofa ina. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. Le taimi lava lea sa vala a wai le atua. I tulu inga ole nei lalolangi atua. Tangata o Israelu o i fea mafia. Fo i maia i te tonu o tou sa whaatawhia. Ua toe alofangi aina e lo utama. O Israelu o lona nu umalana fea ngainga. O Israelu o lona nu umoni lea i lalo nei. Malona ainga. Ta te e mai nisi i le nei whaalinga. Se watutu sa matoma se ilonga o mea ewa aya. A o fea o lo whaatua tua i le atua e lewa aya. E a fio i mea lilo ai le o le whaale tino. Whaia i lunga o lo ulu o lea ua taunu. E pule o lea tua i lo uloto e ala mai ai lana upu. Ta ofi mauia i lau manu le na sa e tuli. Nei e toe tangi tui. Wa tapunia nei ole alofa tunoa. O lo ua tua i le lalo langi atoa. Tangata onu u esema o e Samoa. O le fe au le na ua wha ailoa. Ua toe lili u fofonga o lo utama. I lona numa ua ia toe alofa ina. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga.